Luaŋ yɛ mi di̱i̱t. Anthor malɛ, kar anthor malɛ la lol nɛnɛ bi lɔcdiɛn gɔaa. Cɔrɔbul fanaat, cɔrɔbul fanaat, guro cäŋ. Ciaŋdan bɛl lɔ bi ma kulua. Mɛ bia bath bi cekdun jiäk. Cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛmɛ ku. Cuɔrɛ cieŋ päl baaŋ bi kuay kɔrɛ lɔar bi gar kɔrɛ na baaŋ. Muc kɔcdan mi gɛc ɛ päl bia wä nyään. Cuɔrɛ päl gan muɔ̱ɔ̱n ni ɛn täämɛ bɛ lä mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yic. Kar anthor malɛ. Kar bul malɛ la lol nɛnɛ bi lɔcdiɛn gɔaa. Cuɔrɛ bul päl naath, cuɔrɛ bul päl naath, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaŋdan bɛ lɔ bi ma kulua. Muk a bath bi tëëkdun jiäk. Cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛmɛ ku. Cuɔrɛ cieŋ päl baaŋ bi kuay kɔn ɛ lɔar bi gat kɔn ɛ na baaŋ. Muc buɔydan mi wiac ɛ päl bia wä nyään. Cuɔrɛ päl gan nuäär ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yic. Kar anthor malɛ. Kar bul malɛ. Kar anthor malɛ la lol nɛnɛ bi lɔcdiɛn gɔaa. Cuɔrɛ bul päl naath, cuɔrɛ bul päl naath, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaŋdan bɛ lɔ bi ma kulua. Mɛ wiaa bath bi tëëkdun jiäk. Cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛmɛ ku. Cuɔrɛ cieŋ päl baaŋ bi kuay kɔn ɛ lɔar bi gat kɔn ɛ na baaŋ. Muc buɔydan mi wiac ɛ päl bia wä nyään. Cuɔrɛ päl gan nuäär ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yic. Kar yi kuɔrɛ wi̱i̱. Kar yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Tëë ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ŋun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Ɛ pär duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l i̱ ran. Tha̱a̱ŋ jiath i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi kuɔrɛ wi̱i̱. Ci bo̱o̱th ɛ wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ŋun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Cɛ pär duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l i̱ ran. Tha̱a̱ŋ jiath i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Ci kuäärä wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ŋun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Cɛ pär duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l i̱ ran. Tha̱a̱ŋ jiath i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi cäŋ wi̱i̱ liɛt. Kar yi cäŋ wi̱i̱ liɛt. Ci cäŋ wi̱i̱ naar ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ bia thola. Kar yi cäŋ wi̱i̱ liɛt. Ci cäŋ wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ bia thola. Kar yi cäŋ wi̱i̱ liɛt. Ci cäŋ wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ munda. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ rola. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ dhɔra. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ bia thola. Nɛy ti nuäärä ca ba mal cäŋ nath. Nɛy ti nuäärä ca ba mal cäŋ nath. Ca ba mal cäŋ nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit tuɔɔk. Ca ba mal cäŋ nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyɛr pal wä bol kɔ, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit tuɔɔk. Yaŋ jiäk ŋa pat kɔ a duɔɔk, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit tuɔɔk. Nuäär nuäär kɔ mar nuäär, yaŋ ni yaŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Nuäär nuäär kɔ mar nuäär, yaŋ ni yaŋ nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuɔr wä marɛ nuɔr, yɛm ni yi. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuɔri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ, la naŋ na tëkä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuɔri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ, la naŋ na tëkä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tëkä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nyuaar cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tëkä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nyuaar cäŋ cia da̱k ma yɛn. Warɛ nuaar wä marɛ nuaar cäŋ ni ciaŋ nuaar. Warɛ nuaar wä marɛ nuaar cäŋ ni ciaŋ nuaar. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuaar wä marɛ nuaar, cäŋ ni ciaŋ nuaar. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuaar wä marɛ nuaar, cäŋ ni. Wi̱i̱ ben mi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɔ mɛy ni gaŋ wä cieŋ nuaar. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɔ mɛy ni gaŋ wä cieŋ nuaar. Tak ɔ ko̱r wä gaŋ wä cieŋ nuaar, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ nuaar. Tak ɔ ko̱r wä gaŋ wä cieŋ nuaar, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ nuaar, warɛ nuaar wä marɛ nuaar, cieŋ ni yi ciaŋ nuaar. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuaar wä marɛ nuaar, cieŋ ni yi ciaŋ nuaar. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuaar wä marɛ nuaar, cieŋ ni yi. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ, thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ, thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ däm dhi̱i̱ŋ thilɛ ram mac go̱rkɛ, thilɛ cap la nhɔk ti̱i̱ nɛɛkɛ, jɛn ja̱ŋdan ɛ wen. Thilɛ däm dhi̱i̱ŋ thilɛ ram mac go̱rkɛ, thilɛ cap la nhɔk ti̱i̱ nɛɛkɛ, jɛn ja̱ŋdan ɛ wen. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, cieŋ mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal, jɛn la wa̱a̱ a kuɛn kɛ thäk. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, cieŋ mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal, jɛn la wa̱a̱ a kuɛn kɛ thäk. Warɛ nuɔ̱ɔ̱r wä marɛ nuɔ̱ɔ̱r, cieŋ nɛy ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuɔ̱ɔ̱r wä marɛ nuɔ̱ɔ̱r, cieŋ ni ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuɔ̱ɔ̱r wä marɛ nuɔ̱ɔ̱r, cieŋ ni. Ci nɛy ti nuäärä ca ba wä mal cäŋ nath. Ci nɛy ti nuäärä ca ba wä mal cäŋ nath. Ca ba wä mal cäŋ nuäär. Thilɛ kɔr yäw mi jiäk mi dee tuɔɔk. Ca ba wä mal cäŋ nuäär. Thilɛ kɔr yäw mi jiäk mi dee tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyier a päl wä bol kɔ, thilɛ kɔr yäw mi jiäk mi dee tuɔɔk. Jaŋ a cieŋ a päl kɔ a duɔɔk, thilɛ kɔr yäw mi jiäk mi dee tuɔɔk. Warɛ nuäär wä marɛ nuäär, cieŋ ni cieŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuäär wä marɛ nuäär, cieŋ ni cieŋ nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak tony ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Warɛ nuäär wä marɛ nuäär, cieŋ ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ, la naŋ na tëkä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ, La naŋ na tekä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nyuaar cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nyuaar cäŋ cia da̱k ma yɛn. Gua̱a̱rɛ nuäär wä maarɛ nuäär cäŋ nɛy ciaŋ nuäärä. Gua̱a̱rɛ nuäär wä maarɛ nuäär cäŋ nɛy ciaŋ nuäärä. Kɛn mac ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, dak do̱ny ma nyaŋ kɛ jany jiäk. Gua̱a̱rɛ nuäär wä maarɛ nuäär, cäŋ nɛy ciaŋ nuäärä. Kɛn mac ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, dak do̱ny ma nyaŋ kɛ jany jiäk. Gua̱a̱rɛ nuäär wä maarɛ nuäär, cäŋ nɛy. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, ta̱k ɣɔw mäc ni gaŋ wä cieŋ nuäär. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, ta̱k ɣɔw mäc ni gaŋ wä cieŋ nuäär. Ta̱k ɣɔw ko̱r wä gaŋ wä cieŋ nuäär, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ nuäär. Ta̱k ɣɔw ko̱r wä gaŋ wä cieŋ nuäär, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ nuäär, gua̱a̱rɛ nuäär wä maarɛ nuäär, cäŋ nɛy ciaŋ nuäär. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن قبيلتي مع إيه. أنا جنوب سوداني وفخور إني نويراوي. شهر التاريخ علي وسطر كل بالي. عرفت الناس البية وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريحة من زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الريح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Anak kɛ nɔ ɛ Nuäär kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔr. Cäŋ carɛ jɛ ma wäär thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a jɛ mɛn bi cuɔk kamɛ da̱ŋ kɛ juɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec gua̱a̱r ɛn bäy yɛ tuɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ kɛ cäŋ bɛ tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk. Kɔn ga̱a̱c ni yɛn bia bä bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ tɛkɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben wut kɛ ben kua̱rä bä thil mi pär kɛ ɣä bä wä cok wa palɛ wa. Kɔn nɛy ti naath banɛ na cuŋ nɛy kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuäär in da̱k a pa̱rä mi gua bi gat cok bar thil wec dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ɣɔɔ bia cok bath. Bia path, bia path, bia path, bia path. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن قبيلتي مع إيه. أنا جنوب سوداني وفخور إني نويراوي. شهر التاريخ علي وسطر كل بالي. عرفت الناس البية وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريحة من زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الريح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الأخلاق والشرف كمان الطيبة. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Ga̱a̱c Bol kä Naath News Network, cɛ lar mal kɛ thok Naath, kɛ thok nɛɛni diaal. Ɛn thiaani, ban ruac kɛ topic dɔ̱ŋ ci nɛnɛ kɛ terrorist attack ti cɔal Murle cikɛ lo̱w Nuɛr attack ni kɛ more than four time kɛ last 3 week kɛ less. Amɛn ji̱ Kɛny bä, amɛn ji̱ Fangak, kɛ a jɛn ko̱r tɛ kɔn ni ciaŋ kɛ Murle ti terrorist ti kua support regime ti kä Juba. Nɛ mɔ jɛn topic dan ɛn ban ruac ɛn thiaani kɛ kui̱dɛ kä ram la guest speaker dɔ̱ŋ bi kɔn join ram kɛl bä kä Lɔw Nuɛr community, Samuel Young, ŋäc kɔn ti kä Midwest, kä state of Nebraska. La wu bɛ ben bɛ kɔn join yɔ kiɛn ɛ kiɛn ran, ɛn ran bɛ ben bä ku topic dan kui̱dan kɔn diaal. Before kɛn kɔn topic ni tok, and then ti kɔn kɛ la the good news kiɛ bad news ni ti ŋuan di lat rodiɛn kä wäl rik diaal ni tuɔɔk ni yiëëdiɛn lɔ̱ŋ ram ti kɛ juey. Kɛ ti diaal lat kɛ Nuɛr community gua̱n kɔn diaal cieŋ kɔn thin a lot activity, community event, ti diaal lat kɛ Nuɛri ce̱tkɛ Youth Malga Conference kä Nasir, jathin kuɛ going on right now, a very big event kä city of Nasir rɛy ji̱ Kɛny kä Upper Nile State. So Youth Malga kä United States kä Canada ci ni ŋuan cikɛ jiɛn in big number. Plus ni diaal tekä Gambela, plus ni diaal tekä kä ji̱ Kɛny area kiɛ Upper Nile. Bä ni diaal bi na ni kä other county across the Nuer area. So a big event ni diaal ŋuɔt kä Nasir ala cɛ wä gɔaa loŋ ca kɛ welcome. A lot of people ŋäc kɔn summertime Rowland is too hot, but we can get used to it. Ki ni diaal ci wä tɔ di kɛn ŋa̱c ku nɛ jɛn jiɔm Rowland jɛ kɔn thin dap kɔn thin is good kɛ kui̱dan. Ram go̱r vitamin D, I think is good kɛ kui̱du mi jiɛn kä wɛth kɛ ti kɔn gua kɔc kɛ gua bɛ, and then vitamin B bi wä jek kɛ wun ni gɔaa ni leth. Ala bi nyuur raar bi puɔ̱ny bi tekɛ leth kɛ bi juath diaal dɔŋ ti puɔ̱nydu. Tin chemical bi kam kɔn kä wɛth gua̱th mi bikɛ kick out gua̱th mi. So I think a good conference. Bia tekɛ mal alɔŋ ku cia lat yɛn Youth Malga. Tin lat kɛ kä Nasir County. Yeah, thank you for that. Diɛw jɛ bia luny jɔk mal kä conference bɛ wee gɔaa alɔŋ. Kuinɛ guic alɔŋ. So mi tiek ram mi tekɛ media go̱r bɛ keep alɔŋ bia a yɛr jɛ ku nɛ bɛ lat ku jɛn the very important ku nɛ nanan. Gua guic de alɔŋ kɔn nɛ nanan tin ku baka yɛn nɛn what is going on. I know the time difference, it will make it impossible ku bi ba guic kä wɛth gua̱th mi, but ba review ba guic, review ba guic yɔ mi ci show thok kɛ ram tekɛ Facebook mi ti, there is internet connection for sure. And then gua̱n bia jɛ record. It's good. Ca record ni ŋuan, but it's good. Gua̱n bia continue ku any area mi ci na ruac thin nam ruac go̱r ba record ku ba nɛn. So I did not make it kä Nasir ɛn walɛ ku kɛn tam allow ku bä kä Youth Malga Conference kä Nasir kä South Sudan. All right, but again, other area and ŋäc kɔl ɛn mɛ ɛ Ramadan kä Arab country, kiɛ ŋa̱t kä Muslim diaal around the world. Ŋäc kɔn ti Nuer community Naath Islamic Society cikɛ Ramadan cikɛ na lat, ala wu gua̱ tekɛ thin Naath Islamic Society. Ɛk mi ca lany probably like less than a year. Ku tekɛ Nuer cikɛ is Muslim. So every Ramadan kä Naath Islamic Society ku bia lat. Ci mi lat kɛ Muslim diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, Naath Islamic Society. So kɛ Nuer ci kɛn Islam ci kɛn join, ci kɛn kɔ̱kiɛn. Ci mi join kɛ Christianity, ci mi join kɛ, di jiw kɛ Buddha, di jiw kɛ any religion, ku religion wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n fɛr kɛ liw. Ɛn gua̱th ran thin ku ci kɔn ti kui̱ kɛl ni ci Islam join. So every Ramadan kä Nuer Islamic Society around the world, kɛ Muslim diaal in general around the world, happy Ramadan kä Muslim community around the world, particularly kä Naath Islamic Society. Ku ca mi ca yath piny gan Nuɛri, yo, happy Ramadan, Naath Islamic Society. So nɔmɔ mi lɛt ca establish gan Nuɛri tin ci Islam kɛn join. So nɔmɔ jɛn bia cu ŋa̱c mi kui̱ jɛ, ca thuɔk for sure ku lat jɛ gan Nuɛri. Happy Ramadan, Naath Islamic Society. And then next one, ŋäc kɔn ni dämandan Peter Lam Both, ram kɛl mi mëëdan SG, which mean acting. Right now, ca official Secretary General for SPLM party under Salva Kiir. Ŋäc kɔn tekɛ statement mi cɛ lat kä media, direct to Doctor Machar, and then cɛ Doctor Machar cɛ criticize, cɛ lat ni guic jɛ dɔŋ cɛ dui̱r. Well, that is the way of politics. But Thil mi la new kä Nuɛri kɔn diaal tin cieŋ kä Jubɛ under Salva Kiir kiɛ under Riek Machar. Riek Machar included. Thil mi la new ruac ca lat ɛ Peter Lambert. Do you think ɛ new? Ciɛ new. Ci Kok Ruɛ cɛ lat. Kok Ruɛ, James Kok Ruɛ. Nuɛri ti nyu ŋuan. So again, the only way ku ba ji̱ trust bi la du keep ku mi kini Riek Machar attack. Mi ram kɛl part of government, Doctor Machar a part of government. Min dee bi attack ɛ SG kä party. Kä cɛ lɛ la rabol. Kä thil mi ca lat ɛ Salva Kiir. If there is a government kä South Sudan, there is no way the first vice president dee criticize a secretary general within the party. Kä thil mi lɛl kɛ, thil mi ca lat. Where in the world mi dee accept it? Only in South Sudan. Because cu ŋa̱c wun ni thil mi cɔal government. Kɛ wi̱c mi te government. Secretary of the party, where vice president were attacked. So ɛn thilɛ breaking news kɛ ŋa̱c jɛ ci Kok Ruɛ lat nɛy kɔ̱kiɛn. Nɛy ti ŋuan ti la jiɛn kɛ bi wi̱c Jubɛ. They will go there kɛ the only way kɛ bi lat jɛ kɛ bi te good security, you have to, bi Riek Machar bi dhil kueth. Bi Riek Machar dhil kueth. Why? Again, the only way mi lat kɛ ala ɣöö mi go̱o̱r bi tekɛ good resume. Ci bi go̱o̱r nɛ diŋ ti kɛ degree kɛnɛ mɛ kɛ ti kɛ master degree ti kɛ PhD bi thop. No. The good resume ci ram kɛl gɔ̱r. Ɣöö bi Riek Machar bi jɛ attack. And then ba yi kul guic ala ram mi gɔaa. The way ci ruac jɛ Peter Lambert mɛn ci ruac kɛ jɛ dämandan. Ɣöö ci ni yi ŋuan te den fat kɛn ni nhɔk kɛn ni the same language ma lat Nuäär. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ci kɔn diaal lɔcdan jiɛk mɛn ma ci lɔcdan tɛth, I don't like it, cɛn dee lat. Cäŋ ta̱a̱ kɛ problem kɛ Riek Machar ci mi ta̱a̱ kɛ problem jɛ. I cannot tell them where mi dee lat jɛ. There is no way kɛ South Sudan ti kɔn, ci kɔn participate kɔn gan Nuäär ran di lat jiɛk. Mi lat kɛ participation kɔn part of South Sudan. Ci, we are not refugee. And we did not keep kɛ bi gat guur bi attack. Sometimes nɛmɛ beyond politics. Not a politics, but something different. So way jɛ kɛ lat kɛ jɛ kä South Sudan. So Peter Lambert diɛw jɛ, cɛ bɛ criticize ni di ŋuan. It's not the right thing to do. Peter Lambert, it's not the right thing to do. I hope diɛw jɛ bi video bi play gua̱a̱th mi kuay dhɔru, replay more than two times. Bi listen to understand. Bi liŋ. Bi jek, bi mi tɔt bi jek thin na duer. So tɔtɔ, sometimes imɛ du dan, an mi imɛ da yɛr. Ko politics sometimes ci bi play kɛ best interest of one time loŋ ni Nuɛri diaal, you are included. Mɛn tekɛ Jubɛ system kua control cieŋ gua̱n kɔn. So mɛn ti kɛn thilɛ Nuɛr mi nhɔk kɛn, nhɔk kɛn Nuɛr mi kun Nuɛr kɛn damage. As soon ba jɛ use bi nɛ kun bikɛ damage, bi mi jiɛk bi la bi kui̱ raan dun kiɛ kui̱ thok duël dun. Mi gua̱th ben ba jɛ dam. Then they gonna dump you, bi young, bi new person ba nyɔk, bi kɛn nyɔk train, bi kɛn put in, then ba do the same thing, the same thing bi kɛn bi nyɔk lɛ na mɔ. So guɛy jɛ, it's not the right thing to do. Peter Lambert diɛw jɛ duer. Ku why? Kä yɛn part of SPLM. Ku mi pal mi ca peace lat, mi yɛ peace mɛn tekɛ Riek Machar kä Jubɛ. Ca tëë kɔn ca dee lat ku the same thing Riek Machar kɛn tëë kɔn tëë ca lat John Garang Salva Kiir kɛn kɛ lat kiɛ nɛ Riek Machar support tekɛ Jubɛ. Kɛn kɛ tëë ca lat Salva Kiir nɛkɛ Nuɛr kɛn ma lat. Never kɛn lat, kɛn lat media. Wudi mi ci na wee nɛnɛ ti na kɛ peace la tuɔk new beginning ti na loc kä tëë ci tuɔk ni wal tëë ku na loc kor kɛ. I know ci car ji̱n kä ruaadu. Something bikɛ Salva Kiir. Nɛy diaal lo̱k Riek Machar. Riek Machar do this. Riek Machar tëë nɛnɛ. Riek Machar ku yɛn la attack kɛ. Jɛ la kuɔth dun. Yɛn nɛy di ku Salva Kiir support. Riek Machar jɛ la kuɔth dun. Mɛn guac kɛ Riek Machar kɛ Nuɛri. Ɛ kui̱ ko̱r nɛ Nuɛri go̱r kɛ ni ko̱r. Riek Machar cɛ ko̱r gɔ̱r. Nuɛri go̱r kɛ ni ko̱r, Riek Machar cɛ ko̱r gɔ̱r. That is the problem. Kam Nuɛri ti lo̱k kɛ Riek Machar. Ku Riek Machar kɛ ram mi dɔ̱ŋ kɛn understand to the meaning. Ca lo̱k ni jɛ lo̱k ni naath. Lo̱k ni rɔɔdɛ. Ku mɛn go̱r kɛ Nuɛri in particular. Ci mal kɛ Salva Kiir ki ci mal kɛ John Garang. A ko̱r ku bakɛ juɔc a ko̱r ku ti kɔn willing to do something by force. But ku mi bo̱th ku yɛ ram mi cuɛl dee wec mɛ dan duɔ̱p bi yɛn ba cuɛl. Ram mi cuɛl mi ca la nhiam. So dep dun ba guic lɔ wa ka cieŋ a kɛn dep dun dee mi jiɛk lɔ. Ku ɣöö di ca tok ram mi cuɛl mi te nhiam. Ram mi te cuɛl la dee bi naŋ ɛ jiɛk bi nɛ diaal mɛ ram mi bɛɛr ba cuɛl. Again the same thing kä kɔn kä politic. Ci Riek Machar kɔn both Ku ɛ cuɔl kä politic. That's why ci kɔn wut kui̱ kɛl. Kɛ wut di Nuɛr majority go̱n regime ti kɔn kɛ willing to do so kɛ ba cin kɔ. Today ɛn wal ga Nuɛr mi change kä ro̱diɛn. Ku bi ji̱ŋ ni wut bi employment bi keep, bi lat bi jek, bi lat go̱r kɛ kui̱ ku bi däm muɔɔr mi Nuɛr bi attack. Bi ni tɔ̱ lɔc ni kulɛ wä tɛɛth. Ba ikul wi̱c ji̱ ram mi gua wi̱c min yɛn rɔɔd, you don't even know yɛn rɔɔd. Ɛn mi ca jiök cä wä Jubɛ Riɛk Macar ram mi jiɛ ji̱n the best bi wä ruac kɛ wä ni bi Riɛk Macar attack. Di jiök you, yin Salva Kiir bi la ji̱n ku yɛn yɛn issue. You have to stop la ji̱n de la rɛ kɛ pil de. Ram mi lɛr de jiök ji̱n, you need to go right now. Otherwise bɛ lat kä media ku ji̱n ciɛ jiök lɛl na. Ca ŋɔak tɛ ŋɔak ba lat. Raan mi go̱o̱r bɛ yi moc riɛk bi jiök lɛni la ji̱n. You yourself bro, jiɛc bi lat. Salva Kiir di jiök jiɛc kɛ nɛɛk di, you have to talk about Riɛk Macar jakä Jubɛ. Kiɛ min SG kɛ Peter Lam di lar, well, mi ti kɔn kɛ peace, there is no way kɛ ruac mi di lat. Ti kɔn kɛ peace kɛ peace dak. Go̱o̱r bɛ ŋa̱c before bɛ kɔn ruac. Ci peace dak kiɛ ti kɔn kɛ peace. Ɛ ti kɔn kɛ peace. Well, that is the destruction of ba peace ba destroy. There is no way mini first vice president de attack a secretary general. Kä thilɛ justice system ci lɛt. That's wrong. Jɛn a nyuɔth wä ni thilɛ mal kä Jubɛ, my friend. Thilɛ mal. Well, a wa kä nɛy de kɛ ni kɛ ti kɛl Riɛk Macar kɛ mal. A wa kä yɛ. A wa kä yɛ. Yɛn nɛy de yɛn Riɛk Macar, yɛn wut Riɛk Macar wek kä Jubɛ kɛ mal. Well, ni mɛ ɛ issue dun yɛn ji̱ SPLM. Kɛ yieth yɛn kärɔɔdu right now. Mi ca Riɛk attack ɛn ɛ Salva Kiir tɛ wal. And then what is your position? Yɛn the same thing wä kɛ Riɛk Macar kunɛ lɛ look ruac ni ciaŋ la Salva Kiir nɛmɛ kɛ airport. Anything, Your Excellency. Salva Kiir tell His Excellency cɛ deserve. Jɛn the same thing lɛ nɛ lɛ Riɛk Macar mi lɛ dee wrong kɛ lɛ ko cɛ na mɔc kɛ buar. Wi̱c yɛ jäl kɛn thurɛ Salva Kiir kɛnɛ Taban cikɛ cuɔ̱ŋ däär kam Taban kɛpɛ ni yɛ Riɛk kɛpɛ nɛ. Jɛn the same thing pɛr kɛ ci ni lam bä thia lat kä Riɛk. Jɛn the same thing ko a humiliation of the Nuer image, humiliation of Riɛk Macar. Kua humiliate ni Nuer, Riɛk Macar kɛn Taban ku cikɛ Nuer humiliate. Thurɛ Salva Kiir kap kɛ kɛn nhial. I change kɛ whole picture ni kɛ new one, kua la jal ni lɛn building. A la gaat kiɛ la ciöör. Jɛn the same thing lat kɛ Peter Lam Bööth. Pɛr kɛ thilɛ kɛ different. Pɛr kɛ. While right now, why mi ca bi riak kɔ kɛ kui̱ Peter Lam Bööth? Ŋu kɛn riak kɛ thurɛ mɛ ci Riɛk Macar lat kɛnɛ Taban, ŋu kɛn ciow lɛl kɛ jɛ mɔ? Anything mi kua Riɛk Macar target kɛ jɛ, bi yɛn bɛ nhial kä media. Anything ci Riɛk Macar lat kɛ mi jiɛk kɛ kui̱ Nuɛri, bi yɛn disappear. Ciɛ kɛn yɛn lɛn. Thurɛ Salva Kiir kɛnɛ bɛ ca kam nhial Riɛk Macar kɛn Taban. Yɛn ɛ kɛn Riɛk Macar wek mal kä Jubɛ, ŋu kɛ yɛn mi ciow lɛl kɛ kui̱ dɛ mɔ? Ku ca ciow lɛl kɛ jɛ ni ŋuan luk yɛ a humiliation of the Nuer society. Ciɛ Riɛk Macar. Bi yɛn bɛ nhial ko ca Riɛk Macar attack. Ca humiliate. Kä cia bɛ nhial mi ci Riɛk Macar Nuer humiliate. So nɔmɔ ciɛ right thing to do. Mi ti kɛ judgment, fair judgment. Any human being ti kɛ mi la dui̱r mi rɔ. So mi ci Riɛk Macar la the humiliation kä Nuer society. Thram ci ruac dudun biet. But mi ci ca Riɛk Macar humiliate, ca bɛ attack Lam Bööth, cu yɛn bɛ nhial. Kam ɛn iŋuan guic kä social media. Nɛmɛ ciɛ judgment. That's not democracy demand. Democracy bi ji̱n fair kä your judgment. Bi ji̱n sound minded. Okay? Ku ɛn raan ciɛ kɛ mistake, tham la perfect. That's why ji̱n kula guic mɛ ram mi pɛl bi tit ku ji̱n bi rɔ tit ku bi duɔ̱ɔ̱r mi wi̱i̱ dui̱r run bɛ ji̱ nyɔ knock down. Be careful all the time, admit your wrongdoing. So in all, in all, before bä kɔ topic latdä. In all, in all, ram mi ŋot kɛ hope kɛnɛ kɔn te kä Jubɛ kɛ bikɛ change mɛk. Mi ŋot kɛ hope te kä Jubɛ kɛ bikɛ wä kɛ mal, kɛnɛ tɔni kɛ good politician, they will do anything. They will change the system, my friend, lar ji̱. Ɛn Nuäär mi ci loc under Salva Kiir. Ci tɛr puɔ̱ny, ci puɔ̱ny tɛr mɛn ci tɛr puɔ̱ny kɛ tu. I'm not trusting nothing, none of those people. Thilɛ, forget it. Thilɛ. Ci ta̱a̱r kɛ ɣöö mi ci kɔn ran kuɔ̱ny. Ba lath ji̱ muɔ̱ɔ̱n bi na rit, ci loth muun ba ŋɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pɛrɛ kɛ Nuäär tekɛ Jubɛ, thil ram mi change mɛk. Forget it. Cäŋ ram mi gɔaa, thil change mɛk. Yio̱w cikɛ ni ŋuan change. Mi ti kɛ hope kɛnɛ Nuäär mi ci Jubɛ bɛ change mɛk. ɛ pipe dream. Ci ta̱a̱ kɛ bi ji̱th ɛ luny jɔk anytime. While in fact la li̱w raan anytime. Mi tam ni thuɔ̱k wi̱c mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut, wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut yɛn wee ɛn guut kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ guut kɛ guut ni puɔ̱ny raan. Mi kän ji̱th luny jɔk ji̱th the same thing. Riek Machar thilɛ change mɛ mɛk nɛy ti Juba thilɛ change mɛ kɛn mɛk. Now they fighting ku ba ŋɛn ɛ Salva Kiir ku bä dee muɔ̱ɔ̱n bä dee man mɛ bä target. Jɛn the same thing a lɛl Peter Lam. Jɛn the same thing a lɛl Peter Lam. Jɛn the same thing ba lɛl rat diɛn jɛn lat kɛ duɔth kɛ guruɛ duɔth guɛ ni ti ŋuan lo̱l gat kuɔth Taban. Jɛn the same thing. Bɛ rat diɛn bi nyɔk nɛl kä Nuɛr bi nyɔk nɛl lat mi jiɛ ko Nuɛr kɛn attack. It's all about fight kɛ position ba ŋɛth ni jɛ. Ti remember this. Kɛ wi̱i̱ di guɔth mɛ ba yɛ da̱a̱k kä ba yɛ ruac. Ti kɔn kä middle of it. Nɛy ti bi kɔn da̱a̱k kɛ Nuɛr kɔn ba kɔn ci ruac system yieth kɔn kɛ jɛ. Ci mɛ go̱r kɛ change ku ba change mɛk bi kɛny ni Nuɛr ku bɛ change kual go̱r bɛ yar. Ci mɛ yɛ Riek Machar la rin Taban. They fight ku go̱r kɛ their way in back to Salva Kiir. Cikɛ kac lat, cikɛ Nuɛr lat kac. Salva Kiir must go. Ci lot gal Kuɔth ci wä kä Australia ca kam ni jɛ. Mɛ ca luny Salva Kiir thok gua both thin. Cɛ guni cɛ wuni kä Juba. Ci Riek Machar guni kä Juba. Taban cɛ guni kä Juba. Ti kɛ hope ni tɔni. Murle mi mɔc kɛ mɛc. Ɛn topic bä loth in right now. Murle mi mɔc kɛ mɛc ɛ Salva Kiir jɛn nɛ cɛ low Nuɛr cɛ kɛ nɛk in big number. Yet cäŋ gat kɛl kä Lɔw Nuɛɛr mi cin ji̱ kɛny mat. Thilɛ gat kɛl mi cä liŋ kä Lɔw Nuɛɛr mi ci jiɛɛn kä Jubɛ ku wä nɛɛkiɛn guil nɛy di ku a Uror represent kiɛ Akobo County represent. Thil nɛy dee nɛn i̱ jiɛɛn. Ku ba na wä guil ca na näk ɛ Murle. Murle moc kɛ mɛc Salva Kiir wä näk Nuɛɛri. Ku ca ji̱ kɛ ram ŋäc cap ko̱r Nuɛɛri. Mi ci Nuɛɛri ben ko̱r bä wä jɔk na bä rɔ win. Bä wä wi̱c bä na wä näk wal ti Nuɛɛri dhɔriɛn. Why? Ku satellite kä Jubɛ guic kɛn Nuɛɛri kɛ mup Nuɛɛri. Mi ci White Army kac raar bakɛ jiök wä kɛ ka ku ci wä kɛ cam wiak kɛ cuec luɔc jɔk. Ku ɛn security system kɛ luɛɛr rɛy Nuɛɛri, rɛy Ji̱kɛny, rɛy Lɔk, rɛy Pangak. Ɛn a mup mi ca nɛn ba nɛn kɛn ba bikɛ Murle jiök wä kɛ wiak nɛn ci wä kui̱c mɛ. That's why ca Lɔw Nuɛɛr ba attack. Ɛŋa ŋot kɛ opo kä nɛy ti te kä Jubɛ Nuɛɛr kɔn. Cuan tam wee kɛ ni näk ni kɔn. Kɔn banɛ tam wee kɛ ladan banɛ use ku banɛ dhɔran protect. Thilɛ hope kä ram cieŋ Jubɛ. Min ku kɛn attack mi go̱o̱r kɛ. Lam both Riek Machar, all Taban nɛy diaal tɔŋ diaal lo̱k kɛ under Salva Kiir kua control Salva Kiir. Thil mi naŋ kɔn thin. But i̱ mec Nuɛɛr sometime la ni diaal involve ku ca i̱ mec dee yar. Ɛn i̱ la ni i̱ mec diɛn kärɔ̱diɛn. Taban kɛn Riek cikɛ Nuɛɛr humiliate by kɛn through Salva Kiir kɛn kap. Lam both Nuɛɛr humiliate by selecting Riek Machar jɛn the problem. That is the Nuer humiliation kɛn diaal. Kɛ guut kɔn diaal cɛ bi guut kɛ. Dee inɛ tɔni ban lath kɛ go̱r kɛl. We don't, ci kɔn diaal kɛ ku kɛ damage kɛ Nuer community. Saram ku focus kɛ näk Nuɛri nak kɛ regime through Murle. Ku kɛ focus kɛ biith kɛ rodiɛn ku kɛ ŋak attack ku bä la dee ki bä yio̱k kɛ jek. Yɛn wɛ tɛr, yɛn wɛ yieth kɔn mɛ da. Nɛy ti ni cit kɛ kan kɛ guic nɛy ti ci nhial kɛ mɛr. Ti ci waŋ duëël, ti ci waŋ luaak, ti ci waŋ rɛy, ti ci guɔ̱r kɛ cam, guɔ̱r kɛ näk. Canɛ kɛ assume like that kɛ nɛy ti kä Jubɛ. Ti ca näk ko̱o̱r ŋi̱i̱c ɛmɔ na ko̱o̱r la ni dee ni jɛn a rɔ näk. Mi ko̱o̱r di̱t lo̱ŋ. Dee ni dhiec näk jɛn the same thing canɛ kɛ fact like this ci kɛ nɛy iliw. Ku kɛ ta̱a̱ Nuɛɛr mɛ wal. Thilɛ Nuɛɛr mi dee jiök ku näk nɛɛkun. Thilɛ Nuɛɛr mi dee jiök ku nɛɛkun humiliate. But my friend, politics na pɛn thin kɛn understand to the meaning. Ala wä bi end up la mi jiök politics ɛ kac. Ku mi wi̱n rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kac. Ci rɔɔdɛ educate kɛ kac bi thuɔ̱k kɛ tekɛ Nuɛɛri ca ŋi̱eec dhɔrun bɛ rɔɔdɛ erase rɔɔdɛ coth. Bi rɔɔdi wi̱cdu piɛm kä kac. So any politician ɛ gua̱n kac. Any politician ɛ gua̱n kac kɛ from where the nhiam ɛ wä guudiɛn is all about lying after lying. Ci kɔn ɛ guic kä Western world. We watch TV sometime bɛ na liw serious campaign promises. I will do this mi yɛn ɛ kuany. Ba kuany in kuäär ci kɔn kuany Joe Biden, all this tëë lat kɛn diaal kɛn wä rɛy. Kɛn kɛ lɛt the same Obama nhɔk kɛn diaal kä US kɛn tëë lat kɛn kɛ wä lɛt. Pek my way in. Then yɛ bi rɔ use, bu use ni wä ni ca lar our constitution, banɛ guɔ̱r mɛ lar our constitution. Kä mɛ kun mi right now campaign ci ca lar constitution ni mi ca wä lɛt. So politics is all about lie. 99% kɛ my own view is all about lying after lying. That's why mi wa kɔn lead a politician, ɔ nuɛ banɛ ŋɛn politician, we are nɛp kɔn guan kackɛ. Cɛ kɔn bi naŋ kä channel go̱o̱r kɔn gan wɛrɛ. Gɔani ma lat kɛ commander kɔn. Ku regime ba joc kɛ ko̱r. Cu all about peace, kɛ ba peace, bi peace ben kä South Sudan through, bi mal ben kä South Sudan. Kɛ bi lat ni mal, bi ko̱r thok kɛ lat ni mal. This is my dream. Cɛ ba pen like that. So anyway, topic la dee walɛ jɛn cɛ nɛn kɛ screen guɔth mɛ. I hope Samuel Young ci nɛn, ci jak link private. Go̱o̱r wun nɛ bi jɛ click. I hope la ko ŋa̱c la mal bi. You need to click this bi ben ko ba kɔn join. Ram go̱o̱r ben yɔ ba cu ben ba ko nɛ cin mi ca pin dɔn link. Ɛn walɛ, ɛ topic ɛ dɔŋ cɛ gɔrɔ the terrorist Murle attack on Lou Nuer, ko Lou Nuer ca attack Murle. Mi ca Murle mi cikɛ Lou Nuer attack kɛ jɛ Keny kɛ jɛ Fangak. Doni cu wen yɛ kɛ Murle ni kuna attack tɔnɛ. Regime Salva Kiir himself jɛn moc Murle ni kɛ mɛc kɛ bɛ nak Nuɛri. That's why Nuɛri keep busy, bi focus kɛ Murle ci will focus kɛ ba regime ba change. Well, in reality, Murle jɛn part of Salva Kiir. Mi yieth na kɛ Murle, yieth ni kɔn kɛ Salva Kiir. Okay? Okay. Device not connected. I think Samuel ci tekɛ issue right now. Ci ben kɛ back door, but ben ca lar your, ŋa̱t your phone, nyɔk ben something, your device cannot connect. Kala bi me dan, what happened? Ŋula problem. Okay, so something wrong right now. Mɛn di lat yɛ phone bi nyɔk, bi nyɔk turn off, bi turn off, bi turn on. Dɔŋ ba clear. So I don't know what happened. Ba kɔn moc kɛ music a little bit. One leave kɔn ni Samuel Young ko ba ben kɛ studio. Ba kɔn moc music a little bit. Yeah, Samuel Young, ŋuɔdɛ, your device is not connected. See, look, cɛ rɔ dee lɛl. They did not connect their micro. You cannot add them to the StreamYard. Okay. Your mic cannot connect. Yeah, your mic cannot connect. Ba kɔn moc music a little bit. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal Nuɛr päl ko̱r ɛ dɔŋ kɛ te gua. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal Nuɛr päl ko̱r ɛ dɔŋ kɛ te gua. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal Nuɛr päl ko̱r ɛ dɔŋ bia te gua. Päl ni ko̱r bia te gua. Cɛ lɛ nɛn nyɔk yɛn ni liak gan Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Bia ŋu jek thi̱n ni liakdun. Päl ni ko̱r bia te gua. Cɛ lɛ nɛn nyɔk yɛn ni liak gan Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Päl ni ko̱r bia te gua. Cɛ lɛ nɛn nyɔk yɛn ni liak gan Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Bia ŋu jek thi̱n ni liakdun. Kar päl ni ko̱r bia te gua. Cɛ lɛ nɛn nyɔk yɛn ni liak. Ay päl ni ko̱r bia te gua. Kan cɛ lɛ nɛn nyɔk yɛn ni liak gan Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Bia ŋu jek thi̱n ni liakdun. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma bia tɛŋ ɔ. Dɔm na rɔw bia kɛ caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kɛ caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma bia tɛŋ ɔ. Dɔm na rɔw bia kɛ caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kɛ caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal. yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ mɔ bia tɛŋ bɔ. Dɔm ni rɔ wiak a cäŋ gɔy kua mat yɛn diaal banɛ cäŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔŋ bi Kuoth lɔcdɛ tuɔɔc kɛ yɛ. Täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarä man nuäärä ba mal. Gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarä man nuäärä ba mal. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarä man nuäärä ba mal. Bia kɛ tuɔm mi te mal lo̱ŋ bi kɔn gɔw rɛy thora bi kɔn gɔw. Ala ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl lo̱ŋ yɛn mi gɔaa mi te mal lo̱ŋ. Kä ŋɔaŋ a Kuoth ciaŋ mi ŋun wecda. Ala cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Tuɔm na rɔɔdan bi Kuoth mal lo̱ŋ. Dämandan ba ku lath gua̱dɛ. Kan na ku lɔŋ bi guɛl cuŋ wɔ. Bia kɛ tuɔm mi te mal lo̱ŋ bi kɔn gɔw rɛy thora bi kɔn gɔw. Pala ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal lo̱ŋ. Kä ŋɔaŋ a Kuoth ciaŋ mi ŋun wecda. Pala cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Tuɔm na rɔɔdan bi Kuoth mal lo̱ŋ. Dämandan ba ku lath gua̱dɛ. Pan na ku lɔŋ bi Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ Samuel Yaŋ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ Garbal. Tëëdi ɛn thiaŋ ci mal. Ca thiaŋ, ya thiaŋ di. Ya luny jɔk. Gɔaa lɛ. Ya luny jɔk. Ok, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala wä cɛ dee ɛn la bi̱n wän cɛ dee lɛ cɛ dee go̱o̱l la wä kɛn lɛ cɛ jiɛk nɛn kɛ connection ni nhiam. Ya, tɛkɛ mi jiɔk ŋä nɛn ɛ ji̱n ci käni ŋa̱t kä käni allow. Käni go̱rɛ wä bi video bi allow. Ɔ, jɛn, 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 jɛn. Ya. But cä tekɛ phone mi different. Ciɛ phone ɛ wä. Oh, wa, kɛ ta duɔr. Kul a mi dan easy. Kul a ma la bi long, la bi easy, very easy. Easy. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko ci mɛk, Samuel, thank you ko ci kɔn tamdan, ci kɔn ben kɛ jɛ on time for sure. Ci lɔc tɛth ko ci ben. Yɛn i̱ diaal guic tɔni kɛ guɔth yɔ. Na jɛ link cɛ jɛ pin dɔɔn dɛ bi ran nɛn. Bi kɔn liɛp a little bit until ci Samuel ci tet bɛ highlight. And then yɔ bi na kulɛ bi rɛc ku ɛ topic kä kɔn diaal for sure, but walɛ guest speaker ŋäc kɔn ɛ elder kä kɔn. Kä ram kɛl kä Lou Nuer community. Tiɛkɛ more detail kɛ dɔŋ dɛ lat kɔn kɛ what is going on guɔth mi. Ku kui̱c kɔn ɛ wut ni ko̱ri ni ŋuan cikɛ tuɔɔk kɛ last 3 days kiɛ more ku Murle cɛ na bi na attack rɛy Lɔɔkä ka Akobo County. Mɛn rɛy gan bal guic mi, everywhere kä rɛy Lɔɔkä diɛw cɛ attack. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ Samuel, ci kɔn luny jɔk kä jɛn the same topic dan wut ni the terrorist Murle ci kɛn yɛ attack yɛ Lou Nuer. Nɛmɛ ciɛ surprise, mi ŋäc kɔn ko bɛ happen. Nɛmɛ ŋäc kɔn bɛ happen, alo bi kɔn diaal, ɛn ŋa̱ ŋäc jɛ bɛ happen. Duŋdan kɛ Murle, something mi ci surprise, mi ŋäc kɔn bɛ happen. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko ci ben a thiani. So, ca ŋäc mi thiek a tɛk mi ca lat pan rɛy Lɔɔkä. Pan kɛ jɛ, ca ŋa̱c for sure wut ni, ca ya attack ka Akobo County, maybe somewhere kä rɛy Lɔɔkä kɛɛliw, tɔ̱ yɔ kɛn bi kulɛ ya thi̱n yɔ. Samuel cɛ gɔaa kɛ wut ni ci ben thiani kɔn, kä nɛy ti nyin ŋuan tekɛ confusion. Kä nɛy ti nyin ŋuan tekɛ confusion. Ba lar mi ci Murle Nuɛri attack, ba wä dɔŋ ci part of the regime tekɛ Juba. Nɛmɔ tekɛ confusion mi di̱i̱t kä kɔn. Ɛn thiani, ruac kɔn kä yɛn ɛ diaal liŋ tɔni kɛ kui̱ Murle ku cikɛ na attack. Ca kɔn attack, ca Lou Nuɛr attack, ci mi la ji̱ Kenya attack, kɛ ji̱ Fangak at the same time. So Samuel cɛ gɔaa ko ci ben kä studio ɛn tam banɛ tok. Ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ right now? Dhɔrun yɛlɛ Nuɛr ka tɛk ca lat Murle. Gɔaa luŋ gar bɔl mi liŋ ŋä kä derɛ gɔaa. Clear. Ai, derɛ wudɔ mi dɔŋ a ɣöö nɛnɛ di dee lɔcä tɛth kɛ ɣöö ci kɔrɔ nyɔ jiɛk walɛ kä Naath News Network la duŋ Nuɔrä kiɛ duŋ nɛɛni diaal tin guɛy kɛ tin kɔn ca rɔ lut wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee yi la thank you kɛ tin diaal yi tuɔɔk. Tha̱a̱ŋ gua̱thni ciɛ kɛ tin kɔn yi tuɔɔk ni ci kɔn la ni wän kä Jubɛ. Ti lat kɛ kɛ kui̱ Nuɔrä, ruac mi gɔaa lo̱ŋ. Min gɔaa ɣöö nɛnɛ ji̱n mi lat i̱ duɔɔr. Ɛ cäŋ cia gak yɛ raan thiaŋ. Lazim tɛ nɛy ti ŋuan ni kuec kɛ dääkdɛ. Tɛ nɛy ti ŋuan ni kuec kɛ dääk gaak. Ɣöö ji̱n deri gaak kɛ raan kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Kä mi cia wä rom kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ deri ɛmɔ cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Jɛn go̱o̱r Kuoth ɛ kä jɛn go̱o̱r ciaŋ. Kä ŋäc ŋuan ni jɛ. Ruac nani ci lat kɛ kui̱ Gat Macar a thuɔ̱k. Nɛy diaal in te kä Jubɛ. Jek mi cam kɛ kɛ kui̱ Riek Macar kɛ mi käni Riek Macar kuɛth. Lazim ci mi cam mi ciɛ bi jek. Ɛ nyɔk Gat Macar thilɛ gua̱a̱m ba la̱th thi̱n ɛ wun Nuɔɔrä. Kä ɛ diɛ Nuɔɔrä kä ɛ thiathɛ Nuɔɔrä. Kä mi kɛ kui̱ kä tëë diaal ëë kɔn tëë yi na wä thi̱n bä. Cɛ Junub go̱o̱rɛ tɛkɛ kɛtibɛ. Ci ram dee jɛ deny ɛ ɣöö i̱ Gat Macar tɛkɛ mi känɛ la̱t. Tɛ ti ŋuan mi wä na wä kä ɣöö nɛn la̱t ɣän thuɔ̱k cäŋ ni bɛɛr Junub nan jɛn kui̱ rɔ dhany. Bi luni ɣöö nɛnɛ mi tɛkɛ mi dui̱r Riek Macar ba bi la̱r jɛ ɣöö nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ lɔ. Mi tɛkɛ mi mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ba la̱r jɛ ciekɛ ti rial latdɛ Honorable Peter Lam Both. Lam is a good guy. Ram mi qualify, ram mi muthaka piɛŋädɛ. Mi latdɛ duɔ̱ɔ̱r la latdɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ rɔɔdɛ pal piny. But cɛ rɛm i̱ latdɛ ɣöö nɛnɛ kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ te riɛk. Cɛ rɛm i̱ bi raan mi gɔaa jiäk kɛ ɣöö mi ci wut jäŋ a liak. Ɛ jɛn dɔ̱k bi Kuoth nɛn ɔ. Kä ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ thuɔ̱k kä system dan thilɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä mi dee wä pal i̱ dee ka̱n ta̱a̱m. Ɛ ka̱n wä kä topic dan i̱ thiec Garbol ti ri jiäkɛ. Ciekɛ mɛ kui̱ ɛnɛn mɛ kua cieŋ kä live video kɛn kiɛ kua cieŋ kä TV South Sudan. Taban ɛ kuäär ɛ leader cɛ na both. Riek Machar ɛ na both kɛ run cuɔp kɛ 30 something. Kä wa käp ni wi̱c ji̱ ram mi ci nɛ kiɛn nɛ. Duŋ mi ɛ kuäär mi gɔaa mi thiɛ mi yɛ duer tuay ɛmɔ. It's okay, dee kap ɛ kɛn. But mi kualɛ kap kä cɛ na tɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn rat diɛn ciɛk diɛn ɛ tämɛ. Jäl ɛn ɣɔw kuiɛ gua̱a̱th te cɔwdɛ thi̱n ɔ. Rat diɛn cɛ cɔwdɛ cɛ lɔɔth. Kä wi̱i̱ wut dee dan ɛ kucɛ lɛ nä kä wi̱i̱ wut jɛ kap nhiamdɛ. Ɛnɔ ciɛ abuse kä community dan. Dee kui̱ kɛn bo̱o̱th kɔn a ɣöö nɔmɔ mi jiääk. Ŋäc yɛ te wani te Vice President James Wani kiɛ Doctor Wani. Nɛn yɛ cuŋä ni dan ka̱n nyoth. Ka̱n nyoth ɛ kän wi̱c kiɛɛr kän ɛ kap gɔwä nööni kɛn da̱a̱r rɛw. Ɛ kɛn yɛ kualɛ bä nyuɔth naath. Almost la naŋ ɛ 10 minute guɛy kɛ jɛ kän nyoth. Ca yɛ woc. Nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱r rɛw ti bo̱o̱th kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ruac in lat kɛ ɛ Dɛŋka liŋ ni ɣöö nɛnɛ raan di̱t cɔl Riek Machar ci nɔm jɔt nɔm gär nɔm Salva. Ɛ raan di̱t cɔl Taban Deng Gai a ci nɔm Salva jɔt. Dee wä lɛ li̱n ɛmɔ mi kui̱ lɛ liŋ. A kuɛ kap kä nɛy riɛ kɔn dee a nɛɛkiɛn nä. Kä nɛy riɛ a nɛɛkiɛn waŋ. Kä nɛy riɛ a gaatkiɛn ŋuɔ̱t. Ɛ mëëdan ɛ ti nak kä Thudan nɛn gidim. Mi bi kuäär jɛ ɛn ni mi ci wä dhɔr cäp thɛ di̱i̱n. Ɛn mi ci dhɔr wä ci wä ci buut kɛ ɣal Uthman ma bɛ thal liak yɛ. Ci wä kä Turabi. Bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ jɛ kä wecdun a wec Sudan. Kä wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ ɣöö ci wä laŋ. Kɛnɛ ɣöö ci tithkiil mi bi jiɛɛn mi bi na wä nä ciɛ lat. Ciɛ nɛy riath thi̱n in dämɛ diakä Jinub. Ɛ kɛn nɛy riath kɔn in la naŋ kɛ jalamni. Mëë liŋ piny calɛ dä wur Jinub. Ciɛ wä kɛ rɛy bunyni dä wur Jinub. Wä kä Mayɔm, wä kä ni kɛ tɔ diaal lɔ kä lät kä wuni Jinub. Ɛ? Ɛ jɛn deni te thi̱n kɔn Nuɔri kä Jinub. Jinub mi yi kɔn thur. Jinub mi go̱o̱r kɛ dhɔran. Jinub mi go̱o̱r kɛ ɣɔ̱k kɔn. Jinub mi go̱o̱r kɛ män kɔn. Jinub mi wal kɛ bɛl kɛ ɛ män kɔn. Jinub mi kap kɛ dɛy kɛ ɛ ŋuɛ̈ni kɔn kɛnɛ nyiee kɔn. Deni tekɛ ta̱a̱mɔ. Ɣän Garbol, ti latkɛ ti jiäkɛ. Kɛ ɣöö wäär ban wä kä topic. Topic in dan ila di kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ min yi tuɔɔk kä Murle. Murle. Cɛ rol ɔ kä cɛ dä. Ka̱thin yɛn Nuääri ti liɛŋ ti. Ɣän la latdä jɛ ɣöö nɛy ti a näk kä kɔn Murle cäŋ ni Kuoth Nhial ëë cak Lɔw kiɛ Kuoth Nhial ëë cak Nuääri kän cɛ ka näk ɛnɔ. Jäpɛ mut dee liŋ yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ca moc kɛ mäc ti ŋuan. Lunyä nɛɛni kɔn jɔw känɛ jiɛn. Ja dɔɔr ja nhiam cieŋ kɛɛliw. Wee dɔɔr mɔ kɛɛliw wä ni dɔɔr wä mäni dual da̱a̱p. Ja thi̱n camɛ ley thi̱n camɛ rɛc thi̱n. Känɛ loc ro̱o̱lɛ. Nhiam cieŋdan kɛɛliw cɛ thiäŋ. Kɛ last week cɛ wä rom kɛ naath kä mi yɔl i̱ Waŋgar kä mi yɔl i̱ Jiɛɛr. Cɛ wä rom kɛ ka̱a̱k. Ka̱a̱k ɛ tɔ jɛy kɛ jɛy tha̱a̱ŋkiɛn ni thok cieŋkiɛn da̱k. Cikɛ ben ni nɛ kɛ thok cieŋ, cikɛ ben ni nɛ kɛ thok cieŋ, cikɛ ben pɛn ni kä Akööbɛ kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱rkɛ ley ɛ kɛn. Cikɛ ben jiɛk kɛ jäpɛ ni kä mi yɔl i̱ Waŋgar. Ɛ jɛn ɔ cikɛ yiëëth. Ca gar tiam ɛ kɛn kɛ ɣöö ŋuan kɛ. Cikɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k ci kɛn ŋɛ näk ci gar ca rɔ withdraw. Ɛ jɛn ɔ kɛ jɛn the same time ba kä wa kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ gua̱a̱ndan te naath thi̱n. Wec mi cɔal i̱ Thep. Ɛ jɛn gua̱a̱ndan ya gaat diaal ya ɣä naŋ thi̱n kɛ kui̱ buɔth. Ɛ jɛn ɔ Thep ɛmɔ duɔ̱ɔ̱pdɛ jɛ yɛ kä buɔ̱ŋ. Ciɛ nyɛ niɛn kɛnɛ buɔ̱ŋ ciɛ nyɛ niɛn, I think derɛ tekɛ puɔr a ɣɔr kiɛ pay a ɣɔr kɛ ciök. Ɛn gua̱a̱ mɔ ca jakä wi̱c kaal. Ɛ jɛn in dan in te dholi thi̱n. I̱ yɔɔpä mi ci raan mi yɛ tekɛ liaay. Ti yic jɛ kä dɔ̱ŋ deri gaatku deri kɛ bi jiɛɛn bi wä rɛ cieŋ bi gaatku bi kɛ nöŋ liaay. Ɛ jɛn ɔ i̱ yɔɔ nɛy ti jɛ i̱ kä Wulaŋ bä ti ca ŋuan ni wä go̱r kä Wulaŋ ni ya kua wä nöŋ kä Wulaŋ bikɛ ben niɛn Thep. I̱ run bikɛ ben jiɛɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn in ti naŋ na rɛ cieŋ. Ɛ cäŋ ɛmɔ ci nɛy tin jiɛc Thep kɛnɛ nɛy tin jiɛc kä Wulaŋ kɛnɛ nɛy tin jiɛc kä Buɔ̱ŋ kiɛ kä Walgak Payam. Cikɛ ben yɛn kɛɛl Thep. Nɔmbɔr mi com nɛy ti jiɛn bärɔw ti ŋuan ni dholi thi̱n kɛnɛ män. Ba kä wakɛ thaap bä kɛl yɛn a tɛk. Ɛn nɛ rɛy wec puɔ̱nydɛ ca nɛy ti almost 16 people ca kɛ jiɛ piny. Kä cikɛ gaat ti ŋuan kɛnɛ män ŋuan cikɛ kɛ naŋ. Ɛn ɣaa det kɛɛliw te nɛy ti 14 in dämɛ tekɛ wi̱i̱dɛ nyaŋ kä Payam, wecdɛ nyaŋ kä Wulaŋ. Duɔth naath bɛ te naan i̱ go̱o̱r rɔ̱n tämɛ dɔɔr kɛ ɣöö ɣa̱ det ɛmɔ ka̱n ɛ jiäk kɛ li̱w ɛn tämɛ. Tɛkɛ nyam mi cia raan mi ci wä lo̱k. Ca duac mac ɛ kɛn yan ca bar ci kɛn ɛ ba̱ny piny ɛ la ɣöö yɛ li̱w. Ɛ nyam ɔ jɛn kun a lɛ bä advocate ɔ ɣöö ŋakɛ nɛ ŋakɛ ŋakɛ ŋak cä kɛ nɛn yakä naŋ ɛ kɛn. Mëë wä nɛy mëë ka̱n ŋä kɔn bar luni ɣöö nɛnɛ cä ŋakɛ nɛ ŋak yäkɛ nɛn yakä naŋ. Ɛ jɛn. Cɛ gua̱th ti bɛ tɛkɛ gua̱th ti cɛ damage ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ ji̱ gɔal Ŋundɛŋ cɛ kɛ damage cɛ dholi nyiet ŋuan naŋ kä cɛ naath nä ti ŋuɛn ni ŋuan. Ciɛ päl ker nɛy ti yɔal i̱ cieŋ cuël. Cɛ te thuk duël mi cɛ nɛy da̱ŋ wä rɛw nä thi̱n. Ɣän wut ɛ ruac ɛ dhɔra. Cɛ dholi da̱ŋ rɛw nä thi̱n ti guɔ̱ɔ̱r gar mi yɔal i̱ gal luaat tut. Kɛnɛ gar man mi yɔal i̱ buuk cɛ kɛ nä thi̱n. Cɛ nyak gua̱l ɛn mi tekɛ run 18 cɛ naŋ. Nyam mi yɔal i̱ Nyakuur Pey. Cɛ naŋ. Gua̱th ɛ tɔ̱ kɛ gua̱th ti cɛ damage tha̱a̱ŋ gua̱thni. Dɔ̱ŋ nɛ rɛw nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan ni nɔ. Gua̱th tɔ̱tɔ̱ cikɛ ɣöö bɛr cikɛ cop ɛ nɛy da̱ŋ wäl tëë wi̱cni. Mɛ kualɛ ŋa̱cni ɛnɔ. Panɛ jɛ ɛn tämɛ te kɔn kɛ ni da̱ŋ rɛw tɛ ko̱o̱r kɛ na. Cɛ mɛ dan cɔali, cɛ mɛ cɔali Paritɛt. Cɛ ma. Cɛ riet inan ku lar gar bol ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r tɛɛkɛ mi la rɔɔdɛ. Kä tin kuɛni diaal. Ɛn dhɔr yɔl i̱ Payay ɛmɔ. Kiɛ Paritɛt ɛmɔ. Kän jäpɛ mɛ yiëëth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱kɛ ɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kä ji̱kɛ. Ni mëëdan ɛ kän jäpɛ kɔn ben ŋɛ ben ɛmɛ mi ɣɔw jiɔm. Nɛy riɔl i̱ ciem ben. La jäl kɛ rieenä kɛ wäär. Ni ɛn i̱ ci ɣɔw wäär ca jäpɛ ni thuukɛ la puɔ̱kɛ jäpɛ ni näk. Kɛ ɣöö jäpɛ mi jäl yɛn kɛɛl kɛ wä mi jäl rum yɛn kɛ wäär cɛ i̱ thiec i̱ ji̱ ŋa. Mäni mac waw puɔ̱nydɛ ya yuŋ ŋa̱cɛ kɛn ca Payay thɛɛkɛn. Cikɛ wä rɛydɛ. An tämɛ mi wee kɛ kɛ ɣöö ca ŋa̱c i̱ ŋuɛ̈tni diaal cikɛ jiɛɛn i̱ wä gat diaŋ. Ɛ jɛn i̱ bekɛ jäpɛ. Kɛ ɣöö jäpɛ mi ben i̱ nöŋ ko̱r ciëëndu cɛ i̱ kɔn ŋa̱c kɛ päthdan diɔ̱k. Dee wiee dee ben wi̱ni. Kä naath kɛ nɛy dään di̱i̱n walɛ tin but cäŋ. Kɛ ɣöö jɛn dee te yään ɛ duëël ɛ wanɛ ciɛ dee ŋa̱c. Pek lo̱w ni ɣöö ci waŋdɛ nɛn ɛ jɛn. Ɛ jɛn in dee jäpɛ jɛ kulɛ ŋa̱c mi yi wäŋ kurum. Cu mi kän wäŋ kurum ɛ kä ɛ ji̱ nɛn kä kän yɛ nɛn. Dee ri ben i̱ gëëdɛ cɛ i̱ dee cɛ rɔ nyuɔ̱th. Kä mi gula dɔɔr bä bɛ rɔɔdɛ par puɔ̱ny juaacni kɛn juaac tɔ̱ dɔɔrɔ. Bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n dee riɛ nɛn ni nɛ cɛ rɔ jiath ciɛ dee ŋa̱c yɛ raan. Kä dee rɔ par puɔ̱ny jiath bä ciɛ dee nɛn cäŋ bi̱i̱ni ɛ gëë jiath bä. Derɛ wi̱i̱n ni rɔɔnɛ ni mäth ciɛ dee ŋa̱c. Ɛ jɛn tëk in tëk kɛ jɛ ciɛ ley mi com. Ɛn ni la liŋ yɛ bɛ na wä päth kiɛ derɛ ja̱r rɛy rɛw. Ciɛ kɛn tämɛ mi ɣɔw mɛ yɛ kɛn tämɛ. Ci pi̱w cukɛ thil. Dɔ̱ŋ deri pi̱w wä ji̱n ɣä Nyandiŋ kiɛ deri pi̱w lɛ wä ji̱n ɣä Walgak. Kä ma thuri kiɛ yiër ni di̱t kiɛ deri pi̱w wä ji̱ wi̱i̱ dɛɛŋ. Gua̱th tin kɔn ti kɛ wäŋ ti lɛmɛnɛ. Ba deri jiör ɔmɔ dee ji̱ nääth thi̱n kä kui̱ gua̱a̱ mäth thi̱n ɔ. Kä jiöör mi yi wec jɛ yi wi̱i̱ ri cieŋ. Dɔ̱ŋ deri ji̱ naŋ ni 2 hour. A gua̱a̱m ri 2 hour kiɛ 3 hour. Derɛ pi̱w in no̱o̱ŋ diɛn thɔ̱ŋɔ kä derɛ bä te ni ɛn dɔɔr ɛmɔ. Yeah, derɛ pi̱w tɔ̱ wä guɔ̱m yɛ kɛ tɛt piny thi̱n. A guɔ̱m ɔ derɛ a wɛ maath thi̱n kɛ wä jɛn mi cäŋ kuɔny bɛ yi juäl kɛ wuɔɔr kɛ ŋɔc kɛ ŋɔc. Bɛ wuur bɛ wuur bɛ rɔɔd ka̱p cuɔ̱ŋ bɛ wä liɛŋ. Ɛ jɛn inan la jäl ɛmɔ thapɛ mi bäär kɛ jɛn. Rɛwdɛ bä ca̱a̱pkɛ mi cia wä kä ta̱a̱. Bɛ yɛ guiy, bɛ yɛ guiy cäŋ wiaani kam kiɛɛr kɛ lɔw bɛ wee mi nyɔɔk rɔɔdɛ ti jɔw. Ɛn ni ɛ rietdun kɛ rɔ̱ bɛ rɔ ri̱t kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn in kuɛɛl ɛ wee kɔn i̱ yakɔ nhiam dɔaar yakɔ jäl pan bɛ yɛ nään tämɛ bakä wa. Ɛn gua̱a̱k kuɛɛl ɛ cop ciëndun. Ɛ kɛn ɣar kat i̱ la lätdɛn tɔ. Ko̱r ɛmɔ kä Payay cɛ yiëëth cɛ na tiam. Kɛ ŋuɛ̈ni cikɛ jiɛɛn. Cɛ ɣɔ̱k diaal yɛ kɛ naŋ. Mɔ jɛ wä bia naŋ ɔ ci ŋuɛ̈tni diaal tin te rɛy cieŋ ti cuɔp kɛ kuɔr te wi̱c. Cikɛ rɔ nyɔk wä kɔr ɣɔw. Mɔ cikɛ wä cop kä mi cuali raŋ a dhuaar mi cuali ka ya tetdɔ. Cikɛ jäpɛ ni ti ŋuan kɔ̱kiɛn wä nyɔk jiäk piny ɛ thɔŋ. Ti rɛ dɔɔr kɛ ɣöö kɛn jäl cieŋ a kɛɛl, jäl cieŋ a kɛɛl. Thil nɛy ti ɣä jäpɛ nɛmɛ. Nɛy diaal nam ka rɔ nuɔɔrä nɛmɛ. Mɔ ci gar jɛ wä wi̱i̱ yɔ. Gar ti ŋa̱c ɛ gɔaa ti ŋa̱c ɛ ko̱r jäpɛ. Ci kɛn ɛ gua̱a̱th ca wä kɔn canɛ bi luäŋ. Ɣɔk tɔ̱n ci pɛn ɣä kɛ tɔ̱. Luni ɣöö nɛnɛ canɛ bi luäŋ ci na rɔ wi̱i̱ dudu ko̱r mɔ te ni rɛw thiaŋ. Wut ɛ thi̱n panɛ jɛ kä cuɛ mäni thiaŋ. Cu damɛ ni lɛ bä wä damɛ ni ɣɔk jɛ cikɛ joor kɛ ɣöö jäpɛ ɛn täämɛ wanɛ ɣɔr. Mi nɛɛni tur ɣɔw derɛ bath ɛn tur ɣɔw. Ɣöö juɔyɛ ɣɔk kɛ juɔy mi di̱i̱t duɔyɛ ni där jɔa yaŋ kɛ nyi bukdiɛn da̱ŋ. Wur ɣɔk yaŋ mi yaŋ jäpɛ mi cɛ riet kɛ kutdu. Ɛ te yɛn nyuurä kuɛ̈kä lɛ guiy. Ri̱i̱ŋ kɛ jɛ cärɛ mi joyɛ ley. Ciɛ dee ŋa̱c ɣɔk kɛ diaal wur bɛ nɛnɛ. Thilɛ ɣɔk yaŋ mi duaŋ. Ɛ yaŋ in duaŋ la riap ni jɛn bɛ duɔth ɛn wanɔ. Kɛ ɣöö ciɛ ŋɔac mi derɛ luäŋ. Ɛ ɣän in nɛnɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi la nɛ ya nhɔk ɣöö nɛnɛ bakɔ ben kä duun jäpɛ mɛ. Ŋäcnɛ yɛ duun jäpɛ. Mi wanɛ wä pal thi̱n. Ciek ɛn tämɛ rol lɔɔkä ɛn ɛmɛ yɛ da̱ŋ. Ram ŋäth jɛ tɛk ɛ ko̱r yɛ thiek ko̱r ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö rol mi ci gaat ti nyin tiɛni ti jiäk gaat ti liŋ yɛn kɛ wa naŋ dɔɔr cikɛ jiɛɛn cɔrnɛ. Rol lɔɔkä ci na weth cɔrnɛ. Cɔrnɛ kulɛ jiɛc ni na wi̱i̱ni wä na cäŋ. Cia jiɛc ni na cäŋ wä na dɔɔr. Känɛ mɛ tuɔɔk. Thilɛ ka yɛn ɛmɛ cia nɛn kä pa̱nydɛ go̱o̱r. Kä lɔw ri wä pa̱nydɛ go̱o̱r kä lɔw ri tɛɛr kɛ ko̱r. Lɔw te kɔn i̱ wä dɔɔr kä thep kɛ lɔw di la tɛɛr kɛ ko̱r. Lɔw te i̱ wä kä gat diaŋ dɔ kɛ lɔw di la tɛɛr kɛ ko̱r. Luni wee ɣɔw thilɛ raan. Mi ci wee jiök raan ni nɛn i̱ cuɔr i̱ cieŋ päl bɛ i̱ jiök no̱o̱. Kɛ ɣöö ti̱i̱n nɛnɛ. Ɣöö ruac ji̱ ti̱i̱n nɛnɛ duŋ ti̱i̱ thi̱n. Ɛn in i̱ tuɔɔk ciɛ ŋäc yi̱ luɔtdɛ. Ala ɣöö naath ci na yɔ̱ŋ jäl ni naath kɛ gua̱a̱th bi wä tëk thi̱n ɔ. Thilɛ ɣɔw lɛn mi lɛ tim mi nɛnɛ ba lɛn ni ba köpɛ. Tɛkɛ dhol cuɔɔr mi inɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Dhol ɛmɔ gar nyal kä nɛy ti cɔal i̱ ciem bel ti kuɔw dhɔr yɛn la pay yuan mac di. Cɛ wee kɛ ruɔ̱n mi ci wee kɛ ruɔ̱n kɔr run ni da̱a̱n diɔ̱k kɛ i̱ wä. Dhɔrani rɛy cuɔɔr ca päl, ca dee päl. Kɔn gaat cuɔɔr diaal. Tëë kɔn tëë te röl inɛɛni ti kɔŋ cakɔ nyuur. Ca wee ba duɔ̱ɔ̱kni banɛ kɛ ba̱ny piny ɛ. Mi wanɛ da̱w duɔ̱ɔ̱kni ba̱ny piny banɛ wä lɛ teni röl Junub. Ca wee kä banɛ ŋu lɛl, ca wee banɛ yio̱w thol. Mëë ca yio̱w thol kɛ ram kɛl, kɛ jɛn inɛn ya ɣɔrɔ cac, mi ji̱n family, mi jiäk mi la ji̱kɛ, kɛ wee la yor kieth da̱rɛ piny. Kɔn dhol cuɔɔr kä rɔɔda. Kä duɔ̱ɔ̱kni da̱a̱n diɔ̱k. Cɛ wee yio̱w tɔ̱ mëë wä nɛy wä dol, tuɔɔk 100 something cu nɛy kɛ jɛ. 100 something mëë ci nɛy kɛ jɛ US dollar. Cuɔk kä kam ji̱ ɛn Jews. Cuɔk kä kam ji̱ Red Cross, wä kɔn kä kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛ. Go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy luäk bi dhɔra pal kɛ jɛ. Cɛ wee yun nɛy dhɔra luɔc thi̱n. Yɛn lɔ wun tämɛ mi ci nɛy nɛn kä pa̱nydɛ go̱o̱r dhɔrun bi thɛra. Go̱o̱r ɣöö be careful, kä go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bia te commitment. Kɛ ɣöö yɛn number run di̱i̱t ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Bia dhɔr ɛmɔ bia jakä ɣöö nɛnɛ a ci wäk dɔɔr. Mëë lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ nɛy ni ɣöö bakɔ rɔ kɛth ro̱l rɔ diɛn. Bi duɔ̱ɔ̱k ni kɔ da̱a̱n diɔ̱k bikɛ riaw ba. Lat di dho̱l cuɔɔr mi gar nyal lɔɔkä. Cɛ wä lat yɛ ciɛ ma dɔ̱ŋ ni kɛ ɣöö ɣɔw la lat jɛ tit. Dhɔran tämɛ yɛ luɔ̱ nyuurä. Ɛ jɛn i̱ nɛ kun wä thi̱n. Dee lat, dee riet ɛmɛ dee direct kä Lɔw diaal. Tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi ci mi ciek kɛ nɛmɛ tuɔɔk, mi ji̱n wä lɔɔkä, kiɛ ji̱n nya lɔɔkä, kiɛ ji̱n ɛn ni tuɔɔk ni ta̱a̱ yɛ ti thi̱n ɔ. Ro̱l lɔɔkä. Carɛ ɣöö kɔn canɛ mɛr jiɛɛn cɔr nɛ kɛ gaat wanɛ wi̱i̱ kali. Carɛ mi ji̱n gat mi dap kɛ ro̱l lɔ kä mul lɔl. Canɛ mɛr jiɛɛn. Canɛ ɣɔk mɛr wuth. Ɣɔk gɔn tämɛ, ɣɔk gɔn tämɛ ci na ruac kɛ ɣɔk gɔn tämɛ. Ɣɔk tin kɛl kɛl i̱ dee thi̱n in tämɛ yakä ba̱ny guɔ̱m yakä ba̱ny thi̱n. Ci na ruac thi̱n in tämɛ. Kɛ gaat ti nɛn yɛn kɛ ti. Kɛ gaat ti ri la gaat ti da ti ri ti te nak kɛ ti. Kä te nyier naŋ kɛ ti. Ba̱ny kɛ ni wä piny wi̱i̱ dɛɛŋ kɛ gaat ti te guɔ̱k ɣɔw. Mɔ jiɛc kɛ mɔ guɔ̱k ɣɔw ɛ bikɛ wä ni dɔɔr. Tha̱a̱ŋkiɛn kiɛ kɛ kɔn family da. Kueckɛ jɛ ɣöö gaat ti cikɛ jiɛn. Wanɛ nikɛ mi ana kulɛ nä nɛ it ŋa̱c kɛ ŋa̱k ŋa̱k kɛ ŋa̱k ŋa̱k cakɛ nɛ wän. Dee riet mi dee rɛɛk kä yɛ ɣöö car nɛ wi̱c jan kä mɔ banɛ lɛ lɔn tämɛ. Car nɛ wi̱c jan kä mɔ banɛ lɛ lɔn tämɛ gaat ŋäc yɛn thep inan. Ɛ cäŋ in naŋ kɛ gaat thep ɛ jɛn cäŋ in lony mɔ päth in naath kɛ duɔ̱p carä. Mi la cual in nɛnɛ car gat diaŋ kä Ŋundɛ ŋa̱c wɛy. Thɔr biɛli da̱ŋ dhieec ti tekɛ ŋuɛ̈tni ti te mäc. Ca jiöön tämɛ ɛ gat in ti tekä wɛth a köpɛ wä kuäärä ca gaat ca kɛ naŋ kä ca na piny ki thep. Wi̱i̱ kaal ya na piny thi̱n. Piɛ jiööni naath yɛn thɔr biɛli tɔ̱rɔ wiaa kɛ wiaa ni kɛ gat diaŋ. Ɛn nɔmɔ mi bal ɛ lɔ jiɛ. Kɛnɛ yɛ tɔ cäŋ ɛn ram mi cikɛ guɔ̱ɔ̱r. Cu kulɛ jiɛn ni gar wɛth ti tɔɔt ɛ kɛn ba na bä kuny tɔ ti jäl kɛ gar mi ɣal thɔr bol lieth kulɛ a kuɔr bol lieth kuɔr malicia-ni. Ɛ jɛn wä na kuny wɛ na jiɛn ŋä mi ɣal biɛt. Nɛy ni tik. Nɛy na thuk ɛ kuɔny wiɛ na guɔr wiɛ na guɔr män mɛ yɛ wä jiɛn ŋä biɛt. Mi luni wä nɛ mɛ mi di̱i̱t. Jäpɛ cɛ kɔn cɛ dhɔr kɛ ka̱n ni däm. Kɛ ɣöö ku ka̱n ni nhiam cieŋ wä ni kä duɔ̱c cɛn wä kä ka ya tiet. Ɛ wä ni pul burä wɛ ni nhiam cieŋ kä pa yaay wɛ ni. Ɛ nɔmɔ kɛɛli wɛ jäpɛ tämɛ. Gar tëë i̱ wä pan ca jiɛ thiäŋ ɛ liŋ ɛ dɔɔr kɛ liŋ. Jɛn i̱ wa päl ɣɔk. Wä wa päl kɛn kä ka ya tiɛt wä kɛ kä biɛm. Kɛ kam kur rɔw kɛnɛ biɛm. Ɛ jɛn wä gar rɔ̱ diɛ ri̱th thi̱n. Kɛ ɣöö ci jäpɛ wä thia̱a̱ŋ dɔɔr ci kɛn dee luäŋ. Kä ci ɣɔk ca jɔk ɛ riet jäpɛ. Ruac mi ciek kɛ nɔ. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö ŋuɛ̈tni kɔn ti la tɛ̈r kɛ ko̱r gaat ciɛn da̱k diaal cikɛ wä gat diaŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn kan pul luɔɔri ni wi̱i̱ ma thurä ni wi̱i̱ luɔɔri. Ɛŋu wa go̱r kɛ gat diaŋ, ɛŋu wa lɛl thi̱n ɔ? Ma wa kiar gaŋ din car ëëdan. Ɣöö tämɛ lɔw cikɛ rɔ da̱a̱k. Tɛ tha̱a̱ŋkiɛn ni kɛn ka yan i̱ ciëndan dee ba̱ny piny. A wa kɔn nuŋ lɛ pur car kumɛ mi ëë kumɛ a nuŋ dee ni diaal ëë kɔn ëë pay graduate. Ɛ kä muɔc kɛ mäc bi wä wi̱c car. Ɛ tha̱a̱ŋkiɛn ni ɣɛy nɛy ma bi na wä kɛ kui̱ path ɛmɛ kɛ wee a na jiö nɛnɛ i̱ ba na moc kɛ ta̱a̱ yin. Ci tha̱a̱ŋ na wee nɛnɛ ɛ car banɛ wä thi̱n. Ɛn tämɛ ci na rɔ̱diɛn da̱a̱k i̱ buɔ̱m jɛ thil. Mi luni ɣöö nɛnɛ riɛk ɛmɛ riɛk mi di̱i̱t. Gat lɔɔkä mi ŋäc ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱p ɛnan la jiɛc kɛ lɔw wä ki̱t ɛmɛ. Gat lɔɔkä mi ŋäc wä ki̱t la ɣöth kɛ kɔn. Gat lɔɔkä mi la ŋäc wä ki̱t la ɣöth kɛ na cäŋ. La ɣöth kɛ kɔn cäŋ. Kukɛ mɛr ca̱a̱r bɛ. Ɛ ɣöth ɛmɔ ɣöth mi tëëdi. Nɛy nɔmbɔr rɛydan ɛ ya nɛn kä pa̱ny dɛ go̱o̱r. Ɛ nɔmbɔr ka̱n ni da̱a̱n diɔ̱k. Kɛ nɔmbɔr ci lɛ jiɛn in tämɛ wä wi̱c caarä. Kɛ nɔmbɔr nan in ci lɛ duɔth i̱ do̱r tɛkɛ, i̱ tɛkɛ gaat ti bɛ lɔ guiy. Luni ɣöö ci buɔ̱m jɛ thil. Kä buɔth ɛn ci käny rɛy naath. Ɛn tämɛ buɔth cɛ na yɔ̱ŋ ja̱c rɛ guɔ̱mi. Ci lɛ tim bä ɣöö ba i̱ wä nä jɛ bɛ gaat but kɛ ja̱l mäni ɛn tämɛ. Wäkɛ kiɛɛr ɛn tämɛ ɛn gaat. Kä ca kɛ nä liɛŋ jɛ ya na nä thil ram kɛɛk. Kɛ ɣöö thil ɣɔw leny leny. Jɛn in dee lat ɛnɔ gar bol jɛn in yi tuɔɔk ɛnɔ. Wow. Ɛ serious case kä kɔn nuɔɔri diaal. Yeah, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you, Samuel. So, welcome, brother. Kɛ wunɛ mɛ dunan kɔn diaal. Ci liɛp a little bit, kɛ wunɛ nɛ bi liɛŋ. Let me do this. Stephen, tëëdɛ malɛ kɛ thiaŋ kɛ run waŋɛ. Tëëdɛ malɛ. Malɛ, cäŋ dɛr kɛnɛ, cäŋ dɛr. Cäŋ dɛr, an ti Australia. Liŋ, liŋ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ Stephen deri thok di ma thi̱n ci liɛŋ ni kɛ tuk de, ɛni welcome di your point of view bi di ma thi̱n. Kɛn min ŋäc ji̱ kiɛ min ci liŋ. Gɔaa. Dee ni kɔn diaal dee kɛ la. Ci tam banɛ ruac kɛ kui̱ kɛ mi ciɛn ɛmɛ. Ɛnɔ. Ci ruac ɛnɔ ku gua̱n di ni lat. Ala ruac jɛ lɔcda. Ci ɛn jɛ lɔcda ni gua̱a̱ ta̱th. Kä Australia. Jɛ lɔcda. But ɛ ɣöö nɛ mi nɔŋ ɛn raan kä kɔn guic jɛ ɣöö nɛ ɛ duŋ ram ɛ cɛ jek ɔ ɛ walɛ. Ɛ duŋ ram ɛ cɛ jek ɔ ɛ walɛ. Ɛ puc rol an ŋäc kɔn ɛ ɣöö ti kɛ buɔth. Kɛ na pieth kɛ nɔr run da̱r ɔ pa kɛ nyɔc. Ɛnɔ. Kä mɛ nɔŋ dee mathin. Cɛ diɛ mi di̱i̱t. Ɛnɔ. Cɛ diɛ mi di̱i̱t mɛ nɔŋ dee mathin. Dee ra ɣöö nɛ ɛn jɛbɛ. Kɔn dee mɛ jɛbɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö la ben ciaŋ. Ciɛ ruac ku gua̱n di la pac la tɛɛ la ŋäc jɛ ɣöö ni la na kɔn ɛ kuɛnɛ. Bɛ na kɔn ŋa̱c ɣöö kɛ ni dan di ti thi̱n dɔ. Kä gua̱n te buɔ̱m lun thi̱n ɛ wuni. Ti diaal tɔ bɛ kɛ kɔn ŋa̱c ɛ ŋot kɛnɛ yan mac kɛnɛ ni tok. Ɛnɔ ko la i̱ wiaa päth ɛ gua̱n ŋäc jɛ, thilɛ yɛ buɔ̱m thi̱n. La gua̱a̱n thil buɔ̱m ɛ jɛn bɛ kɔn wä tuɔkä. Ko ŋäc jɛ yɔ gua̱a̱n thil buɔ̱m yɔ bɛ nɛy tɔ bɛ kɛ damage. Cɛ ruac ɛ kuɔl lat ɛ kɔn nɛ tiek ɛ nɛy ti wänä kɛn kɛ jal. Nɛy wänä kɛn jal ti ni̱n kɛn, gua̱diɛn cikɛ ni̱n thi̱n cikɛ ni dee ŋa̱c ɣɔn nɛ tiek ɛ jɛ bi ben mi dee kɛ näk. Ɛ nyɔk bä mi cɛ ŋäc kɛn ɛ ɣɔɔ dɔ̱ŋ ti jɛ mi dee ben. Ji̱n mi ci niɛn kä parkɛ ni ji̱ kɛ cäŋ bum ci ŋu. Ci rɔ dee jiɛc ɛ biɛ go̱o̱rä di kuɛ. Ɛnɔ. Mä nɔŋ dee mat thi̱n nyɛ nɛ kä jɛbɛ. Ci yɛn lɔw. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛ te yɛn ɛ guamɔ. Ɛnɔ, ŋäc yɛn gua̱a̱ nɔŋ lɛ jɛbɛ la biɛ kɛ jɛ. Ɛ tämɛ kä yɛ daa thiecdä ni ɣöö nɛ ala gua̱a̱ nɔŋ dee yɛn jɛbɛ lɛ jek thi̱n. Min gui yɛn ɛ kä ɣöö nɛ dee yɛn ɛ dhiec thi̱n ɛlɔ̱ŋ, dee yɛn ɛ moc damage mi di̱i̱t thi̱n. Ni kä ɣɔɔkɛ mɛ detkɛ mɛ gaatkɛ mɛ ni dɔŋkiɛn. Ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ mɔ ŋa dee yɛn ɛ luäŋ ɛ mi jek yɛn ɛ. Nɔmɔ thiec kä. Yeah, okay, go ahead, go ahead, bäkɛ loc kɛn. Yeah, rɛw nɔmɔ rɔ diɛn, ɛn wut ɛ ruac kɔn ɛ cä cäŋ kä wec cɔal i̱ Dimɛ. Dimɛ cä cäŋ thi̱n kɛn cä wä jal. Cä wä jal kä wec mi cɔal i̱ Raat. Kiɛ wec mi cɔal i̱ Bumɛ. Kiɛ wec mi cɔal i̱ Nyalɔŋgɔrɛ. Ala wi̱i̱ tɔ̱ mi ji̱n i̱ guic ikɛ. Wäkɛ la ni bi jiɛn kä diɛ wandan. Bi wä cie wi̱i̱ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p South Sudan ɛmɔ. Bi wä cɛ ciek ɛ dup ti. Ala bi wä wi̱i̱ ni kɛn kɛn jɛpɛ ni cie wec cɔal i̱ Bum ɛmɔ. Ɛ wec mi la wä ni ɛ jɛn wec ni ben diaal. La jɛn wec ni diaal. Ba dee tëë jɔ pa̱a̱m. Ɛnɔ ni ɛn dho̱r kiɛn ɛnɔ ji̱ jek. Ala ɣɔɔ jɛn kɛ guec ɛn guec ɛ jɛ lor dɛɛr ɔ lor kɛ duɔɔp ɛn diɛn. Ala mi jiɛn ɛ kɛ jɔk wec ɛ cɔal i̱ jiöör ɔ jiöör wec bɛr ɛmɔ kiɛ jɔk piny iduk. Kiɛ jɔk wec ɛmɛ mi cɔal i̱ piny cal ɛmɛ. Ala thi̱n ni jɛn kɛ ka jaak thieŋ ɛ ti. Ala wec ciën ɛn ɛmɛ kiɛ cieny ɛ ja̱a̱n thiekɛ kɛ. La mi cɛ nan ɛlɔ̱ŋ dee a thaani ŋuan kiɛ thaani dhieec mi cɛ nan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛ kɛnɛ tɔ̱ ɛnɔ gua̱a̱ mɔ diɛw jɛ. Ala ɛn kui̱c ɛmɔ mi ca moc kɛ damɛ mi gɔaa. Ɛ ca däk ɛn puɔ̱ny ni bumɛ, ɛn puɔ̱ny ni bumɛ la wee rɛ̈ɛ̈k ɛn ŋäcɛ. Ɛ ca däk kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ki lɔw. Ɛ tëëkɛ gaat guic ɛ ɣöö nɛ dee cop thi̱n ɛn gua̱a̱ mɔ. Kɛnɛ mɔ dee la lät. Dee kɛn la kɔn guic, dee kɛn la kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö nɛ mɔ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Kɛmɛ dɔ̱ŋ la na wi̱i̱ a pek kiɛ gua̱a̱th ɛn dɔ̱ŋ guic yɛn ɛ kɛ ɣöö gua̱a̱ la yɛn ɛ wä kɛ jɛ yɛn in la lɔw tɔ̱ni. Especially yɛn lɔw raan la da̱k diɔ̱ɔ̱k. Mi nɔŋ cia ɣɔɔ la gua̱th guäth wi̱i̱ni kɛn tin thieek kɛ yɛ. Dɔ̱ŋ gɛlɛ yɛn jɔak wee pek thi̱n dɔ. Ɛ nyɔk kɔn mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛ te kɔn kɛ gua̱n tɛɛr mi la bä ni ciaŋ la te ni yɛn jɔɔdan. Ɛn te mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛ wec ɛmɛ mi cɔal America mɛ kɛnɛ mi nyieny kɛ wi̱i̱ rɛy wecdɛ. La wi̱i̱ nyieny ɛ na gua̱th lɛ kiɛ Western world kɛɛliw. Kɛnɛ mi nyieny kɛ wec mi dɔ̱diɛn rɛy dhuaarɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɛ damage. Whether ɛ duel, whether ɛ ŋu, whether ɛ ŋu, ɛ damage. Ɛ ŋu ca cap cieŋ kɛn ŋuɛ̈tni tin dɔ̱ŋ ti thi̱n. Ɛ ŋu ca cap ɛmɔ mɛ la jep ni ca cep ni ciaŋ ɔ. Ɛ ŋu ca lɛ cep ɔ ɛ ba na lɛ dhɔŋ jɔk kiɛ ba na lɛ dhɔŋ gua̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ ɣöö nɛ ci jep ɛ dee cun kɛ jɛ. Ɛ ba lɔ cäŋ ni thuk duëëliɛn kiɛ thuk dhuaariɛn kɛn jep ni. Dee ra kui̱ buɔth kiɛ dee ra kui̱ kɛ ɣöö nɛ ca tɛk ni kɛ no̱ŋ mɛ no̱ŋ la tekɛ jɛ ni ciaŋ. Ca la dɔp. Nɔmɔ thiec bä mɛ dɔ̱diɛn mɛ no̱ŋ dee thiec. Dee diɔ̱ɔ̱diɛn ɣöö nɛ ɛ wec cɛ jiɛɛk ɛ puc. Cɛ ruacni nɔŋ ku kɔn lat tɔni. Ci buɔth mi di̱i̱t ti thi̱n ci ruacni latdä. Kä ci ta̱a̱ cieŋä mi la ɣɔn ni mi lɛt ko ɛn raan go̱r rɔ rɛ kɛ la jɛn. Cɛ te thi̱n. Kä ciaŋä mɔ mi jɛn jiɛn kɛ wecä ni. Ci na gɔw. Mi guic ni ɣöö ni ɛn bä rɔ ji̱ duɔ̱ɔ̱rä ɛn. Ikiɛ bä buɔ̱mdɛ ba wä nyothä ɛn. Ma bia li̱w lɛm lɛm. Bia li̱w lɛm lɛm. Do̱r gua̱a̱r ɣöö bia nyuɔ̱ɔ̱r, then bia mat kɛɛl. Mi cieŋ bɛ yɔ te nɛy ti wee näk yɔ. Bɛ na näk kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ji̱ ɣöö ni nɛmɛ mi ca mat. Kiɛ mi ca tɛɛr kɛɛl. Mi wä na ko̱o̱r kiɛ wä na nyieeny kɛ nɛy ti la ji̱ tɛɛr. Kä guic ram nɔnɔ la ji̱n. Ni ram kɛl dɔ̱ŋ ca bär. Dɔ̱ŋ ca dee kam ni jɛ, dɔ̱ŋ dee ba̱ny piny kɛ ɣöö ni leny ram nɔnɔ dee kiɛ guic ram ni thaan wä. Ɛn ɛmɔ kä yɛ lɔw kuay lɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ kiɛ rɛydun ɛn ɛmɔ kiɛ mi pay ben. Guamɔ ci ɛn di̱t lɔcdɛ lɔŋ kä ɣöö ni wi̱i̱ kiɛn kɛn jepɛ ni. Ɛ wec cɔal i̱ Nyalɔŋgɔr ɛmɛ kɛ mi cɔal i̱ Raat. Kɛ wec dɔ̱diɛn cɔal i̱ Bumɛ, puɔ̱ny Bumɛ min di̱i̱t pa̱ny. Kɛ Bumɛ mi ci wä rɛydɛ ɛ mɛŋga kärɔa. Ɛnɔ mi ci wä rɛydɛ ɛ Bumɛ ci wä rɛydɛ. Diɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ni ɛ jɛn gua̱a̱th jepɛ ni diaal. Min ti jepɛ ni diaal thi̱n. Mi cäŋ cikɛ wä kual kɛ ɣɔk kiɛ cikɛ wä kual kɛ gaat kiɛ cikɛ wä kual ni. La kɛn ka naŋ ɛn gua̱a̱ndan. Kɛ ɣöö gua̱a̱ndan ɛ border kä kɔn. Kɛ nɛy ti ti̱i̱t i̱ kɛ ɣöö la kɛ rɔ̱diɛn ɛ mat kɛ ti cɔal i̱ Topodhani. Topodhani kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn i̱ cɔal i̱ Jiëëri. And then kɛn Jiëëri kɛ Topodhani kɛ kɛn Jepani. Te kɛn ɛn gua̱a̱ndan border ɛn mat kɛn i̱ jɛ kɛ Kinyɛ ni ti cɔal i̱ Turkana ni tɔ. Ɛnɔ gua̱a̱mɔ diɛw jɛ mi ca la moc kɛ damɛ mi gua̱a̱ a ci lɔw lɔ wä thi̱n. Dɔ̱ŋ dee jɛ bɛ kɔl la moc kɛ pursa. Ɛ nyɔk dee lɛ cäŋ ni ɛn thok yiër ɛn bä dhaatu. Mɛ dɔ̱ŋ dee na rɛ thi̱n. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee loc ɛn ɔmɔ, but lɔcdɛ jiɛthɛ. Ɛ ta̱a̱ mɔ ko̱n ni la ran loc ɛ everyone, everyone, everyone. Thilɛ cäŋ. Ɛnɔ thilɛ cäŋ. Ɛn ni thank you. Ci lɔcdɛ tɛth. Okay. Thank you very much. Gɔaa nyɔk mɛn tɛk ti dee loc ji̱ tin kɔn yi thiec kɛ gua̱thkiɛn. Thaban ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ tin lat di cikɛ dee tuɔɔk. Ɣän wut ɛmɛ ca pi̱i̱th ɛ rɛydɛ jäpɛ ɛ ɣän dhɔl. Ci mäni mɔ cɛ ŋɔaŋ cɛ cop kä run iti. Cä ko̱r kɛ bä yakɛ tɛɛr. Ya. Kɛ 97. Cakɔ jiɛn kɔn nɛy ti almost 3000 ɛ kɔn puɔth. Ɣän ɛ number 3. Bo̱o̱th ni wun wial ɛ Kuën Tay, ɛ guɔ̱r wun wial ɛ Tuut. Kɔn nɛy ti naŋ kɔn nɛy tɔ, kɔn nɛy ti ŋuan, kɔn nɛy ti nin thi̱n ɔ. Ɛ kuɛ ka̱n kä ti ga̱r kɛ kɛ 81. Ɛn nɔmɔ cuɛ ben kɛ nɛy tɔ kɛ nɛy ti wä guɔ̱k ko̱o̱r. Mi nɛy ti kɔn ti ga̱r kɛ kɛ 86, kɛ 96. Mi ci nɛy kɛ nɛn kɛ wä kɔn cakɔ cuɔ̱ŋ dupni. Kɔn da̱ŋ ŋuan kɛn dep da̱ŋ ŋuan. Ti kac raar wi̱c. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö ŋak mɔ ɛ garändiɛn mi ca i̱ nɛn bä ti yuɛl yuɛl kɛ mac mi ci rɔɔd ɛ lot. Kɛ ɣöö ca rial kä ɣöö thilɛ ko̱l bi naŋ. Macdu ɛ jɛn indan in bi cak kɛ ji̱ la gua̱a̱ yi tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Kɛnɛ bi̱i̱ndɛ puɔ̱nydu kɛ ɣöö ɛ mac. Pay kɛl mi wäkä pay rɛw. Ko̱r ɛmɔ mi naŋ nɛ yɛ ruacdɛ tɛkɛ wut kɛl mi yual kuin kuin tac. Ca jiö lɔ wä nɛnɛ ji̱n na ram bi nyieth na ba bi col lɔ ram mi bi mut yal. Ganun ëë wëë kɛ kɔ ɛ ganun mi kɛl. Kä wut ɛmɔ ŋäcɛ ro̱l jäpɛ kɛɛliw ŋäcɛ kɛn ɣɔw. Mëë ci nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kɔn gar i̱ bi lɔ kä raar kɛ ko̱r mi ya tɛɛr kɛ tɔt. Ciɛ nɛy la thiee nɛy nɛnɛ mɔ yɛn cia jäpɛ ni dääk wec ɛmɛ te thäämɛ ya jɛ. Ba wec yieth ya jɛ. Kä wec ɛmɛ ba jiök wec ɛmɔ te thääk ɛ tɔ̱ kakä jɛ bɛ wec jak guɔ̱ɔ̱mɛ jak rɛy ruɔ̱p guɔ̱ɔ̱mɛ yɛ pua̱t thi̱n. Ŋäcɛ ni pua̱ny naath kɛn gar diaal ni tekɛ ɣɔ̱k diaal kä jäpɛ gar rɛy ko̱r diaal kä jäpɛ ŋäcɛ kɛ. Cu nɛy ɣɔ̱k tëë kɔn nɛy kɛ naŋ kɔn gar raar. Ciɛn da̱k kɛ kɔn gar rɛy a köpɛ wɛɛc. Cu nɛy ɣɔ̱k kuën jɛ kɛn diaal. Mëë ku nɛy wä nyuur dɔɔr kɛ jɛ mëë kuɛ nɛy wä la̱t tin kɔn bi tuɔɔk. Cɛ nɛy jiö jäpɛ puɔ̱nydɛ dee wuni da̱ŋ wäl di mutdan ɛmɛ di dääk. Ci nɛy jiö kep. Cɛ wee ɛn täämɛ mi canɛ rɔ̱dan dɛɛr dee kɛ ben rɛydan kɛ wäär. Dee mac bɛ duäc dee kɛ tɔ̱ɔ̱c dee mac a duackɛ dee ni rɔ̱dan näk kɛ rɔ̱dan. Cuɛ dɛɛr min ba kɔ la̱t cuɛ dɛɛr. Cɛ nɛy jiö mi wee wä te mac mi wak kɛn mi tekɛ kä biɛm. Kiɛ tekɛ kä Manduruɔm. Kiɛ tekɛ kä Nyɛny. Kiɛ tekɛ kä Karwɛ Nyaŋ cɛ wee banɛ yiëth kɛ run kɛ thiaŋ. Cuɛ kä la̱t kɛ ɣɔn tɔ diaal ɛ tɔ cuɛ nɛy ka̱m ɣöö thäri lendan jɛ nɛn. Cuɛ nɛy jiö mi wee wä mi cɛ rum kɛ yɛ yɛn ti ki̱i̱l ɛmɔ. Kula nɛy rɔ̱ dɛɛr. Bakɔ rɔ dɛɛr guɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cäŋ ni cɛ rial kä ɣöö cäŋ ca dɔ̱m a yɔ̱t wuni mi cɛ raam mi duɔ̱ɔ̱n ɛ jɔw ɛ thɔŋ. Gua̱a̱m mi nɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɔn 3000 cuɔkɔ dɛɛr. Mëë cakɔ kap ɛn nɔmɔ kä dhɛrɛwdɛ. Cuɛ nɛy wä nyɔm muɔc kɛ dɛɛr dɔ̱diɛn dɛɛr nɔmɔ cuɛ muɔc kɛ thuk. Kɛ ɣöö jäpɛ ni la jäl kɛ kɛ wäär mi ciɛ nɛnɛ ɛ bo̱o̱th ɛ ɣɔɔkɛ. Cäŋɛ ni yaŋ ciɛ dee liŋ. Ciöw yaŋ ciɛ dee liŋ mi bo̱o̱th ɛ ɣɔɔkɛ. Ciöw kuën kuën ɛ jiö ɛn gua̱a̱ canɛ cop thi̱n ɛ banɛ lip duk cunɛ lip duk. Jäpɛ ni mëë wäkɛ wä ben kɛ wäär la liŋ ni löth thaak giɛɛr kiɛn kɔn ti liŋ. Ti liŋ bɛ jiök bɛ wee cu yɔn mac. Cuɛ rɔ piɛr rɛy yaŋ kɛnɛ gatdɛ kɛɛl kɛ ciekdɛ jɔk wei. I̱ yɔm mi cɛ yɛ wä thiam piny thɔŋ ɔ bɛ rɔ nyɔk luny jɔw. I̱ cɛ rɔ nyɔk luny jɔw bɛ yɛ bɛ nyɔk thiam wanɛ mɛ. Ɣɔk diaal kɛnɛ det kɛ gaat cuɔ rɔ kɔm wanɛ mɔ. Bakä wa mëë kok lɔ ba kunɛ yɛ kulɛ nɛn. Tekɛ rɛy dɛɛr känɔ. Ɛ cap kɔn kuɛɛnɛ nɔ. Cɛ nɛ jiö mi wee rom kɛ yɛ mi ci mac kɛ ruödɛ cɛ tekɛ 20 minute, yɛn depɛ mɔ te kɛɛl kɛ jɛ mɔ. Latdɛ Palaŋ cuɔrɛ jɛ yɛn nɛ yir kɔŋ dɔ wiaa jɔwdɛ nɛ bia go̱l. Inɔ jɛn ko̱r mbanɛ tɛɛr nɔ. Ko̱r mɔ yɛ thiɛ kathaarɛ. Mɔ kuac in lat cɔt mɛ thiec ɛmɔ. Ɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci raan dee mi te ni̱en dɔɔr, budi dɔɔr. Kä ni̱ni dɔɔr guɔ̱mi ri pi̱w mi thiɛ ko̱l tɔ̱ɔ̱yɛ ciɛ dee luäŋ. Jepɛ rɛy nyaydan in dan la tekɛ pi̱w ri kɔn. Kɛ ruɔ̱n kɛl mi yieth nɛy kɛ jɛ kɛ jiɔam ŋun nɛy ala ti tiɛn ilo̱ŋ mi nä wur mi yɔl kun muɔ̱ɔ̱n ala liŋ i̱ wur mi guum mi yɔl kun mun jaŋ. Wur dhɔaarä. Mëë wä nɛy guɔ̱th ɛ tɔ̱t kɛ thi̱n mëë wä nɛy ɛ wä jiɛkä mi yɔl i̱ cam kuäär ŋi̱i̱c. Ciɛ buɔ̱m mi dee na tɔ̱ɔ̱c thi̱n cikɛ la̱t rɔ̱diɛn jiöŋni. Pi̱w tekɛ pinydiɛn. Kɛ ɣet ɣet. Ala ɣöö ca rɔ thuɔ̱c kɛ juaac inɛnɛ. Rɛy duaar mi thil ko̱r tɔ̱ɔ̱cä. Kä thilɛ kɛ lok thia̱a̱cni. Dɛm nhial dɛmɛ kɛ käŋ wanɛ mɔ. Ley kiɛn inakɛ kɛn thal kɛn wanɛ mɔ rɛy tɔ̱tdɛ mɔ. Ŋuɔ̱ny kɛ walɛ cikɛ ŋuɔ̱ny thilɛ mi go̱o̱r kɛ thi̱n nɔ. Wi̱i̱ yɛn ɔmɔ dee nuɔ̱ɔ̱ri luäŋ. Ca dee luäŋ. Rɛwdɛ. Dee nɛ rɛw. Dee kɛ tɔ̱ den kam kiɛɛr kɛn lɔw nan kiɛ dee kɛ tɔ̱ rul yɛn ɛ ja̱a̱n mi nan. Ɛ rɛy cieŋ nan tekɛ thi̱n ca ŋäc. La warɔ nööŋ kuän ni ɛn kuan dee thal yɛn kɛ rɔ bikɛ mi̱th thi̱n. Kɛnɛ i̱ da̱a̱n rɛw ɛ tɔ̱ bikɛ tey ba nɔ ba duɔ̱ɔ̱p ɛ ba go̱o̱r ɣöö ba ran na moc kathara mɔ ba jiɛɛk kɛn thi̱n. Wi̱i̱ yɛn ɔmɔ dee nuɔ̱ɔ̱rä wä luäŋ bi tɔ̱rɛ jäpɛ nɔnɔ. Ma ciɛ dee luäŋ. Mi la lät nɛ yɛ jɛn ɛn. Ɛ ɣöö mi cɛ damage mi cɛ la̱t. Ba kap ko̱r yɛ kɛ ko̱r la nɛɛni la kap kɛ. Ba dhɔr dä, ba dhɔr dä kɛ ɣöö la nɛ ya te pay rɛy dhuaarɛ. Kä känɛ mɛ te pay rɛy dhuaarɛ niɛn kɛl nɛ känɛ mɛ ni rɛy lɔ. Mëë cɛ cäp thaar cikɛ ben kɛ jäpɛ ni diaal ɔ kuɛni tɔ kɛ ko̱r pieri mëëda. Ëë cia nɛn. Kän cäŋ thaar diɔ̱k cop täk rɛy lɔkä. Cuɔkä joc. Kä mutdeedan känɛ mëë tuɔɔkä kɛ ɛ ɣöö ba no̱ŋ ro̱l a kɛn. Ɛ the first one kɛ ko̱r mi a gui̱i̱rɛ kɛn. Ɣöö ca gui̱i̱rɛ kɛn mäni ɣöö ca riathɛdiɛn ca jak kän dee wec Gatluak kä pieri. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣɔk diaal ca kä wä jiɛɛk kɛn ni kä Padi̱ŋ ni ro̱l Ganbal. Kɛ ɣöö kuɛ tuɔɔk ni kä nyi rɔl inɛ ɛ wä ni cië man thiɛm ni kui̱ wec yio̱ti. Ɛ yaŋ ɛnɔmɔ mi thil gua̱a̱m mi diri ci döl dee yɔr pɛn ɛ jɔc yaŋ. Kɛ ɣöö ro̱l ɔ kɛɛliw ɛ ɣöö ŋuan ɛmɔ ɛ kän ni kä Kac Kui̱ny ni kä Padɔɔc ni kä Bua̱a̱ni ni kä Yi̱di̱ ni diaal. Rɛy mɔr kɛɛliw. Wɛth a kuöpɛ kɛɛliw ɛ ɣöö thɔŋ. Nyi rɔl kɛɛliw cɛ ɣöö thɔŋ. Ci wurur kɛɛliw ɛ ɣöö thɔŋ. Ko̱r ëëdan nɛ ko̱r mi a lim ɛ kɛn mëë cakɛ däk ɛ pieri. Cu nɛy ti almost ti cuɔp kɛ jiɛn da̱ŋ ŋuan te wi̱c. Cukɛ ben kɛ run waŋ cɛ wi̱c yɛn yic. Kɛ ɣöö yɔ̱a̱tkɛ puɔ̱n thɔ̱ŋ mi cakɛ jiök kɔn yɛn ëë däk. Kɔn gar nɛ ko̱r kɛn li̱em ti la li̱em ti wän rɛy wec. Mëë kuul ɣöö kɛn nɛy ti jiɛn ŋuan ku kuakä lɛ juɔc rɛy cieŋ. Cuɔk yuthu. Li̱em ti jiɛn ŋuan ya wi̱i̱ wä li̱em. Ɛn ko̱r i̱ tɛɛrɛ kɛ pieri ri li̱em kiɛn rɛy ɣɔw. Latdä nɔmɔ kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti dee luɔtdiɛn dee luäŋ kɛ jek. Ɛ jɛn nan la na cua jɛy ba yu cay ni jɛ ba kä wä juɔc ba kä wä lɛl i̱ cɛ lɛl bi na rɔ riet jɔw. Kä riet nath kɛ rɔ̱diɛn jɔw bikɛ ben kɛɛl kɛ na. Kɛ ɣöö jɛpɛ derɛ riet wuni da̱ŋ wäl kɛ ɣöö jɛn i̱ nɛn wurä ciɛ lia̱a̱dɛ. Wuni da̱ŋ wäl mi cia ŋädɛ kui̱ derɛ yɛ thuk kɛ ɣöö kɛn ya rɔ ŋi̱eec wan. Ɛ ŋot gatdɛ mi ni̱n ɛ nɛnɛ mi ciɛ jiɛɛn gat mi dee run da̱ŋ dhieec gatdu mi dee run dhieec jiö tëëni rɔ. Mi yɛ rɔɔdɛ tɛ̈ a ciɛ jiɛ ba duɔ̱c ɛ ba dee thɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kulɛ nɛɛni gaatkiɛn cakɛ jek ni ɛn gua̱a̱c i̱ mac waw te ram rɔɔdɛ kɛ tëëdɛ. Kä wä i̱ wä na wä loc jɔw, wä na wä loc jɔw. Ŋa̱ckɛ plandiɛn gua̱a̱ndan i̱ ca rial kä ɣöö dee kɛ nɛɛkiɛn wä jiɛ thi̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn bä. Kɛ 97 ɛmɔ cakɔ jiɛn in ɛ wä yiëth kɛ ni̱n kä kubri inan in tekä Kuɔŋ Kuɔŋ. Mɔ ci nɛ kɔ lɔ ci wi̱i̱ diaal a rɔ lɔ wi̱i̱ durow jɔɔda mɛ kunɛ i̱ ben kɛ thiaŋ ɔ. Kuɔth kɛ tuɔ̱ŋ ni kɔn kua rɔ lɛ cɔl cärkɛ kɛ guɔɔr kɛ thiaŋ. Bäkɛ raar yiër a rɔ piɛ yiër kɛ diaal but kɛ yiër. Kɛ ɣöö mut de mut mi di̱i̱t mi yɔɔk kɛɛliw cɛ dal. But ca rɔ cuɔr rɛy pi̱i̱ni. Mëë kunɛ ikɛ lɛ guiy kɛ thiaŋ kunɛ ilɛ jiɛn kap nɛy naath. Nɛy ri ca wä moc buɔ̱ɔ̱t wä kɔ kunɛ ikɛ lɛ kap inɛnɛ. Kunɛ piny waŋ lɛ aliɛy duɔ̱ŋ kulɛ bä raar thi̱n lueec rɔ̱diɛ raar kɛ ti nyi tiɛni. Kuɔth kɛ tuɔ̱ŋ kɛ kɛn tuɔ̱ŋ di̱i̱l kɔn. Ti ci gaat kɔn kɛ dee cäk. Ɛn jɛ nɔ da wee gar kɛn tɔrɔ car tiɛni tɔrɔ tɔ bi raar rɔ ba wee kɛ gaat tiɛn. Mi ca nɛy bɛ nɛn kɛn wi̱i̱ puɔ̱m mi bikɛ loc rɛy yiëë rɛy pi̱i̱ni. Rɛy ni waŋ guɛy indan la jɔk guɛy di̱i̱t inan la waŋ wäkä Kuɔŋ Kuɔŋ mi wäkä dhal many. Min bi kubri indan jɛy kä lɔ kur nyaŋ bɛ kulɛ wä jiɛn inɛ wä kubri jal. Mi lun wä nɛnɛ nɛy tɔrɔ thilɛ mi dee luäŋ tämɛ mi dee luäŋ. La guɛy jɛ tämɛ ko̱r tɔrɔ duŋ mi te gar kɔn gar ri kɔn ri de thin. Kun ɛ lɛ lat tämɛ plan kua lɛl. Ko̱r ɔmɔ dee jiɛn ni kɛ jɔk ko̱ŋ de kuany. Ko̱r ni dee jɛ bɛ nɔmɔ luäŋ. Dee jiɛn kɛ jɔk ko̱ŋ de kuany. Ji̱ yi̱th a köpɛ diaal. Dee kɛ jiɛn kɛ jɔk ko̱ŋ de kuany. Kɛɛl kɛ gaa jaak kɛ gaa guaŋ. Ɛ jɛn kur in dee luɔ̱ŋ dee gar wɛth diaal la Wuror kɛnɛ wɛth Akobo kɛ Nyirol dee kɛ jiɛn inɛ. Kur ɛmɔ mi ca rial kä gɔaa kɛ ta̱a̱ ëëdan ëë tekɛ nɛy derɛ gɔaa. Kur ɛmɛ mɛ ci jiääk kä Nyabur jiökni mɛ. Ɛ ɣöö Nyabur jiökni tämɛ kɛn ca kɔ leny kɛ buɔ̱m. Kur in tɛɛr kɛ kɛn tämɛ min guic nɛy ɛ leny kɛ kɔ buɔ̱m. Duŋ ni kur mi dee tiktikɛ ci jäpɛ jɛ dee tolerate. Kɛ ɣöö jäpɛ ɛn tämɛ Nyabur jiök mɔ liŋ kɛ thuɔ̱k kɛ kɔmɔ la ko̱r a jiäk ɔ nɛ dhieec. Ti ŋa̱c kɛ rɔɔdiɛn ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ ŋa̱a̱ni kɛ gar dhɔaar ɛmɔ. Jiɛc kɛ rɛy naath bikɛ wä kä rɔɔdiɛn. Kä wä kɛ yiëth kɛ jäpɛ ni juɔc kɛ jäpɛ ni kɛn kɛ ɣöö kɛn ŋuac kɛ jɛ thi̱n kä jäpɛ duec ɛ ɣɛn ta̱a̱n ɛmɛnɛ. Luni ɣöö kur ɛmɔ ci nɛ jɛ kur mi di̱i̱t kä kɛ, but thilɛ jɛ implementation ɣöö ba rial kä di̱i̱t. Kɛ ɣöö ji̱n kur tɛɛr jɛ kɛ tanzim min la jo̱o̱ jäpɛ ni jɛ naath. Ɛ ɣöö jɛn cɛ rial kä ɛ duundɛ mi ŋäc yɛ mi thil liɛp thilɛ ŋa̱th. But nuɔ̱ɔ̱ri dhɔl kɛ jäpɛ ni a ɣöö a ti nɛmɛnɛ ti nɛmɛnɛ bɛ kɛ gɔaa wä. Ciɛ kɛn tämɛ kur ya naŋ Nyabur jiökni kɛ run da̱ŋ rɛwdɛ. Ɛ thipir kɛɛliw cɛ jiääk liŋ ɛ ko̱r ɛ anaŋ ɛ bo̱o̱r dɔaak. Kɛnɛ Bol kɛ Tuunyaŋ kɛ Gɔɔk. Gar ya ko̱r mi gɔaa ya tɛɛr kɛn mi in jäpɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn cikɛ ji̱th nɔ. Ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ Nyabur jiökni mɛ yɛ jiääk ɛn tämɛ. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ. Lazim mi dee nyɔk ɛ lär ji̱ ci na thuɔ̱k. Lɔw ɛn tämɛ ci nɔmbɔr cɛ thil. Ci nɔmbɔr thil kɛ ɣöö jäpɛ cɛ rɔ equipment ɛlɔ̱ŋ. Ca equipment ratdiɛn mi te jɔɔdɛ. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ thilɛ nɔmbɔr mi gɔaa mi ŋa̱a̱th. Ai, mi kä nuɔ̱ɔ̱ri jɛ car in ɛmɛ i̱ riɛkdiɛn kärɔ̱. Bɛ ti jiɛ bɛ kɛ la̱t ɛn Lɔw bɛ duɔth yɛ. Kɛ ɣöö ca nɔmbɔr in te thi̱n kɛnɛ nɔmbɔr i̱ cuuc kɛ nɔmbɔr i̱ li̱w ŋa̱cɛ kɛ. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ pay ben almost 100 something. Ko̱r ɛ pay ben. Cɛ 100 something yɛn. Kɛ buɔ̱ɔ̱t ti jiɛn bäŋuan kɛnɛ tɔ̱ɔ̱n tämɛ cikɛ bä loc ko̱r. Buɔ̱ɔ̱t ti jiɛn bäŋuan te wi̱c. Cikɛ bä loc ko̱r kɛnɛ tɔ̱ɔ̱n tämɛ. Nɔmbɔr mɔ cɛ rɔ reduce. 100 something. Ca yɛ dieth dhɔn tämɛ kɛ cäŋ kɛl rɛy Lɔɔkä. Kä raan ca yɛ piith ciɛ bɛɛl. Go̱o̱rä ɣöö bɛ tekɛ run da̱ŋ wäl bädäk bɛ kulɛ a wut kiɛ run wäl bäkɛl. Kä lia̱a̱ mɔ but ɛ la nɛy ri cuɔp kɛ almost ciek kɛ mëë ca mal thuany mëëdan. Kɔn nɛy rin kɔn tekä tin tekä communication. 173 dɔ, three men. Cɛ kɛ näk kam Kuɔpɛ kɛnɛ Lɔw raar. Palä gaat yɛ naŋ, palä män. Ɛ nɔmbɔr gölä nɔ nɔmbɔr i̱ thaar. Luni ɣöö nɛnɛ Lɔw ca kɛ damage. Ɛ jɛn program mi te jäl in tämɛ cɛ kɛ damage to maximum. Ci power yɛ kuɛɛr. Ɛ jɛn i̱ dee luɔc in. Oh, thank you. Thank you very much. Cɛ lɔcna tɛth bä ku ci Peter Jal ci ben ci na join. Topic mɛ mi la te thin all the time mi ci duk Murle ci rɔɔdɛ jay nhial. Ci Samuel cɛ ti ŋuan highlight lɔŋ more specific kɛ issue te tuɔɔk in the past ti tuɔɔk wal kɛ ti right now. So ci mi ci nɛn kä topic, Peter Jal jɛn duŋdan kɛ Murle. And then that kɛ show wala. Any welcome. All right. Kuäär Ga̱a̱c cä yɛn ner yɛn ɛ diaal te kä line. Ɛn jɛn, Samuel malä. Malä, malä, Peter Ŋɔr, malä. All right, all right. Cä yɛn ner yɛn ɛ Stephen. Ɛ so sad dee lar ɛ ɣöö ɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t kä min ci tuɔɔk kä Lɔw Nuäär. Ala ɣöö bɛcɛ. Ɛn a guic ɛn riɛkdan ɛmɛ kɛ wut Japɛ. Ciɛ bi luäŋ kɔn Nuääri. Kä guic ɛn la guic ɛ jɛ guɔ. A tuɔɔk kɛ history mi tuɔɔk kɛ ɣöö bi jäpɛ bɛ mɛn rɛy dhuaara kä Makuei. Ɛn yɛn ŋuɔnɛ kɛ kɔn ŋuɛ̈ni ti tiani pay nɛy gar. So ta̱a̱ny mɔ ɛ 1984. Cɛ ɣɔk tɛm cɛ ben kɛ 83, cɛ ɣɔk tɛm kɛ ruel. Ɛ jɛn tuk dee ben, cua ko̱r mi tɔt cua lath kɛ jɛ. Kɛ jiɔm cu nɛy ɣöth kä mi cuali Cɔl Liɛth. Ɛn guamɔ dhɔra ti thok cieŋ kä mi cuali Ŋak Kuɔk Liac. Jäpɛ ce̱tkɛ mɛn ci lar Samuel la ti ni̱n kɛ na. Ɛn jɛɛn mëë cɛ go̱o̱ri bɛ ɣɔɔk anaŋ. Cu kɔn go̱o̱ri gua̱a̱th ɛn dan la ɣɔɔk ɛ luɔny kɛ thi̱n. Ala ɣöö ɣɔɔk la ka luɔny kɛ wenith. Kä kɛ nɛ di la but jiɛ ɣɔɔk tɔ̱nɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn bɛ ɣɔɔk jiëth kɛ jɛ kɛ ɣöö jiɔm. Te nɛy kɛ yiër mi ciali nyin ɛ giet tëëkɛ pi̱w. Kä tëëkɛ kuoth mi di̱i̱t. Ɛn jɛ ɛnɔ mëë cɛ na ku li̱em ɛ cɛ pek nath ku ŋa̱c. Kä cɛ ŋa̱c ɛn gua̱a̱n la ɣɔk ɛ luɔny kɛ thi̱n. Cu wä kä mi yal ɛ thɔw kɛl. Mɛ cɛ wä kä thɔw kɛl ɔ. Ɛn thɔw kɛl mɔ cu wä tɛm cu ŋa̱c ɛn wä ɣɔk la ka luɔny kä mi cuali wä beri. Cɛ go̱r ɛ wä bɛ wä wä naŋ kɛ kui̱c ɛmɛ kɛ kui̱ cam bɛ kɛ kulɛ wä jiëth. I̱ yɔ cɛ kɛ jiëth kä thɔw kɛl. Bɛ kɛ wä naŋ kä mi yal ɛ pur weth mi ɛn ɛ ruel mi ɛn ɛ mɛy thɛn. Ɛn pur weth ni mɔ cɛ jiɛk ɛn pul puɔ̱nydɛ cɛ rɔ put tëë bar mi di̱i̱t. Ɛn bar ɛmɔ yiɛth jɛ kä mi yal ɛ dukan. Ci wä ŋa̱c ɛn ɣöö bi ɣɔk jiɛth kɛ jɛ thilɛ mi bi ɣɔk ŋa̱. Ɛn puɔ̱ny ɛ yiër ɛmɛ mi cuali nyin ɛ gi̱i̱tɛ. Cu wä köthɛ cu wä rii. Ala ɣöö cu wä rii, cu wä rii, cu wä rii, cu wä rii, cu wä naŋ anan. Ala ɣöö ala bar mi di̱i̱t mi wä kɛ like 1 mile away. Yeah. Nyɛn. So mëë ci kɛn ku go̱o̱r bikɛ ɣɔk naŋ. Ca wä ku luny kɛ ŋual a ka luny kɛ thi̱n kä mi yal wä beri. So yu dhɔl da̱ŋ rɛw dhɔl dhuaarɛ cu wä jiɛk jiɛ ɣɔk. Jiɛl kɛ cikɛ ro̱o̱di ɛ luɔy. Ala wä jiɛl kɛ ci rɛ mi kɛ ram kɛl. Yep. So cu kɛ ɣɔk lot mɛn ci ɣɔk lot gar mi cuali kɔaŋ nyɛk gar mi pɛl pɛl. So mɛn cɛ liɛc inɛ cɛ wee let. Cu na nɛn ti ci rɔ luɔy. Kä cikɛ nyuuth thar jiath. Ɛn guɔmɔ. So mɛn ci kɔaŋ kɛ nɛn ci kɔaŋ kɛ guic ɛ nɛy ti ci rɔ luɔy inɛ rɔ kä jäl kɛ guɔ̱ŋ guɔ̱ŋ kä cikɛ bia nɛ kɔn. Cu gar mi yɔl wä mac cu jiök wä mac ci kɔn tekɛ na. Kä nɛy tɔ cikɛ nɛ kɔn. Jäl kɛ mac mi kilɛny. Cɛ wä mac jiök ɛn tɛmɛ ci kɔn ɛ bi nyoth ɛn ɣöö ci kɔn kɛ nɛn. Wan ciɛ wä kɔn ŋaŋ ni ɣɔk. Ala ɣöö yɔ mi ci kɔn ɣɔk bɛl bi kɔr ɛ bar. Ɛn jɛn mɛ ci gat wä cukɛ wä cɛ wä can jal ciɛ ŋuäŋ kɔn. Cukɛ wä ciɛ ŋuäŋ kɛn, ciɛ ŋuäŋ kɛn, ciɛ ku kɛn ɛ pretend ciɛ kɛn kɛ jɛpɛ ni nɛn. So ŋuam mɛn cikɛ cuk kui̱ ɣɔɔ kui̱c mi cuk kɛn ɛ wä ɣɔn ciɛ yuth kɛn ciokiɛn lɔŋ. Mɛn ci jɛpɛ ni jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ ciokiɛn yuth kä jäl kɛ mac. Cuakɛ thöt kɛ mac guanan. Mɛni ɣöö mɛn ci cu yu ka jiɛ dhuɔt kɛ ɣöö piny ɛ jiɔm. Cu kɛn kɛ duac dɛy, cu kɛn ɛ lo̱k ɛ ɣöö bikɛ dɛy ti ŋuan duec kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ liŋ wi̱c. Yep. Cu kɛ dɛy päl, cu ɣɔk cu ka̱n. Mɛ ci ɣɔk ka̱n cu kɛn kɛ naŋ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan. Piny ɛ yiɛɛr ɛ ŋot ɛ jiɔm. Ala duɔ̱ɔ̱p ɣɔk mi ci wee jiäk kiɛ kɛ jiɔm ɛnan cɛ ɛ dut cɛ tany ni cɛ la ɣöö cɛ cat ɛn. Yep. Cu kɛn ɣɔk wä jiëth kɛn thɔw kɛl ɛmɔ. Gatdi ca kɛ dui̱r wec. Cu wä pɛn ni kɛ jɔk cieŋ. Cu wä nyal mi ti thin wä jiäk ka ci nɛy li̱w kɛ rɛw ɛn ni moc ni kɛ pi̱w kä ɣɔk ca kɛ tɛm. Ɛn guamɔ cua wi̱i̱ kulɛ wä yuth ɛ ji̱ jɔak. Tin te jɔk mi kɔn nyuur nɛy tɔc nɛy thɛr jiɛn kui̱ nɛy mɛn tuɔɔk. Ba nath cikɛ wä guur kui̱ yiër kä mi kä ŋak kuɔ kui̱ mi. So mɛ ca nɛy mɛ pɛr kä mɛ cu nɛy yuth cua yuth mɛ cɛ la ɣɔɔ ŋäc nɛy ni ɣɔɔ ca nɛy mak. Yɛ gat nɛy lo̱ŋ ɛ gat i̱ ca ɣɔk tɛm. Ɛ jɛn wäda kɛ ɣöö kuec kɛ Kuec kɛ ko̱r jäpɛ. Kui̱ yɛn ko̱r jäpɛ. Cu nɛ i̱ luɔt ni duɔ̱ɔ̱p ɛn ca loc ɣɔk. Kä cɛ gulɛ jɛ luɔt. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ca loc ɣɔk ci nɛ ɣɔk dee jiäk kɛ jɛ. Cu tuŋ buɔl mi. Ɛ jɛn cu kulɛ riɛŋ kɛ jɔk yiëë ɛn jɔk nyin ɛ giet ɛmɔ. Ɛ jɛn tuŋ mɔ cu kulɛ wä cop ko̱r. Kɔn nɛy tin ci wä kɛ ci ɣɔk liŋ nɛy ni mɛc. Ala ɣɔk ko̱r mɔ kɛnɛ jiäk ma ni ɛmɛ ruac kɔn. Cia dee jiɛk cikɛ jɔw. Kɛ wä cɛ lo̱o̱ ni 1 hour. Ni cɛ 1 hour wä cikɛ jɔw. Cikɛ jɔw. Ala gat di tëë ci cop bä cu wä wä jiäk cakɛ jiɛk cikɛ wä kɛ dukan. Cu jäpɛ ni cua ɣɔk cu moc kɛ nɛy ti joc kɛ. Kɛ nɛy ti tɛɛr kɛ kuath wi̱i̱ yiëër. Pen kɛ na wä yiëër. Jɛn. Ala ɣɔk mɛ ci wee cuɛth ciööri yiëër ala däk kɛ ni ji̱ kɛ dee. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛ dɛrɛ kiɛndiɛn cikɛ mac cuath gua̱a̱m mi nän ɛn gua̱a̱ ca mac cuath thin ɛn di ji̱ bɛr ɛ jɛn lot kɛnɛ kɛ ɣɔk. Ɛ jɛn guɔ̱m ma yɛ mɔ jiök ni kɛ guɔ̱m kɛ jɛ. Ku ŋa̱c kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ ya dum ma jɛ kɛn ɔ. Ɛ jɛ. Guɔ̱m ŋa̱c kɛ kɛn thilɛ mi bikɛ nyɔɔth thin. Thilɛ mi bikɛ wä jiäk thin. Yap. Ɛn ko̱r ɛmɔ ci ji̱ kɛ niɛn dɔɔr. Ka̱n ɣɔ̱k cop. Ɣɔ̱k tëë ci kulɛ duɔth. Ɛ kɛn ɣɔ̱k te wa tɛm kɛ ko̱r ɛ yiëëth wi̱i̱ yiëërä. Cu ɣɔ̱r ɛ tɛm ji̱ ruɔ̱p kä dukan. Ɣɔ̱k ɛ te yakä tɛm ɛ tuut mi ci ɣɔ̱r tuut gua̱a̱r len mi te thi̱n. Cɛ kɛ tɛm gekä kɛn kɛ jiäk. Ɛ kɛn cu kulɛ duɔth ala ɣɔ̱k kɛn nɛy tɔ. Ɛn jɛn. Ɛ jɛn ko̱r ɛ nhiam. So kɛ ko̱r ɛ rɛwdɛ cukɛ ben kɛ 86. Ala ɣɔ̱ cikɛ ben ni kä mi yɔal puɔk kuɔth ni kä Makuei kɛ ruel. Kɛ jiɔm, I mean. Cukɛ wä ben tɛm ni thar wec kä puɔk kuɔth. Ɛn jɛn. Kɛ ɣöö cikɛ ro̱diɛn ben cuath ni rɛy wec. Ɛn ko̱r ɛmɔ cukɛ däk piny ala ɣöö riɛŋ ram ɔ kɛ wuɔr. Kä cakɛ näk. Kä thilɛ yaŋ ci kɛn ɛ naŋ. Yep. Kɛn ko̱r da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ ta̱a̱ thi̱n. Ɛn jɛn ɛ cikɛ gɛt ma len ci kɛn ɛ näk thi̱n. Guɔ̱ɔ̱mɔ ka̱n ɣɔ̱k naŋ thi̱n ɔ mɛ ca ɣɔ̱k kiɛn raar thi̱n ɔ. Cikɛ rɔ dee nyɔk ben mäni cäŋ kɛn. Cikɛ dee ben. Duɔ̱ɔ̱p rɔ̱diɛn dee lɛ nyɔk go̱o̱rä kɛn. Ɛ jɛn. Mi a ɣɔk ɣaar. Cɛ luny ɛ guɔ̱ɔ̱mɔ. Ci gat ma len mi cuɛl jaak ŋuan cɛ wee yiëëth ɛ kɛ jiɛ ɣɔk cua yo̱ bɛr. Ɛn jɛn ɔ gat ɛmɔ luny na jɔk gua̱a̱k köör bi nɛ bi jiäk ni la ɣöö cɛ thuɔ̱k ca naŋ wi̱c. Ɛn jɛn ɔ cu nɛ bi jiäk la ɣöö cɛ ca ram mi ci lɔ ŋot kɛ tëk. Jɛn. So kɛn ko̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱ ta̱a̱ thi̱n. So mi kua̱ ben kä topic. Ɛn ala duŋ jiäpä ni mɛ kä guecdä. Ce̱tkɛ mɛn ci lar kɔn Nuääri ci kɔn mi jɛny ci kɔn a nhɔk. Ɛn ɣöö di wä tua̱t dee duaar i̱ tëë ti go̱o̱ri bumɛ kä Nuääri. No, no. Ci kɔn dee mi luäŋ kɛ lɛni. Ɛn jɛ ɛnɔ. So kä guecdä duŋ te kɔn kɛ kum mi gɔaa. Ce̱tkɛ mëë kum mëë te nyuɔn ba̱ny ni thi̱n. Nɛ mɛ luäŋ ɛ kum. Kä guecdä ɛn dee kumɛ jɛ luäŋ. Kɛ ɣöö mɛn dee kumɛ jɛ luäŋ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ɛn thok, ɛn buɔdɔr kɛɛliw. Dee moc kɛ beth ni dec ni. Dee moc beth mi dee ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn nɛy ɛ ti mi kɛ kɛn jäpɛ jiɛn tɔ. Bikɛ Nuääri ben a tax. Luɔt ɣöö kiɛ kɛ Nuääri jiɛn tɔ wä kɛ jäpɛ a tax. Luɔt ɣöö nɔmɔ dee a gaŋ kum. Kiɛ ci kɔn dee luäŋ kɛ lɛn. A ji̱ lar nɛmɛ, a ji̱ lar nɛmɛ Peter Ŋɔr bi kulɛ wä wun. Aha. A ɣän ŋän nɛɛni ko̱r in naŋ kɛ Gattuŋ Gɔɔr. Ŋäcä. Kiɛ nɛni ni. Aha. Ɔ kä ko̱r in dan cɛ dee ni Jinub diaal nyan. Cɛ kä dee. Mäni gat dee. Ŋäcä. Ko̱r in bä jɛ bɛ bä loc. A ko̱r in naŋ kɛ Lɔw mɛ wa jɛ jɔw kɔŋ ŋɔɔrɛ. Okay. Mëë ba mäc gɛ yaw yaw diaal kulɛ wä käp. Ŋa̱ jɛ. Yieth ni jɛn kɛ da̱kä diɔ̱ɔ̱k kɛ näk cɛ ciɛn da̱k moc buɔt kurɛ. Okay. Ɛ? Kɛ nɛy ti ŋuan. Mäni mëë ci ga̱r jɛ tɛɛr kɛ run waŋ kɛ thaap aŋuan. Cu nɛy ruac kɔn ɛ bo̱o̱ dɔaŋ i̱ bo̱o̱ dɔaŋ wee kɔn cakɔ thiɛt dɛy. Kä wec kɛɛliw ci nɛy mäc tin di̱t diaal in ɛ ɣä duɔth. Mi luni ɣöö nɛnɛ mi ka̱n nɛy nök damɛ. Cɛ bi gɔaa cu nɛy Bol kulɛ cɔl kä Biɛm. Bol li̱i̱bä gar tëë bek kä Köpɛ tëë jäl kɛ kuëth col. Ɛ jɛn. Ɛ ɣöö gar i̱ nöŋ ɛ kɔn damɛ cu nɛ kɛ kulɛ jiöök cu nɛ kɛ kulɛ mat kɛ ka̱tni. Ɛ jɛn i̱ cuk na lua̱ŋ kɛ ɣöö kɛn luny kɛ jɔw. Ca rɔ wä wi̱i̱ kä mi nɛn i̱ yɔal i̱ ka̱a̱r riaak. Ca rɔ wä wi̱i̱ kä dɛt. Ɛ kɛn i̱ ba gar bä nyɔk a jämu. Ko̱r ɛmɔ ca jɛ luäŋ ɛ ji̱ kumɛ. Ko̱r cɛ bɛ ya luäŋ. Ɛ jɛn i̱ dee luɔc ji̱ ɣöö ca dee mɛ luäŋ ɛ ji̱ kumɛ. Ɛ wi̱i̱ wä ruac ilɛ kä bä i̱ bɛ la̱t duɔ̱ɔ̱p in dee nɛ luäŋ jɛ. Ɔn ɛ ŋa̱c jɛ bä dɔ̱ŋ bä cop thi̱n. Okay. Mɛn miɛn ɛ kä ɣöö dee kumɛ jɛ luäŋ. Ɛ ɣöö ɛ protection kä ɣöö thilɛ nɛy ti dee nɛy ti dee kɛn kɛ wä attacks. Mɛn luɔtdä. Kä wɛy kä ɣöö naŋ kɔn ko̱r mi kap kɔn ko̱r kɔn Nuääri wä kɔn kä jäpɛ. Luɔtdɛ ɣöö guɛy jɛ dee kɔn luäŋ. Cɛ dee mi pakä ci kɔn luäŋ. Kɛ guɛy dee kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi cieŋ canɛ ko̱r naŋ, ɛ canɛ dhɔriɛn canɛ wä däk. Ŋot ɛ tëë nɛy ti a dɔɔr. Mɛ gari diaal däk piny. Ɛ jɛn ɛmɔ. Kä guecdä. All right. Kä guecdä kɛ ɣöö mi cieŋ canɛ naŋ dhɔr jäpɛ. Ɛ canɛ ko̱r naŋ. Guɛc jɛ luäŋ kɔn ɛ ciɛ wä ci dee kɔn ko̱r jäpɛ dee kɔn ɛ thɔl. Mi canɛ kap ciɛt kɛ mɛn ciɛ lar dee bi kap ni kä kɔn ni kä ji̱ kɛny gua̱a̱mɛ kä Lɔw. Dup kɛ diaal kɛ jɔk ko̱ŋ dɔ̱ kuɛc. Dee kɔn jäpɛ dee kɔn ɛ däk. Kä guecdä ɛ ɣöö jäpɛ ca rɔ rialikä ɛ ɣöö raan duaar ce̱tkɛ mɛn latdi. Ɛn ɣöö ciɛŋ ɛn ɛ dɔɔr dee kɔn dhɔriɛn däk. Ɛ nɛy te te cieŋ ti dee kɔn kɛ däk ɛ bi kɔn kɛ peny. But tha̱a̱ŋ da̱a̱ dɔɔr i̱ run bikɛ rɔ wä jɔk rialikä bikɛ kɔn bi nyɔk attacks. Kä guecdä ɛn ɛmɔ ɛ mi te thi̱n ɛ la wä dee kɔn naŋ run mɛ dee kɔn dɔŋ. Ɛn jɛn ɛ jɛn ɛ kuay la lar ɛ ɣöö dee ɛ luäŋ kum kɛ ɣöö ɛn kumɛ. Ɛ jɛn dee tekɛ ŋut ɔ. Ɛ jɛn dee na guɔ̱ɔ̱r ɔ ciɛ action ëë ca ka̱n mëëdan. Ɛ Gatluak Tut kä Ethiopia kɛ näk ɛ bɛ näk na kɛ 2016. Ɛn ŋäc yɛ action ɛmɔ ni ɛ jɛn ŋuɛn kɛ jɛ mɔ kä kɔn guamɛ. Ɛ rol buini ɛ jɛn ŋuɛn kɛ jɛ mɔ kä kɛn ɛ jɔŋ ma kuäär. Okay, kɛ wä la duɔ̱ɔ̱r a ruey min jiɔ ji̱ ca gak ni ɣöö ci kumɛ jɛ dee luäŋ. Ɛ jɛn. But kɔn kumɛ danɛ mɛ ci kumɛ. Ɛ jɛn ɛ kual a lar nɔmɔ. Okay. Kumɛ mëëdan ëë no̱o̱ŋ gaat Gatluak Tut la jɛ yɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ thaa 4 ba kä ɣɔaa. Bɛ wä nyuur kä Bɛy Boor bɛ wä ma bɛ kɛ cay ni ɣän Bɛy Boor. Jɛpɛ ni ka nɛn kɛ kubri ni mi dier kɛ. No̱o̱ŋ kɛ tin di̱t ti kɔn yɔ̱a̱c kɛ naŋ kɛ wi̱i̱diɛn. Wi̱i̱diɛn. Ɛ jɛn ni thɔl kɛ gaat ɛ ca kɛ wä no̱o̱ŋ mɛn i̱ gaat kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn. Wanɛ mɛ kä kɔn Jinubin kiɛ kɔn South Sudanese. Thilɛ kɔn luaŋ mi dee jäpɛ luaŋ kɛ ɣöö jäpɛ ca ya luaŋ kɛ ram mi ciɛ kɛ nɛy ti kɔn. Ko̱r mi naŋ kɛ jɛ mi nɛ niɛ mi nuɛɛnɛ kɛ gat tuŋ gɔɔr. Ko̱r ca yɛ tɛɛr kɛ ko̱r jäpɛ ca yɛ tɛɛr nɔc. Ca yɛ tɛɛr kɛ ɣöö ca wee tɛɛr kɛ talimat. Thilɛ. Ko̱r jäpɛ tɛɛr yɛn nɛy ti cia ŋa̱cni jɛ ɣöö ni wanɛ thi̱n. Ɛ jɛn kiɛ kɛ kɔn. Kɛ ɣöö min guiy kɛ wuni ti kɔn ti nɛɛni. Ca rɔ rialikä kɛ jɛ rɛm. Ya. Tämɛ rat dädiɛn ɛn tämɛ mi tɛɛrɛ jäpɛ nɔmɔ tɛɛ mäc ri cuɔp kɛ jɛ rɛw ti yɛ tɛt piny. Mi ci kumɛ ben ɛ tɛɛkɛ mi cikɛ dhal dee ma imɔ naŋ. Gar kɛl mi rääŋ mi ŋa̱c, gar kɛl mi rääŋ mi ŋa̱c kɛ. Ca wä luɔm. Mi ka̱p kɛ mäc run mi. Ɛ wur yɔl nyuɔn bany ca luɔm mi gar mɔ. Ca wä gar mɔ jakä mac. Mi wa wä duɔ̱c cuɔ thäk kɛ la thäk ko̱o̱r kɛ diaal wa wä nääk ɛ di̱i̱ni mi cɛ ku guiy ɛ wä bɛ li̱w. Yɛn a jiök ma idä ci jath thi̱n. Ca jiök kä tɛni. Wee wee a tɛt piny rɛy lɔkä. Wi̱ni kä bur mäth. Cuɛ kulɛ jiɛɛn kɛ naath ni kä lil kuaŋ ŋɔlɛ. Cuɛ cu la jiök kɛ jɛ wurɛ ɛn ɛmɛ bi li̱w thi̱n cɛ ka yiëë bɛ na jiök wun yɛ kac walɛ. Cuɛ mac bɛ wä thɔath thɔath wi̱i̱ yiër ni kä däk wä rɛɛk ni däk rɛɛk kä bur mäth. Mac ɛmɔ cɛ mac ɛmɔ ɛ mac ni nieu. Cɛ cak cɛ lɛl kɛ ŋa̱t. Cɛ rieth. Cɛ rieth, cɛ rieth, cɛ tet kɔɔk, kɔɔk ɛmɔ cɛ tet, cɛ tet, cɛ tet. Cɛ muc jɛn cɛ nyan. Cɛ wi̱c ɛ nyɔk kuer jɛn ti di̱t cɛ lɛl ɛ gua̱a̱k kuɛɛl ɛ läni jɛ mɔ. Kuɛɛl ɛ wäär kiɛ cäŋ däär kä thuk yiër kä bur mäth. Mac ɛmɔ wa yuɛ bɛ ka̱m raar ni kɛ mi dhi̱i̱ni kɛ da̱a̱r ɛ yuɛ bɛ ka̱m di̱i̱ni. Lom ɛ ram mi raandiɛn ɛ ɣöö gar ɛmɔ jaa mac mi cɛ tɛt dɔɔr. Kä mac cuɛ bɛ tɛt ni rɛy ro̱o̱l nuɔɔrä. Ɛ kɛl kä jäpɛ ni mi nɛɛni kɛ jäpɛ ni ti kɔn mi nɛɛni mac jäpɛ yɛ doth kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mac ɛmɔ ci yɛ käm ram mi nan la dämuɔɔr in yandä. Mi ca wä waŋ kɛ li̱em ba i̱ jiök kɛn duŋ mi ka̱n ɛ nöŋ ɛ jɔ̱ŋ kɔth kɛ ɣöö cɔal kɛ kɔn ɛ jɔ̱ŋ kɔth. Mi ci kɛ cɔl i̱ Murle ba kɔn cɔl i̱ Nuɔr. Mi ci kɛ cɔl i̱ Jäpɛ ni ba wee jɔ̱ŋ kɔth. Ya. Mi luni wee nɛnɛ mäc ti rɔɔ kiɛ Jäpɛ ni ti rɔɔ tëkdiɛn kɛɛliw a dɔɔk. Ya. Ɛn ɣöö raan ni bɛ ben ciëndɛ dɔ̱ŋ almost kɛ tɔt ka̱a̱min dir ben in ni̱n da̱a̱n diɔ̱k. Ni̱n diɔ̱k bi loc wanɛ. Ɛ tëë kɛɛliw yian jɛ kɛn ɣɔw ɛn dhɔr mɔ yian kɛ jɛ mɔ mëë ci nɛ jiɛn kɛ ko̱r lar jiɛ wänɛ ɣɔn kuin kuin. Cuɛ nɛ wä nyuɔth ɛn dhɔr wur mi yɔl ɛ bar cɔc luaal in kulɛ a ko̱r muɔ̱ɔ̱ndiɛn kä mɔ ko̱r buɔwdiɛn kä mɔ wäthdiɛn kä mɔ rääŋdiɛn. Duel da̱a̱n diɔ̱k ti ciek rap kumni la la̱t kɛ kä jɔw wä cie nyɛ ja̱a̱ni kä kɔc kɛnɛ ŋa̱ni ɛn ta̱a̱ tueynikiɛn. Ɛ laan ɛn duel in te dey thi̱n. Ɛ jɛn tɔ̱ɔ̱c na thi̱n ɔ ɛn i̱ wäär pɛn anɛ kɛ wä wäär yakɛ kuany. Ɛ jɛn duel in tɔ̱ɔ̱c na thi̱n te nɛnɛ ca guädɛ ni rɛɛ nɛnɛ. Kɛ guäm i̱ ciek kɛ guäm i̱ te thi̱n nɛ yɛrɛ gua̱a̱ la nyuur wuni thi̱n. Ɛ jɛn ɔ ɛ jɛn kulɛ liŋ in duel tekɛ thuk da̱a̱r rɛw kɛ ɣöö jäpɛ mi guiy yɛ te liŋ in nakɛ ciaŋ jiääk. I̱ tɛɛkɛ thok dhöömni kɛ thok dɔ̱diɛn. Mi ci päl kɛ thok ɛmɛ bi ciek kac raar kɛ thok ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy di jiääk kä Junub mi guiy kɛ kɛn mänkiɛn kɔn kɛ män jiääk i̱ män kɔn. Mi luni ɣöö bi wä bi go̱o̱k ɣet. Ko̱r bi jɛ bi wä. Yɔ, yɔ. Mɛn ɛ mat kɔn yɔ cuana wä kä cuana wä kä wee dɔ̱ŋ ni tɛr ko̱r. Ɔ ni jɛ. Cä ku thiak, cä thiak thuɔk ɔ. Cä ku thiak thuɔk ala ɣöö mi wa̱a̱ kä duŋ kumɛ cɛn bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ta̱a̱dɛ. Ɛn jɛɛn ɔ kɛ ɣöö in parliament in te kɔn thi̱n kä Jubɛ. Diɛw jɛ mi thuk nɛɛkiɛn thuk kɛ ro̱o̱diɛn. I don't think i̱ ci kɛn ɛ ben nööŋ kä table ɣöö na thuk kɛ ro̱o̱diɛn kɛ ɣöö wen kɛn Junubiin wä kɛ ro̱o̱diɛn thuk. Kɛ ŋa̱ni bi kɛn ɛ ku lɔr ruac tɔ. That is the question. Ɛn jɛɛn ɔ kɛ ɣöö nɛɛkun mi näk kɛ rɔ kä rɔ kä ci yɛn kɛ luäŋ kɛ control. That is the question. Ci kɛn mi nööŋ kä table kä parliament ɛn ɣöö nɛɛkɔn thuk kɛ ro̱o̱diɛn. A ba question ɛmɔ ba discuss kä parliament. Diɛw jɛ thilɛ jɛ. A jɛn guic yɛ mɔ cɛn dee ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö guic kɔn ta̱a̱dɛ. Ɛn jɛɛn ɔ. Mɛn ci lat mɛ naan ɣöö ram kɛl dee tuat kiɛ nɛy da̱ŋ rɛw dee kɛ tuat kɛ na kɛɛl. Kɛ 85 about the same story. Cikɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti bɛc bɛc kɛn kɛ wä pɛth kɛ nɛy. Dɔ̱ŋ la pöör puɔt la liŋi. Kɛnɛ gat mi alem makan ci kɛn kɛ wä pɛth. Kɛ ɣöö nɛy ɛ kɛk nhiam wi̱ni mi. Gat ɛmɔ ɛ gat kɛl kä ruaadɛ mi jäl kɛ mac mi jamuth. Cɛ gat i̱ jiök mɛn ci gat i̱ thia̱k kɛ jɛ. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th gat i̱ cɛ gat i̱ jiök i̱ lath ɛ mec piny. Ɛn ɣöö ram kɛl jiök ɛ na i̱ lath ɛ mec piny nɛy ti jäl kɛ mec da̱ŋ rɛw. Ɛ räŋ mi di̱i̱t mi ŋäth rɔ. Ɛ räŋ mi ŋäth rɔɔdɛ ci pöör wä cɛ makat jiök ɛ gat ɛ ci kɔn jiök ɛ lath ɛ mec piny kä jälɛ kä ruaadɛ. Cɛ wee ɛn bi kɔn mec bi kɔn kɛ lath piny. Ci makat ɛ jiök nɔ ca mec dee lath piny. Cɛ wee ram kɛl jiök ni da̱ŋ rɛw ti jäl kɛ mec ti kui̱cɛ kä jiök kɛ lath mec piny ɛn ram mɔ ci kɔn bi yiëth kɛ jɛ. Ci ma kar jiök ɛ kɔn näk ɛ ti kɔn kɛ mec kɔn. Ɛn gua̱a̱ mɔ jɛ po̱r yuɔ̱ɔ̱k, okay. Cu gat cu rɔ yuɔr piny. Mɛ ci rɔ yuɔr piny ɛmɛ wä kɛn ɛ rɛk. Mëë wä tuɔɔk kä ɣöö cɛ rɔt pa̱th nɛy ti jiäk. Cua kulɛ wä dui̱r ala ɣöö cua kulɛ wä bɛr kä nɛthdɛ. Ala kä nɛthdɛ cɛ rɔ jur. Cɛ dɛy lɛ naŋ rɛy. Cɛ dɛy lɛ jur. Amäni ɣöö guamɔ cu gat i̱ jɛ näk. Cua mac jɛ nuɔɔk. Kuɔl a guic ɛn tiek ɛmɔ. Kä ɛ tɔt. Ɛ tɔt ɛ la wä tɔt ɛ dɔɔr. Ya mi dee mat ji̱ Peter Ŋɔr. Ko̱r jäpɛ ciek mi lat diɛ ɛ ko̱r mi bɛy. Ɛ ko̱r mi bɛy tɛkɛ jäpɛ kɛl ɛ run nɔmɔ tɛkɛ thäri rial dan diɔk ɛ thäk mi kuay thiam ɛ wɛɛr. Mɔ cɛ na nɛn nɔ kɛn ɛn kɛn ŋuɛ̈tni ti cuɔp kɛ jɛ na diɔk. Ci nɛ jiɛɛn tɛɛkɛ mac mi tɛɛ kɔm i̱ mut päm mi go̱o̱r cam cä jiɛɛn kɛ mac mi nyaŋ. Cä jiɛɛn kɛ dho̱l mi tɔt mi te thi̱n ɛ jiɛ wanɛ dɔ̱ŋ ban rɔ̱dan wä jiɛ cam kä gat jɛ jat ri. Cakɔ pua̱t ɛ jɔw yiër bi̱i̱ mɛ mi nan cuɔkɔ wä jiɛɛn cuɔkɔ na wä nɛn. Ɛ nath gat ki̱r rɛy ni jiäthkɛ jiäthkɛ. Cɛ wee gat kä gat cɛ kua yiɛ wiani. Ca wä wä nɛy kui̱. Mɔ ci nɛy wä kui̱ ɔ. Cu nɛ jal, cu nɛ jal, cu nɛ wä kɔt wi̱i̱ rɛɛl. Jäpɛ cɛ ɣɔk ti cuɔp kɛ kut da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ kä la̱th rɛy rɛpä. Mi la wa bi yaŋ bɛ kɛɛr kiɛ bi wä wiee thilɛ. Ɣɔk tɔ̱rɔ wä nɛy kɛ nɛn kɛ yaŋ mi yɛn buɔrɔ. Yaŋ buɔrɔ mi wee mi jɛ tuɔ̱ŋ a lɛl inɛ. Ku yaŋ wi̱cɛ lɛ a gäŋ inɛ nɛ rɛy rɛpä. Cuɔkɔ kulɛ nɛn ca kɔn wi̱i̱ rɛɛl. Ca wee gar kä nɔmɔ leŋu mɔ yɛrɛ tuɔ̱ŋ yaŋ. Tha̱a̱ŋ ɣɔw rin kɔŋ ci nɛy kɛ nɛn. Mëë ci nɛy wä thia̱k kɛ kɛ yuɔk ɣɔn thäk ɛ tɔ yuɔk ɣɔn nɛn. Ɛn gua̱n thääkni mëë cɛ ŋa̱c ca ŋa̱c cuɛ cɔl ni ɣɔk kɛ ɣöö la te yandɛ kɛl mi la cɔl. Ɛ yaŋ ɛmɔ mi cɛ cɔl ni ɣɔk diaal ba rɔ lath kɔɔr ɛnɛnɛ. Mi kuɛl wä kac raar ɛnɛnɛ kuɛl rɛp in di̱i̱t inan kuɛl wä rɛp yɛ wä pɛn yɛ wä pɛn dɛɛk kɛ wee kui̱ wee kä kɔŋ ŋɔɔr bar rɔ ɣɔk. Cu nɛy yuth ɛ. Mëë cɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ ci nɛ cop kɔɔrɛ yɛn tha̱a̱ŋ kuac thia̱ŋ yɛ ŋa. Yuɔ̱ŋ ɣɔ̱k cuɔ̱ŋ ɛ bikɛ wee bi̱r yɛn tha̱a̱ŋ kuac thia̱ŋ ŋa yuɛrɛ jɔl i̱ döp cuɛ mac yuɔr piny. Riet i̱ ri̱i̱t ɛ rɔɔdɛ yuɛ thäk wi̱cɛ duac dɛy da̱ŋ rɛw. Ci gat mi yɔl i̱ kutin wee yɛn ɛ gat ɛmɔ tämɛ mi wanɛ wä ca ithin ɛ bɛ ti jiɛlɛ. Yɛn ɛ nɛy rom kɔn ɛ jɛ kɔn da̱ŋ rɛw. Gat ya kutin ɛ mac mi nil cɛ wä mi wanɛ wä kɔn diaal bɛ nath ku. Gɔaa ni ɣöö mi wee ŋänä bɛ rat idiɛn bɛ nyɔk kɛ mi kui̱rɛ yɛ kä a jiɛ wä kä ku wä kä jɛ din bakɔ wä mi duäc nɛ jɔwä. Ji̱n mëë kuɛl ɛ wee nɛnɛ rial a rɔɔk kä bɛ kutin yɔt kä yuɔc puɔ̱r rɛɛ kä ɛ mäc ti ŋuan kä inɛn cuɛ näk dɛn ɔ. Jɛ ɣaar ɣɔw ɣɔn ɔ wä mëë cɛ ŋa̱c yɛ cop ŋa̱t kä cuɛ ro̱o̱d ri̱t ala wä luɔyɛ kɛ nɛy ti cop kɛ wäl te wi̱c. Ɛ lɔc mi te thi̱n ɛmɔ bɛ dɛl bɛ leny rɔ bɛ dɛl bɛ leny rɔ rɔ yuɛ ŋa̱a̱n wä thäk. Kä jɛn kä rɔ. Aa jɛn kä rɔ. Mi luni wä nɛnɛ ko̱r jäpɛ ɛ ko̱r mi jiääk ciɛ ko̱r mi gɔaa. Cɛ ɣɔk pɛy kä buɔ̱ŋ kɛ thiaŋ buɔ̱k kɛ ca̱ŋ raan kɛnɛ gaat kɛ da̱a̱r rɛw. Ɛn jɛ ɛnɔ gar mi yi del mi jak ga̱a̱c kɛnɛ gaat kɛ da̱a̱r rɛw ri tiɛni. Mëë ya ɣä cop ci gatdɛ kɛl ya nä ci gatdɛ kɛl rɔɔd ɔ bar. Ɛn gua̱n di̱t puɔ̱nydɛ ya bär ciöönikɛ ca bär cop kädɛ. Puɔ̱ny ran mi cɛ wee nɛɛnɛ raan ɛ cɛ wee nɛɛnɛ raan yäŋ nɛɛnɛ ni juay ni tɛl inɛnɛ bɛ yi riet juay. Wur di̱i̱t ɛmɔ yɛ nɛ bärɔw näk ɛ kɔn nɛ bärɔw. Kä ca tut. Rɛŋ rɛŋ. Duec ɛ mac mi ji̱ mi ta̱ŋ kuany. Nɛ bärɔw näk wuni ti thuɔɔk kä kɔ yɛ ɣän. Kɔr kuec. Mi kän yɛ lat ɛ ŋa̱c yɛ gɔaa kän yɛn ɛ ŋa̱c yɛ tɛɛk ɛ ram mi duɔ̱ɔ̱c mac ɛ gɔaa. Yɛn wuni da̱ŋ wäl duɔ̱ɔ̱c yɛ wur kɛl jäpɛ. Ɣöö jäpɛ mi cɛ happen kä jɛ cɛ riɛk kɛ ɣöö inɛnɛ bɛ wä tëëdi. Kɛ ɣöö nin kulɛ nɛy ni macdiɛn cɛ doth mac mi yiëë kuany cäŋ jäl kɔn gar ti ri kɛɛl. Mi ca mac ran kuany kä kɔn ca yɛ wä ka̱m cie mani. Ɛ macdu. Kɛ ɣöö mi ka̱n in nööŋ kä jɔ̱ŋ kɔth dee riee jɛ wi̱ni. Hala ɣöö cikɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c kɛn rɔ kɛ buɔ̱m kä ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r jiäk gua̱a̱r-dɔ̱diɛn. Yap, ɛn jɛn. Ɛ täämɛ ko̱r jäpɛ. Go̱o̱r ruac mi di̱i̱t, go̱o̱r ruac mi di̱i̱t kä kɔn Nuääri. Mi la̱rä ji̱ mi nan nɔmbɔr cɛ kuɛɛr. Täämɛ jäpɛ mëëdan cɛ lɛ a jäpɛ mi te thi̱n ɛ täämɛ ɛ jäpɛ mi tekɛ ti kɔ̱kiɛn. Kä kɔn Lɔw ci nɔmbɔr yɛ kuɛɛr. Cɛ Nuäärä go̱r ɛn täämɛ ko̱r. Correct. Ɣöö jäpɛ mi yiëëth kɛ nɛy ɛ tuay kä Jinub mi yiëëk ɛmɛ rɔ Nuäärä. Yep, yep. Mi luni ɣöö ɛn täämɛ mi go̱r guäc ɛ gɔaa. Mi latdɛ ji̱ buɔɔdɔr ciëŋda mëëdan. Ɛn wec ɛmɔ cɔal i̱ Biɛmɔ mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th la mäc na thi̱n la liŋ i̱ tuaar i̱ guŋ nyɛ tööth thi̱n. I̱ cakɔ piny da̱a̱k kä man cɛ rɔm. I̱ cuɔ ni muɔ̱ɔ̱n mun bar cɛ luɔk. I̱ cuɔ bar cɛ jiöm mi wan mun da̱ŋ jɔk yiër ma rɛɛŋ. I̱ wa̱i̱ jiɛ jiɛ ni cuɔ̱ŋ thia̱a̱ŋ. Ɛ ji̱ gua̱a̱th i̱ te nak ɛ buɔɔdɔr thi̱n. Ni wal. Ni wal. Ɛn täämɛ dhɔr dɔŋ ɛmɛ wee ni kua̱ wee Gatdiaŋ. Gatdiaŋ nan dhɔr Nuɔrä mëëdan wur yal Gatdiaŋ ruɛɛ. Ɛn täämɛ kɛn tɔ diaal tɔŋ dhor wee kua̱ wä lɔ kot thi̱n tɛɛkɛ mi yal i̱ Diŋ Marɛŋ tɛɛkɛ mi cɔal i̱ Laŋ. Laŋ ɛmɔ mëëdan ɛ jɛn la liŋ kä tuaar rial ba̱ny i̱ cɛ rɛ Laŋ, Laŋ ŋi̱i̱r ba buɔ̱ny. A jɛn gua̱a̱k i̱ te wur yal ba buɔ̱ny kiɛɛr thi̱n tɛ gatdɛ mi nan la liŋ i̱ tuaar yal Gatjaŋ. Ɛ kɛ wi̱i̱ tëë duɔl kɛ ɣɔ̱k thi̱n ɛ lɔ wuŋ wi̱n. Gua̱a̱k ɛmɔ mi ci yaŋ jiäk gua̱a̱k nan kɛ jiɔam nan cam kɛ ni duut in la waŋ. Luni ɣöö kɛn gua̱th ti diaal tɔ̱ ɛ kɛn gua̱th ti tëk naath thi̱n ti cäŋ ni ɛn täämɛ mi te ruac thokdan ɛ duŋ te naan thɔŋɔ. Ci buɔth dee ben. Ya, thilɛ buɔth. Kɛ na juɔc rɛy ɛn täämɛ kuɛ la guic ɛn täämɛ derɛ jiɛn ɛn jäpɛ ni la jɛy ni rɛy jäpɛ bɛ raan bɛ bär rɛɛ kä waat. La jɛy ɛn ni kä jäpɛ bɛ raan bɛ bär kä Walgak. La jɛy ɛn ni kä jäpɛ bɛ raan bɛ bär kä Pieri. Bär ni naath rɛy inɔnɔ jɛn buɔɔdɔr nɔ. Kä gua̱th ɛ tɔ̱ mëëdan kɛn gua̱th ti kua̱l ɛ kuën ji̱ ti rɛɛ kä waat. Ɛ jɛn mi dil lɔɔkä mi ci wee wi̱i̱ kui̱ jäpɛ nɛnɛ. Mi jɛ yi kui̱ jäpɛ la nhiam cieŋ ci cup kä waat bi niɛn däärɔ. Kä mi jɛ yi kui̱ kiɛɛr bä ci cup kä waat bä bi niɛn däärɔ. Bi kul wä cop kä waat run. Kɛn gua̱th rɔ diaal ɛn täämɛ cikɛ wä kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Mi luni ɣöö ɛ lɔ wä täämɛ. Jɛ yi kɛ run waŋ rɛɛdiɛ bi wä pal kui̱ dɔɔk kä di ror nyɔk riet kä di luny rɛydɛ bä. Ala wä cɛ kuɛɛr. Ci ɛ däk ɛ ŋa däk ɛ jäpɛ. Today mɛ ruac kɔn ɛn täämɛ thil ram bi piɛth ɛ wal. Kɛ ɣöö jäpɛ cɛ dhɔrɛ ko̱r rɛydan ɛ a no̱ŋ jɛ cäŋ i̱dan. Ca lo̱o̱k kɛn jäpɛni kä cɛ kɛ destroy ɛlɔ̱ŋ ci lia̱a̱ mi di̱i̱t ɛ thi̱n kä kɛ. But ɛn täämɛ dhɔr yɛn ya päl ɛ kɛn cikɛ ben dhɔr Nuɔrä. Kɛ dhɔr Nuɔrä ɛn täämɛ tɛkɛ rɛc. Mi ci wee wi̱i̱ nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ la jɛ i̱ ni ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ pay ɛn a nääth thi̱n ɛ mi wee rieny wi̱c kui̱ wee kui̱ ciɛ läŋɔ kui̱ wee dual da̱a̱p ni mɔ gɛ niŋɔ. Ɛ rɛy kä rɔaadɛn ɛmɔ ɛn täämɛ camɛ kɛn. Ɛ ley kä rɔaadɛn täämɛ camɛ kɛn. Kä kɛn tin yikɛ ben ni rɛy cieŋ wanɛ mɛ ba na bɛ näk kɛn ba na bɛ pen ma̱a̱c puli ni rɛy cieŋ. Lun ɣöö rol Nuɔrä ci kɛn ɛ ɣɔw kua̱a̱c. Yeah, correct. Wɛl ɛ wi̱i̱ ɛ täämɛ ɛn ni dan ko̱r i̱ luny jɔw cɛ te päth di̱i̱n täämɛ. Ka dɔɔr ɛn täämɛ kän kɛ loc jɔw kä mi kɛ Nuɔri tɔrɔ ci yɛ ŋuaŋ yɛ ɣöö rɔɔdi. Cɛ yɛ loc jɔk, yeah. Okay, ko̱r ɛmɛ ko̱r mi go̱o̱r lan mi di̱i̱t. Rɛy lɔkä walɛ yɛ bi piɛth. Ya, cɛ gɔaa nyɛn amɔn cien kɛ ɣöö kuɛ ŋa̱c jɔk ma kuɛ bä la nin thi̱n la ɣöö dee yɛ jäl kɛ cäŋ kɛɛliw. Ci dee thuk. Mi wi̱i̱ni kä cɔl yɛ gua̱a̱ndan ɛ tɛm kɛ ɣöö thi̱n ɛ ruac thi̱n ɛ nɛn. Ɔ jɛn la guut ɛmɔ. So mi ci wee dil yɛ guic ɛn tɛmɛ thil ram te jɔk ma kuɛ. Ala ɣöö ɛ gua̱a̱ny ciaŋ ɛn tɛmɛ jɛn nyin nyaŋdan kɛnɛ gua̱a̱ tɔɔt in ca lɛl ala kɛ bɛl mi yɔal i̱ bil dak. Ɛ wä kä Thia̱a̱cak. Ɛ wä kä kɔat. Ɛ jɛn gua̱a̱ ci duɔth ɛn tɛmɛ mɛ ciaŋ. Mi ci wee guic ɛn jɔk ma kuɛ yɛ kual ɛ pur jɛ la guɔ̱r kɛ ni bɛl kɛ lueeni thil ram te thi̱n. Ɛn tɛmɛ. Kuɛ lɛ guic ɛn in ku jiɛn kä giɛɛr wi̱i̱ni kä luaŋ jiökni wi̱i̱ni ku dɛŋni. Tɛɛr raan ɛn nɔmɔ tɛmɛ. Thil ram mi te thi̱n. Ɔ kä nɔmɔ kuɛ kui̱ ɛn ta̱a̱ dɛ mun in dan, dɛ mun in dan la nhiany inɛ, dɛ mun in dan. Dee buɔth na nä thi̱n kä cäŋ ni ɛn rɛy duaar na leykɛ mi ku wä wi̱i̱ jɔw ko̱ŋ dɔ kuany. Leave alone, ɛn jɔk ko̱ŋ ni kuacɛ jɛn ɛn ɛ mɛy thi̱n ni wal. Ko mɛy na kɛ näk leyni cam kɛ ni rɛc math kɛ ni cak. Ɛn cä kɛ thɛr amuth. So ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱r ɛ lat kä kɔn ko guɛy jɛ mi ci kɔn ɛ ŋa̱c thilɛ kum mi biɛ loc. Go̱o̱r nuɔr ɣöö bɛ rɔɔdɛ thiec kɛɛliw ɛn wut jäpɛ nɛmɛ. Ɛ mi dee ciɛn ɛ wä yiɛth bä dee wä yiɛth dee na lɛ wä ro̱o̱lɛ dee lɛ wä ciɛn. Kä nɔmɔ Peter ŋɔr rɔn dhɔrɔ kulɛ nɛn ɔn tämɛ dhɔrɔ mɔ cualɛ dhɔrɔ nɔmɔ. Ji̱n mi ci jiɛn ci wä jɔw ko ci wä kä jɔk wei. Jiɛn ɛ dhɔr mi ci ɛ dhɔr mi yiɛn ɛ iri thiɛ luɔth. Cäŋ ɛ li duran dee riɛm mɛr go̱r. Ciɛ dee go̱r ko wä tuɔɔr nan. La pɛnɛ bɛ pɛn piny inɛ cam ya̱a̱ kɛnɛ guɔ̱ɔ̱r. Tɛ piny inɔnɔ la nɔk jiath inɛnɛ gul inɔ. Rɛydɛ kɔn jɛ ley kɛ gal bä nɛy kɛn jɔk wee na rɔ Michael mi tɔt mi deri luɛth ni kɛ kuɛn. Cu nɛy ɛ ben ka̱n kam nɛy gal wurɛ mi yɔal ɛ ga̱a̱c Garaŋ no̱o̱ŋ nɛy ni jɔk wee. Kɔn gaarɛ tɔ̱rɔ̱. La nɛy a läth ni jɛ yiër inɛnɛ gua̱a̱th ni gua̱a̱th mi tɔt inɛ ba la̱th piny. I̱ cia la̱th piny bia duɔth bul bia ka̱m gar ni kɔŋ. Rɔ mac mi dee luɛth ni kɛ kuɛn. Ɛ rɛy puɔ̱ny nɛ mi kuɛl ɛ jiɛn in jɔk wei. Kä bärɛ kä ni la liŋ i̱ te ɣɔw bɔŋ jakɛ. Kä ni la liŋ i̱ te ɣɔw kɛ mi yɔal i̱ dhal manyɛ. Kä te ɣɔw kɛ jiɔmɛ. Jiɔmɛ mɔ tuɔk rɛy jiɛ thi̱n. Jiɛ kac rɛy ɛmɔ leny ɛŋä di̱t. Kunɛ ikulɛ nä ni dɛy kɛ ni gaat ti tit kɔ̱k rɛy duaar rɛy ko̱dä. Rɛy ɛmɔ thilɛ mi̱th. Tɛ buɔk buɔk rɛy puɔl mi tɔt nɛnɛ cɛ rɛ raan men jiäk nɛ yɛ. Cuɔ wee cuɔrɛ yɛ näk naan nɛ rɛy ti tiɛɛni kɛ. Ɛn dɔɔrɔ mɔ cam ley kɛ cam kɛ diit. Mi cikɛ lɛ ji̱ cikɛ wä thi̱n la ji̱ rɛy mi a liayɛ kɛ leny raan kɛ bär. Ci ɛ dɔr mi la liŋ i̱ jɛn dɔr buɔ̱ŋ jaak i̱ dan i̱ wä guɔl na käp thi̱n. Cam ɛ baŋ. Ca yɛ pur kɛ wä kɛn thilɛ kɛ ŋa̱t ikä ɛn dhɔr länɛ ji̱ la liŋ i̱ te wä wä mi yɔal i̱ nyar gɛnyɛ i̱ te wä wä mi yɔal i̱ kar wä nyaŋɛ i̱ te wä kuɔn te wä kɛ dɛdɛ. Kɛ ciööni kɛn baaŋ thilɛ mi la̱t kɛ thi̱n. Thilɛ ni ji̱ wan. Jɔlɔ wä. Kui̱ ji̱ kiɛn. Ey, tikɛ naath bat thilɛ mi puɔr kɛ thi̱n. Thilɛ mi lɛt kɛn. Ca ta pi̱th. Ca ta pi̱th kä ca ŋu lɛl bäth teni ɣɔk thi̱n bäth. Kä bi yɛ yɔk mi cikɛ ben rolan, mi cikɛ ben rolan. Puɔ̱ny pilɛ wa̱a̱dɛ mɛ mi ciɛ jum raan yɛ kɛ ɛmbɛl mi ci jal kɛ jäpɛ ni kɛ jäpɛ ni tekɛ ti̱i̱diɛn mi na rɛ maar kɛ. Thiec kɛ ni ji̱ garɛ mɛ ma gal kiɛ thiec thoc. Ala ri̱c liɛm kɛ rɔ̱diɛn kä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Thilɛ ri̱c ti, thilɛ ɣöö deri wur mi di̱i̱t deri wä nyuur kɛɛl kɛ wur mi di̱i̱t. Mänkun bä bi wut bɛ thiec ji̱n i̱ ji̱n ma gal, bi ciek bɛ thiec ji̱n i̱ ji̱n ma gal, bi ji̱n ma gal, bi ciek ma gal bɛ i̱ bɛ lim. Ɛ jɛ. Run mëëdan ëë ci wur mi cɔal i̱ Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n ëëdan mëë yɛ jiɛɛn. Ci lɔw ti ŋuan yikɛ wec jɛ kɛɛl. Mëë ca kɛ bɛ joc kɛɛl kɛ jiɛn kɛn jäpɛ ni yikɛ rɔ bar rɛy jäpɛ. Män tëë kɔn ëë kulɛ a män ro̱o̱l an tëë kɔn ëë ŋa̱ckɛ jak liɛth ɛnɛ. Cuɔ kulɛ lät gɔc tekɛ ciek mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Gɔt Muɔ̱ɔ̱n mi la ciek Dhuaara kulɛ a nyiman wur mi cɔal i̱ Kun Muɔ̱ɔ̱n ɔ cɛ wä kɛn ëë. Ci jäpɛ wä joc ni ciekdɛ kɛ jɛ ciek mi di̱i̱t mi ŋuɔ̱ɔ̱t kɛ jak liɛth. Ɛ jɛn. Kɛ wä ciɛ mɔ mëë kuɛ wä ga̱a̱n dhieec mëë kuɛ kɛ lɛ wä jak mëë kuɛ liɛth lɛ wä thal kɛ jäpɛ ni diaal i̱ wä kulɛ ben la ram a bäkɛ liɛɛr liɛm kɛ jɛ. Ram jɛ. Ciɛ ŋa̱r ɛmɔ mɛ yi ciekdɛ joc ɛ cɛ kulɛ wä. Ŋa̱r in la bɛl kɛ ri jɔŋ kɔth inɛnɛ yɛn ni ka̱n ɛ wä yɛn. Ɛn ɛmɛ mi kualɛ lät kä ji̱ kä tɔ̱ i̱ dueelu deri ɛ ti kɛ ŋu mi deri wä go̱ra. Kä jɛn kuɔ pɛɛ ɣɔk nuɔrän. Kɛ nɛy ri dakä rolan kɛ nɛy ri thiɛ wec kɛ nɛy ri thiɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Mi yi wä guiy tëkdiɛn. Ɛ yi wä ɛ ci wä dee wecdiɛn. Deri wi̱cu käp inɛ deri wä ka nɛy ti ka kua rol ɛ dee di. Kä wä thilɛ ram mi tekɛ cieŋ. Ɛ wä ci cia rɔ diɛ bia wä ku naŋ bi wä ku wä rɛɛ. Mi la liŋ yɛ in a puath kɛɛl mi la da̱k kɛ jäpɛ ni mɛ jäpɛ ni duŋ weth kɛ weth dan ɛ ŋi̱i̱c ram ɛ ɣɔɔkɛ. Cakɛ dee luäŋ. Mi lua̱ŋ kɛ jɛ bɛ ɣöö jɛn pur ram ɔ gɔɔlɛ. Gua̱cni kɛn ni nɛ bi Kuoth ɛ wä kään, bi Kuoth ɛ wä kään ba ram kɛl wä jɛ. Ɛ jɛn ko̱r luäk kɔn. Duŋ mi tɛ̈r kɛ ko̱r yɛn kɛ ko̱r ran la ɣɔɔ, la wi̱i̱ ɣɔɔ kuŋ i̱ yɔɔ mi ci ɣɔk liaapɛ. Kɛ jɛ bɛ kɛn ɣɔɔ kɛ kɛn ɣɔɔ ŋa̱a̱ ti cäŋ ni yɛn ɣɔɔ dämuɔɔr. Ɛn dämuɔɔr bɛ kual ɣɔɔ kɛ kä guurun bɛ kual yɛn ɣɔɔkun. Kä tëk ɛmɔ dee wä la tëk cieŋ. Ɣɔɔ guurun ni jiakä jiɛ ya rɔ cɔr ɛ ɣɔɔ ku kɛ wä thil ram wä rɛy ɣɔɔ ŋa. Bia yiëëth. Ɣɔɔku mi ci rɔɔdu jɛ kä yɛ ɣɔɔ guur jɛ. Tha̱a̱ŋ yɛn ŋɛp rɛy ɣɔɔku. Wɛ wä go̱o̱rɛ ɣɔɔkɛ nɛnɛ cäŋ yi yɛn. Ɛ ɣɔɔkɛ tɛni, ɣɔɔkɛ tɛni kɛ kɛn ɣɔɔkiɛn, kɛn ɣɔɔkiɛn. So kɛn ɣɔɔkɛ biɛl ŋu? Kɛn biɛl kɛ ɣɔɔkɛ kɛn. Biɛl kɛ ɣɔɔkɛ kɛn kä ɣɔɔk bä riet kɛ tuɔ̱ŋkiɛn ɛn tämɛ derɛ yaandu naŋ ɛn tämɛ. Mi wi̱i̱ wä guur riɛ ciɛ dɛŋ yi ji̱n yaandu. Riet kɛ tuɔ̱ŋ ɣɔɔk kɛn kɛ dɔŋ, kɛ dɔŋ wal na. Ba tuɔ̱ŋ wä ler, ba tuɔ̱ŋ wä ler mɔc. Ba tuɔ̱ŋ wä ler kɛ luɔl na nɛnɛ. Mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ mɛŋ piny kä go̱o̱rɛ jɛ bɛ jakä duɔɔr, bɛ duɔɔr bä. Guiyɛ nɔmɔ ɛn tämɛ thäk ko̱r nɔmɔ. Garɛ mɔ, ɛn garɛ mɔ ɛn tämɛ yɛ ti tëëkä. Guiyɛ thäk tɔ. Ɛn thäk tɔ ŋa̱tdɛ kɛ tit kä tuŋdɛ nɔmɔ bä. Woo yɛ jɛ kɛ tit bä. Kɛ mi cɛ lɛ lath lɔɔcdɛ nɔ. Guiy garɛ mi bä dɛ kɛ mi tuŋdɛ lɛl nɛ bä. Lätdɛ jɛn kɛ tit bä. Ɛn tɔ thäk ko̱r, thäk ko̱r nɔmɔ. Ala ɣɔk tɔ kɛp kɛ nɛ kɔn tɔ nɛ kɛp tëë kɛn ɣɔk kɛ mɛ wa ka̱n thaar. An wa ka̱n thaar ɛn tɔrɔ kɛ gar wal gaak ɛn tɔrɔ gar pida. Ɛn tɔrɔ. Yeah. Ba ɛ tɛmɛ la ɛ jɛn guarɛ nɛ ma ko ti. Liŋ yɛn a? A liŋ yɛn. Ti gar mi yɛn ɛ wä jɛ kɛn wä jɛ mɔ wä jɛ bɛ nɔmɔ mi jal Nyalɔŋ. Ti ɣɔk daŋ ŋuan. Ala la lo̱k ni wä ci yaŋ dee wä piny ma dee nɛ bɛ rɔ pur kɛ mac. La jiök nɛ ikɛ yɛn gar pi bo̱o̱r. Ɛ yɛ wa. Kan ma. Kä kɔn dee nɛ gar pi bo̱o̱r dee nɛ ben di kui̱c mɛ. Kä jɛ nɛ kɛ dimɛ ŋäc nɛ ni. Gat ruac dee bɛ ben jɛ nɛ jɛ wä nɛ. A kɔn ci ruac alɔŋ gat itɔ kɛ nɛ la wi̱i̱ a kuël wi̱i̱dan. Kɛ kuäärɛ nɔmɔ. A tɛmɛ yɛn ni ɛŋu bia cap dämɔ kɔn wärɛ. Banɛ ku cɛ bi di kä canɛ ku ŋa̱c ɛn cɛ jiɛn. Well, mɛn dee luɔc thi̱n jɛn ɛ gua̱t tɔt mɛ ku sometime nɛ mɛ media mi ti kɔn kɛ cap, mi ti kɔn kɛ cap jɛpɛ banɛ lat kɛ ŋa̱t kɛ private. Mɛn ben nakä media jɛ walɛ wun nɛ bi ba ŋa̱c ni ti dɔŋ ram kɛn liŋ wun nɛ ca kɔn attack. Kɛn wun bi kɔn cuŋ ŋa̱c Murle cɛ alone. Regime te kä Jubɛ. Jɛn ku Murle direct ko lɛl nɛ nɛ. Bɛ guiy jɛ bɛ ci ben ci mi nyan jɔŋ nath ni ŋuɛn ni jiɛn ni ci na bɛ näk kɛ jɔŋ nath. Wee guiy kɛ satellite kɛn White Army. Bi regime bɛ Murle a ci wä nɛ nɛ wiɛ nɛ nɛ. A jɛn ba lɔ ba tɛk a jɛ mɔ ko ŋa̱c yɛ ci nɛ diaal ci wä ni. Ci na wä ŋa̱t kä area ci na wä thin ɔ. Ca ŋa̱c yɛ na thil wi̱c ci kɛn cu regime ŋa̱c ɛn ca kä jiök wi̱i̱ a ci kɛ jiɛn ca kä gat diaŋ. Ci ram tekɛ rɛy wec. So ci yieth kɔn kɛ Murle kɔn bi kɔn intelligent banɛ youth kɔn weri. Wun nɛ find out wun nɛ banɛ figure out why. Ba na bɛ näk. Kä nɛ dɛ dɔŋ naŋ na gat diaŋ kɛ gan nuɛri. Wa car wa gaŋ kɛn wa ŋu lɛl. Ca cu ji̱ go̱o̱r nɛ moc kɛ nak kɛ yio̱w ko mi ci lät lo̱ŋ ba yɛ moc kɛ $100. So nɛ mɔ ɛŋu wee ko ba division ba tok rɛy lɔɔkä. Muk lɔɔk te division. And then di min lät kɛn bi kɛn cu lat. Ci na bia active ko bi na gaak kɛ regime. So kɛn gaat kɔn kula gaat nuɛri kɛ kɛn lat kɛ tɔtɔn kɛn diaal kul guic mi naŋ na gat diaŋ. And then ni ba car wä gaŋ kɛn National Army ci mɛ lar mɛ dan Samuel. Ni tëë pay thuk, tëë pay thok, tin pay thok ŋi̱i̱c National Army tëë ca ŋi̱i̱c. La diɛn ŋu mɛ ba go̱o̱r ji̱ wec. So kɛ intelligent. Min bi kɔn a ŋa̱c, bi kɔn a mindful gua̱a̱th in wi̱i̱dan ca bi use physical kɛ ko̱r. Banɛ pay kɛ wi̱i̱dan ɛlɔ̱ŋ ko banɛ ŋa̱c why ŋu lɛ rɔn nɔ. More detail ca bi la kä social media, but jɛn wä nɛ bi kɔn ŋa̱c wä nɛ kɛn ni diaal ca naŋ kä gat diaŋ. Ca na bi näk kɔɔriɛn. Ca cieŋ bi destroy kä ca na naŋ gat diaŋ. Go̱o̱n bi ran understand wä tëëkɛ mini. Bi ran ŋa̱c wä tëëkɛ mini. Ko ci na dee bin ba na ba attack kä ca na naŋ kä gat diaŋ ko wa car wa gaŋ. Kä ŋa̱n lɛl bin ŋa̱c jak tɔni. Kä what is the National Army? Dee ni tin tekɛ ŋa̱t rɛy lɔ kani. Kä wa if there is the government kä South Sudan. Jani. Okay, jɛn kɛl bi kɔn ŋa̱c. So bi kɔn ŋa̱c wä nɛ wä tɛr an ŋa. Cuan guic ni Murle. Regime puɔ̱nydɛ a jɛn la problem. Mɛn mɔc näk nuɛri. Ku gaat kɔn thi̱n. But cuanɛ gui̱ni kɛ wun ɛ kɛ ŋäc kɔn ciötkiɛn cieŋ kɔn kɛ kɛɛl. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci wi̱cdu ji̱ ciɛny kɛnɛ lɔcdu. Ku lɔcdu kɛnɛ wi̱cdu kɛ la ti̱i̱ thi̱n ɔ. Puɔ̱ny cɛ rɛ bä da̱a̱k kɛnɛ mɛn ca̱a̱r kɛ puɔ̱ny. Bä rɔɔdɛ ri̱t mi ci rɔɔdɛ ri̱t kɛnɛ lɔcdu. Bu gua̱a̱k wä puɔ̱ny kɛnɛ lɔc. Puɔ̱ny kɛnɛ puɔ̱ny guɔ̱ɔ̱r kɛ puɔ̱ny yɔ̱c kɛ tet yɔ̱c ŋi̱c. Okay. So ɛn täämɛ ko̱r ca nööŋ dhɔran ko̱ ca division ca nööŋ dhɔran mɛ ci bɛ rɛy lɔɔk mɛ. Moc kɛ division ko̱ ca ko̱r ko̱ mi nar liŋ. Tene la wä nɛ täämɛ ni jathin ko̱ jek ran yio̱kɛ. Dɔ̱ŋ ci ca i̱ ka̱m kuɔr kuɔr yio̱k pɛk yio̱k Ethiopia kɛ yio̱k Sudan kɛ yio̱k riɛm ŋuan. And then bi ti gua̱a̱th mi ko̱ jek yio̱ku mi tuɔɔk bi division cu tuɔɔk bi mɔ leben bɛ na nɛk ci kɛr. Bi ci puɔt gaatku. Bɛn mɔ ɛ war ɛn ci ben dhɔran right now. Ci tuɔɔk ca rɛy Ji̱kɛny kä ca rɛy Lɔɔkä. Kä ca rɛy Fangak kui̱ni kɔn diaal jathin. So yieth ni kɔn kɛ regime. Ci yieth ni kɔn kɛ Murle. So go̱r bi kɔn very mindful kɛ nɛ what to do. Kɛ riw ŋɔani bä. Banɛ kɛ discuss kä private. Ca bi discuss kä ŋa̱t kä public. This is a sensitive information ti kɔn ŋa̱c mi ruac kɔn. Ban ruac kɛ current issue kɛ ko̱r yieth. And then kɛ plan kɛ ba ŋu lɛli yɔ. And then kɛ kɔn kɛ keep nɛ ti kɔn kɛ private discussion ti la lat ŋɔani. Ɛni, go ahead. Welcome, Dijango. So ko wen ne piny wek wɛr ko bina lo lene ci one day ko pula Friday ba Friday. Cana bi gaŋ piny ko Samuel Tong te ka time zone mi different mɛni, Peter Jal kɔn dial. Bina lo lene dun waŋ. Adiɛ wä jɛ ci kɔn ti ŋuan kɔn lat mɛ lat kɛ topic walɛ ɛ wä Murle cɛ lɔ Nuɛr ca attack Samuel mɛ nan cɛ ruac cɛ ti ŋuan cɛ kɛ highlight along. Ci Peter Jal yɛ ben cɛ lat a good, for example cɛ kɛ nyuɔth. The same thing to Stephen Dolthong. Kur ne run ŋut a Friday kɛ tamɛ ca tha ŋa̱t ca tha wäl kɛ yɛ wek tha wäl kɛl tamɛ. Wek tha wäl kɛl kɛ nɛy. Bi tɔc, bia tɔc de lat wun ne kä yɛn ɛ bi mal tɔc tɔni bi rar moc kɛ riet de la final. And then cäŋ te ne bi lɔ duɔth yɔ kop ne lɔ gɛ ŋut tam de mɛ sin ma tak bä te 1 hour nɛ. De kulɛ kɛk ɛni bia. Yeah, final ne. Dee ram bi tɔt dharbul. Kä dee ram tɛth lɔaac bä kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ very important. Kä kɔn Nuɔri diaal. Ɛ ci mɔ a lɔw kärɔɔdiɛn kɔn gaat Nuɔri diaal ɛ very important. Kɛ last week, I think kɛ last week. Kɛ wut Nuɔrä mi ci ruac. Wut Nuɔrä nɔmɔ cɛ ruac ɣöö yɛn rial na ŋuani kä kɛ kui̱ kä ɣöö ba dhɔl ɔ kä ba nɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛ ruac ɛmɔ jɛn kualɛ nɔni ca dee dhol cuɔɔr nan. Ɛ ruac i̱ ca lat ɛ wur ɛmɔ. Ɛ ɣöö kä Nuɔri diaal dee kɛn ɛ go̱r ɛnɔmɔ. Kä cuɛ lat, kä cuɛ plan ëëdan ëë dee lät cuɛ lat ɛ ɣöö mi canɛ ŋuani canɛ kɛ jɛ. Kä cakɛ ka̱m Red Cross, dee Red Cross derɛ tɔ̱rɔ̱ derɛ kɛ luäŋ kɛ mi bɛ kɛ mɛni. Kɛ ɣöö canɛ dual kɛ rɔɔdan ruac ɛmɔ cuɔc jɛ ruac mi gɔaa cäŋ ɛ ruac kɛ jɛ. Kä ruac inan lat i̱ ɣöö mi tɛɛkɛ mi latnɛ. Diɛn ɛ lat guɔ̱ɔ̱rdɔ̱diɛn ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ bä. Kɛ ɣöö media mɛn tämɛ kɛn Murleni guɛy kɛ jɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ruac kɛ thok Nuɔrä ca ŋi̱eec jɛn nɛn yɛn gaat kɔn in tin ŋi̱eec kɛ jiök ɛ ji̱ muɔɔr dɔ̱ŋ yɔal ɛ di. Kä muɔɔr leni yɔal ɛ di. Ɛn tämɛ kɛn ŋa̱c kɛ thok Nuɔrä. Kä ci di̱n ɛnɔ di̱n ɣöö dholi diaal ya pɛy ɛ kɛn. Gaat ŋuɛ̈tni tin diaal ya pɛy ni kɔn in tämɛ kɛn la nɛn yɛn kɛ mi ki̱thkɛ. Gaatkiɛn ya rɔ̱diɛn bac. Gaat ti la gaat kɔn cikɛ a wuni ti di̱t cikɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn in tämɛ. Kä ŋa̱ckɛ thok Nuɔrä kɛn. Nuŋ kɛ jäpɛ ni bakɛ jiö ci nɛ kɛ ruac inɛ. Mäni ɛn tämɛ mɔ tekɛ rɛy dhɔaal lɔɔkä mɔ gaat tin kɔn in liɛŋ anaath i̱ ci na wäni kɛ gaat Nuɔrä. Tin ya pɛy. Mi luni ɣöö nɛnɛ, ɛ tɔ̱rɔ̱ kɛ ti banɛ rɔ̱dan niɛ thi̱n. Min di̱t ni jɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn dhɔr puɔ̱nydɛ min go̱r ɣöö bi nyuur bi na nyuur kɛ jɛ. Title landɛ ɣöö ba cieŋ päl ɛ jɛn in banɛ lat ɛnɔ. Ɛn ɣöö banɛ cieŋ päl kɛnɛ ɣöö banɛ cieŋ päl. Ɛn riet ɛmɔ te rɛydɛ kɛ laat ti nyin ŋuan ti den tin go̱o̱r kɔn kɛ lat thi̱n. Mi canɛ lar ba ciëŋdan banɛ päl. Ciɛkɛ ɛn täämɛ mi te ruac thokdan ɛ. Gaat ciëŋ ɛ ja̱a̱n ɛ a rɔ rial ɣä. Ca rɔ rial ɣä ɛn täämɛ kɛ ɣöö but kɛ mi kac kɛ raar ciɛŋ wäkɛ nhiam cieŋ. But min dee gaari ɛ duŋ buɔth. Gaari ti rɛ lɔɔkä ti ɛ duŋ buɔth ɛn täämɛ. Cäŋ nɛy ni kɛl kɛɛl kɔn cäŋ mi ci ko̱r kɛ la̱a̱n. Dee kɛ te ni mi luaŋ ɛ kɛn. But ɛ ɣän kɔn banɛ la ni ɣöö banɛ tekɛ unity. Unity dan bɛ nyoth ɣöö banɛ ɣöö ca cieŋ bi päl banɛ wä jiɛth. Cäŋ mi la nyin nuɔɔr a riaw. La tɛn ni ram kɛl mi liŋ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee duɔ̱ɔ̱r lat. Jɛn in dɔ̱ dee mat in. Yeah, thank you. Thank you very much. Thank you, thank you. Kɛ ɣöö bi nɛy wä tɔ̱ɔ̱c ɛn ɛ duundɛ kuɔm mat, thilɛ mi di̱i̱t dee bi mat ɛlɔ̱ŋ. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ riɛk. Kä mɛn jiäk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mëëdan ɛn jɛ bɛ tuɔɔk ɛ jɛ kɛ ɣöö la naŋ ɛn ɛ ɣɔk. Kɛn ɛ gaat mi naŋ kä ram mi cieŋ ram mi jäl baaŋ bä jäl ɛ thil, kɛ tet kɛ thil ɛ mac mëëdan cɛ a yɔt mac. Ɛn jɛ bɛ mɛ bɛ ɛ la ɣöö bɛ inäk kä naŋ ɛ gaatku. Nɛmɛ ɛ 21st century. Luɔt ɣöö dee slavery dee lat right now. Luɔt ɣöö dee kɔn tekɛ question ti ŋuan jɛ duɔ̱mɛn ca lar, Samuel. Ɣöö mi tëë ram mi jiäk rɔ kɛ in this time mɛ, in this world, ɛn ɣöö i̱ bɛ na slave. Luɔt ɣöö go̱o̱rɛ lat. Go̱o̱rɛ ɣöö Nuääri dee kɛ ro̱o̱diɛn thiec. Ɛ jɛn guɛcä mɔ. Ɣöö ca na dee pec cɔt ɛnɛ. Ɛn pec jɛn ca päl ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thil ram min te cieŋ raan la ɣöö bɛ wä cieŋ la pɛcdɛ. Cɛn ɛ guic ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö kɛ Nuääri dee kɛ ro̱o̱diɛn thiec kɛ wɛy in dee kɛn ɛ handle kɛ jɛn duŋ, jɔk. Jɛn guecdɛn ɛmɔ. Jɛn ɛ dee lar. Thank you very much. Stephen Duol Thom. Hello, ruan lat kɔn ruan go. Diɛ wecɛ. Kɛ mɛn dɔŋ guɛcɛ. I don't know. Dɔŋ dara won ne tin ne dialong wan cikɛ ci riwdan kɛ liw cɛ bɛ rɛk. Duŋ mi ti na kɛ ta̱a̱ wän ni ci dan ni la kɛn kɛ wi̱ni kɛn. Kɛ wee yɔl cɔl yɛ lɔ wän kɛ jɛn lɔŋ jioni tuni. Mëë dee kɛn thin ni dak ɣöö bi jɛ bɛ ben dak. Dee ni jɛ bɛ mëë la, mëë ci ben, mëë ci thiäŋ ben pɛc ni. Ni kɛ rɛw kɛ ci ben kɛ 2006. Kɛ jɛ ben kɛ 2016 la 10 years later nyɔk ben thin nyɔk. Ca cup ɛ ŋuamɛ ko la kɔn a jɛ ni cin jan ti nhiam ŋuamɛ. You know, ko ca wi̱i̱ mi wi̱i̱ diaal kɛ ni ca päl. Ci ni diaal bɛ rɛɛk, ci ni diaal rɔ thiek rɛɛk. Ŋuɛni diaal ti nɔŋ dee duɔ tɛr. Ci kɛn ji̱ rɛɛk, ci na gɔ̱a̱r ca ŋut lɛl, ci na diaal wä kɔn di guul. You know, ci wec cɛ lɔ kuɛ. Ci wec cɛ lɔ kuɛ. La ɣɔn, ci jebɛ rɔ jek la ɣɔn. Kuɔ terrorize ni na. Ko ram mi bi gaat gan mi tɔn mi tɔn dee bɛ naŋ. Manɔ ma di ku lel. Ni kä kawai ma, ni kä kɔn kɔn ni rɛ kawai ni ci la ran ŋu ca gat naŋ rat bi. Manɔ mɔ a kram gul. A kram gul nɔ mɔ. Dee yɔŋ na. Guɛy ni ɣöö nɛ mi tëë wee mi dɔ̱ŋ banɛ ta̱a̱ kä ɣöö dee kɔn loc dori kɔn di. Dɔ̱ŋ yɛn dee kɔn lɔ ɣɔn ɛ yɛn. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ di lar nɔmɔ. Yeah, thank you, Stephen. Ku duɔ̱ɔ̱rdan ca wɛɛr yɔ yɛn gaat bä ku cia te final ci tham la loth iroŋ dan jiɛn bä dan tɔc. Ku cɛ go̱r ba yɛ na gaŋ piny kun mɛ kɛn thuɔk ban luny jɔk kɛ sometime maybe Sunday. Kɛ run bä kɛ thiaŋ, bɛ dhil tekɛ show, but I don't know what topic. Yeah, kɔn run, mɔ ji̱ tuɔɔk kä gar mɔ tin kɛ gar kä kɛ luny jɔk. Bi banɛ rɔɔd alɛ bɛ nyɔk thiec kä mɔ ci nɛ nyɔk jiɛk kɛ kɔn dhol lɔɔkä. Gɔalɔ. Yeah. Very, very good. Yeah, thank you. Yeah. Yeah. Okay, cɛ gɔalɔ. Django, welcome. Tedma, long time. Cɛ rɔɔdɛ miet wala ji̱n? Cɛ rɔ miet. Ɛn bɛ. Ya, cɛ rɔ miet. Thank you, Peter. Kuäär Gai bä tuɔɔc. Thank you. Ca wɛr, ca wɛr. Ya, ɛn duɔl thilɛ mi bä lɛ lat kɛ ɣöö thilɛ bi liɛŋ ni ɣän kɛ ɣöö ci ti ya lat ɛ gat yaŋ yikɛ kɛn cikɛ ro̱ŋ. So dee jiök ban lɛ jiök ɛ cäŋ dɔ̱diɛn bä ni ci ca wɛr. Thank you, thank you. Thank you very much. Yep, banɛ luny jɔk after this. All right. Ɛn tämɛ Sudan bɛ come to an end. Mi lat kɛ ɛn thiani, nɛmɛ information ŋäc kɔn, Ramadan month kä Arab world kɛɛliw kiɛ kä world kɛɛliw kä ram ni la Muslim ni. And then a good kä Naath Islamic Society tin kiɛ nɛmɛ establish. Every Ramadan month yɛn Naath Islamic Society kä Nuer land kiɛ around the world gua̱a̱th tin Nuer Muslim thin ɔ. In particular, kä every Ramadan month kä Muslim diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ku ti kɔn kɛ Nuer ti kɛ Muslim ni, then lo bakɛ respect mɛ lɛt kɛn kɛn nhɔk. So kui̱ jɛ kɛn in liŋ, jɛ ɛn mɔ Naath Islamic Society ca establish. Ala wä ti kɔn kɛ Nuer Muslim mɛ lɛt kɛ Ramadan, which mean kɛn bi kɛn lat bä ku kɛ part of Muslim community. Every Ramadan month yɛn Nuer Muslim ci mi lat ni wä kiɛn la Muslim wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dɔ̱diɛn rɛwdɛ, dämanan Peter Lambeth ŋäc kɔn a wur ni ruac ci lat kä gɛn Gat Macar guɛcɛ cɛ gɔaa jiäkä. Ɛrɔ, is diɛw jɛ kɛnɛ car gɔaa wi̱i̱ after that ruacdɛ cɛ thuɔ̱k diɛw jɛ cɛ jek la wä ɛrɔ. Kɔn gan Nuɛr cɛ go̱r kɔn destroy kɛ ro̱o̱dan gɔaa ni wä banɛ rum kɛ ram ni kɔn. Cäŋ ci naar lo̱k kä politic ni ciaŋ bi ji̱n politician ku mi lat di bi ŋa̱c. Ku sometime di ti emotion kɛ duɔ̱ɔ̱r mi lat di run bɛ rɔ bɛ ri road. It's not good. Kɔn ti kɔn look to this. It's about a political issue. Politic mi ca tuɔk society kä thil ni ti go̱o̱r lat kä politic. Sometime la ya damage yɛn diaal. Ciɛ rɔ diɛn mi ciɛ rɔ mɔɔr mɔ bia tɛk kɔ kiɛ ba youth gua̱n tɛr kun ni mi la di mi gɔaa bu lɔ bä gɔaa kɛ din bɛ bɛ jiɛk kɛ ji̱ kiɛ kɛ community. So Gat Macar, elder kɔn ŋäc kɔn kä politic kina Nuɛr ŋuan kina mɛ la di ca nhɔk ba mi ca ben kä Nuɛr issue as a community non political. And then bɛ dhil ti go̱o̱r ni bi na support kä bi na ba ram di ba respect. So ran mi cia politician sometime bi word choice in la di gɔaa ni bikɛ guic before bi kɔn bi kɔn lar. Kɔ sometime bad word choice sometime la ja kui̱ kɛ through emotion. La ran mi jɛ la ja la di kä ti kɛ big position. Riɛk ɛ part of SPLM kɛ cɛ loc kä Juba, ɛ part of tëë peace deal coming in Salva Kiir. Derɛ how derɛ wul gɔaa di ko ba attack mi ɛ part of the government, ɛ first vice president. Kä bi secretary general mi kɛ party kɛɛliw bɛ ruac kut ni ku attack ram kɛɛl. What ŋu no̱o̱ŋ 1991 kiɛ tëë ji̱ tuɔɔk ko ji̱ koth thok kiɛ na tëë peace ŋu no̱o̱ŋ kɛ mɔ? Why? Ɛŋu ca la ni kɛ the current issue after the peace deal mi ɛ mal for sure. Kä kɔn diaal ruac a lat Peter Lambeth ti ni ŋuan ci kɛn dee nhɔk. The same thing cik mi a lat Riɛk Macar kɛn Taban ku jal kɛ thur Salva Kiir a wrong thing. Fair ci mi a lat Lambeth. So mi jɛn the only way ban political youth kɛ jɛ kä South Sudan ba dhɔl kɔn Junub ni ci kɔn mi dhɔl rodan kä rodan ba kɔn dhɔl kɔn diaal. Ɛn mi lat di a ji̱ Nuɛr lat di Nuɛr diaal. Ɛ image kä Nuɛr diaal mɛ ram mi lar wä cin thi̱n thimɛ naŋ thi̱n to ti thi̱n ko duŋ Nuɛr diaal. Image gaŋ kɛ tɛt. Community gaŋ kɛ tɛt. Alo, to be a good politician ni ciaŋ your opponent kä politics bi respect bi lan ruac mi gɔaa mi bɛ nhɔk. But ci bi lan ruac mi jiɛɛk mi ku damage ni jɛ kä bɛ jɛ damage ru. So cieŋ South Sudan derɛ dɛk piny but Nuɛr community derɛ dɛk piny. Lɛ nath nyin cieŋ a cieŋ a kin cɛ derɛ dɛk piny ɣöödi. Cakɔ Kuoth. South Sudan cakɔ ŋa? Kɛ bi kɔn ben kua kɛɛl cakɔ kɔn. Mi ca ji̱ kɛ ta̱m bi na däk piny derɛ däk piny ci mëë ci Sudan ci kɔn da̱k rɛw ci kɔn walk away kɛ South Sudan. That's why South Sudan end up ko dee da̱k. Sudan bɛ dee end up nyɔk bɛ dee da̱k rɛw. So mi human creation Ci ɛ la ɛ something mi anytime dee rɔ change. But Nuer community ɛ permanent. Daap ni kɔn ci kɔn caŋ ni jɛ jɛn ca kɔn. Politic mi pay tok. Ta̱a̱ Nuer mi wal ɛ mi ti thi̱n bi generation ben bɛ guɔ̱ɔ̱ri jɛ. So ɛn rat dɔ̱diɛn mi lät kä political. Mi wi̱i̱ ruac kä media ki ben mi lat i̱ ki ti against all the Nuer mi ce̱tkɛ ji̱. Ɛ rɔ. Raan gɔnɛ bi criticize ni jɛ professionally. Kɛ ruac mi gua mi ruac political. La lat kɛ ŋɔak. Ci too personal. Bi lɔc ji̱ tɛɛr kulɛ ja tɛth. Ba cu guic yɛn diaal kɛ rier ram kɛɛl ba cu dhɔl ni kɛ kiɛn. Ɛ rɔ. Yɛn Nuer diaal te kä Jubɛ. Te wä kɛ Gat Macar. Te kä Jubɛ te jekɛ. Tin te wä dɛɛrɔ. Ram kɛl ba ram kɛl. Wuni. Carɛ la gaat Nuɛri. Mɛ näk Nuɛri mɛ näk Lɔw kɛ ji̱ Kɛny kɛ ji̱ Fangak kä Bentiu. A wä everywhere. Lɛri yɛn. Ɛ lack of unity kä politics jɛ nak Nuɛri mɔ. Mi ŋäc yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ lät kɛ kui̱ South Sudan ku yɛn president country. Cia dee a busy ku yɛn a tɛŋ ro̱o̱dun. But dee yɛn busy guic nɛ yɛ kɛ wä cia ri gather ku why ŋu nak naath Murle rɛy Lɔw. Why ŋu nak naath Murle rɛy Ji̱kɛny rɛy Fangak nɛ ti thiek Murle. Ti kɔn ti yɛn ti gaat Nuɛri ŋuan rɛy kɛ ŋa̱t kä Juba ti dee ni. Any unit ti Nuɛri thin. Any gua̱a̱th ŋi̱i̱c kɛn a thin ti Nuɛri thin. How dee cieŋ mi destroy. Kä gaat Nuɛri kɛn tekɛ uniform. Wi̱i̱ mi̱eni kɛ kɛn kɛ represent South Sudan. Therefore mi riɛk to duɔ̱ɔ̱k mi beyond police authority dee kɛ lony dee kɛn dee kɛ deploy. Ɛn an dee riɛk tekɛ ji̱n dee ji̱n mi dak ciëŋdun di ruac. So cɛ gua kun nɛ kä politic. Bi na rut na attack. Ɛn point ɛn ɛn cäŋ ruac kä cɛn kä parliament. I don't think dee Nuɛr attack. Too personal. Dee attack ni is political view. Kɛ way mi gua mi bɛ respect before bɛ kɔr yɛn. That's based my own opinion. So image community kɛ la yɛ ram kɛl. Ci ka yɛn in ŋuan. Kä ram na duɔ yɛ ram tekɛ big position ci kɛ ji̱n point ji̱ lam bä ji̱n general secretary kɛ SPLM. Ci ti ta̱a̱ ji̱n number 3 kä South Sudan in case wo tëë ram dee kuäär mi nɛy diaal nhiam dee kɛ jiɛn. Ɛ ji̱n the next. Ɛ ji̱n symbol of the country. And also ji̱n symbol of the political party dunun ji̱n SPLM. Riɛk raan dun cia dee a tɛk ni kɛ dee tuɔɔk ni 1991 jɛ riɛk na nɛk. Salva Kiir mi jɛ Nuɛr nɛk ŋu kɛ ni mi lat. Salva Kiir mi jɛ Nuɛr nɛk kɛ na waŋ duel. Ni dhɔran kɔn ji̱ kɛn jɛ na nɛk kɛ ŋäci. Why ŋu kɛ ruac kɛ kui̱ dom ruac kɛ Riek Machar. Salva Kiir na nɛk ŋu ruac kɛ kui̱ Salva Kiir. Why Riek Machar? Ɛŋu ci ruac ni Dinka? Ji̱n di ruac on behalf of Nuɛr, Salva Kiir jɛ Nuɛr nɛk kɛ ji̱n di lat. Instead di lat Riek Machar. A lat kɛ rat diɛn mi ci Nuɛr. Mi tëëk ram tëëk evidence that Riek Machar jɛ na nɛk. Mi ci Salva Kiir kɛn John Garang. That's why ta̱a̱ kɛ low opinion kä Nuɛr ni tekɛ political tin tekɛ Juba. Ta̱a̱ kɛ low opinion kä naath kɛ thim kɛ naath. Mi thuɔ̱k kä Nuɛr thil ram kɛl mi la ri̱t kɛ bɛ na luɔk bi jiɛn kɛ riey nhial bo̱o̱r guɔ̱ɔ̱r ana nɛk thin tham nɛɛnɛ. Ta̱a̱ thil mi yal kä Nuɛr. Ca political riɛt ro̱o̱dun kɛ bi raan yio̱o̱k jek kiɛ bä lät bi keep kɛ bi yio̱o̱k jek. A jɛn wee ciɛn dun la̱thin yɛn diaal. Bɛ ram mi jiɛn kɛ yio̱o̱k kɛ mɛckɛ bɛ na kuɔth ciëëni. Cikɛ ni ti jiɛn rɛy lɔɔk tɛn wun na gat diaŋ nɛnɛ tëëk ɛ car wa gaŋ. What about the government? They need pay, tin pay graduate la den ŋu? La den ŋu? Ba bi go̱o̱r ni wun nɛnɛ ba mi no̱ŋ na kɛ kac. Ɛ kac ci ɣöö ba na bi daak, ba lɔ bi daak. And then bi gua̱n tɛɛr bi lat cu lat. Mi ti lɔ division kɛ bi thil unity kɛ kor. That is the politics. Ɛŋa kui̱c mɔ? Ɛŋa kui̱c mɔ? So yɛn gaat Nuɛr tin tekɛ South Sudan wal diɛl nɛy kɛ kui̱c kɛ ba Nuɛr support kɛ nak kɛ Murle mi te wandun. Kɛ yɛn bi̱i̱th kɛ ro̱dun kɛ kui̱ yɛn a moc kɛ bad image kui̱ yɛn Nuɛr yar. Completely wrong. Not good. Min ti lat ɛ wrong. Ɛ bad kä Nuɛr community nɛ diaal. Mi jɛ Riek Machar la Taban ɛ wrong kɛ kap kɛn thur Salva Kiir. Ɛ wrong. Min ti lat pɛr mi a la Taban kɛn Riek Machar. Pɛr kɛ yɛ. Kun mɔ kul min guic Salva Kiir mɔ kual kap la Kiir kɛ kiŋ. Ɛ gat da̱rɛ wä tëë jɛ juɔc raar kärɛw. Ci Riek Machar ca gat nɛk Salva Kiir, ca Nuɛri cuath dueli kɛ Salva Kiir kɛ da̱a̱ Riek Machar. Same thing to Taban. Kɛn in kual guic la symbol of community in term of politics tin ji̱ lut la ni thilot ti thiaat. Tu kam ni thurɛ ram ci ni kiɛn nɛk. Lat mɔ dara lat opposite mɛn jɛ lɔ Salva Kiir dara lat jɛn. There is no way mi dee vice president dara lat. Ni ɣän mi ɛn ta̱a̱ gua̱r Riek Machar dee just not my job. Ji̱n puɔ̱ny di lat kiɛ your secretary jɛn dee lat. Ji̱n mi keni lat la ji̱n min la di päl di wi̱i̱ la ji̱n di wi̱i̱ la di wi̱i̱ nɛn, not me. Di lat jɛ. Min ci lam bo̱th lat pɛr mi ca lat Taban Riek Machar. Ɛ image, ɛ bad image kɛn wɛr diaal. Ko you de a lot of topic ɛ ji̱ South Sudanese. A South Sudanese diaal kä social media. Kuini in one hurt. Whether ci di thin is hurting all Nuer. Min ca lat Taban kɛ Riek, mi ca lat lam bo̱th kɛn diaal ɛ bad image kɛn wɛr. Cɛ jɔɔc ko yɛn ni Nuer te di Juba yɛn diaal. Thim bia luɔ̱ŋ, thim bia luɔ̱ŋ a lɛn. Tham dee mi ku, tham kɛm dee kuäär go̱o̱r bɛ kuäär jek ku bi am ci rɛ jek go̱o̱r kuäär ba ci rɛ kɛp Nuäär mi jɛ. So mi ci peace cɛ ben la wi̱c cia te under Salva Kiir ca lo̱c jɔk. Ha, why bi yɛr attack nyɔk? Why ba ti ci tuɔɔk ni wal ba ba lat nyɔk? Kä wa ti nak kä peace. Riek Machar mi jɛ mi na nak. What about Salva Kiir kɛnɛ John Garang, ŋu kɛn lat ji̱ lam bo̱th, ŋu kɛn lat? Salva Kiir kɛnɛ John Garang mi ci kɛn na, ŋu kɛn lat, ŋu kɛn lat? So Riek Machar mi jɛ na nak. Thil Nuäär mi ŋäc jɛ Nuäär nak. Cɛ ja̱ŋ nak. Lack of principle ɛn ku Nuäär lɛ jiɛn kɔɔr jiɛn la jiɛn näk Nuäär mɔ. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti jɛ näk. Nakä ni Nuääri ɛ ja̱a̱ŋ kɛ leadership de min ku la beneficial kä diɛn kani. I know bi rat diɛn ben wun kɛ mi jiɛm bi Nuäär moc buar. Ciɛ lam kärɔ, ciɛ Taban kɛ Riek Machar kärɔ diɛn. Bi rat diɛn ben kɛ buar diɛn ci mëë duɔth guɛth ben mëë dan. La waŋ ni jɛn ciɛ dun ɛ wi̱i̱ too much kɛ nhök ti kɛ nɛy ti Nuäär thuk. Ciɛ duɔth mi lar mëë dan ɛ cɛ ben. Riek Machar iŋu gul ɛ political cɛ na jiök na kac nɔ a kɔn te 1 year. How about too much like this? Maybe te wun puc dɔŋ ca mɔ yio̱w ni ŋuam lɛn ni mɔ. Kiɛ bɛ na thiath kɔn Riek Machar. Mëë ci ben mëë change ben cɛ disappear cɛ loc kɛ gua̱a̱th mëë cɛ loc thin. Those people bikɛ na moc kɛ buar. Ci kɛn kɔn moc kɛ buar. Kɔn ric mɛ. Kɔn ric mɛ. Mi tëëk ram ŋot kɛ niɛn kɛ tëëk kɛ ɣöp kä nɛy ti ni cä kuɛn tin ni. Nɛy ti lɛt under Salva Kiir. Mi tëëk kɛ Nuäär, mi tëëk kɛ brain, mi tëëk kɛ lɔc. Ti kɛ ɣöp kä nɛy moc ni kɔn kɛ buar tin ni. Tin thok ni Nuääri kɛ nim di kɛ ŋa̱t kɛ leadership di ni kɛn tëëk mi lɛt kɛn mi ŋäc kɛn. Ma just a five dream. Nɛy ti ni lɛt kɛn ni disaster. Ɛ shameful. Mi lät kɛnɛ kɛ kui̱ Nuɛr diaal ba na dhɔl. Kä Nuɛr community thil cɛ tekɛ position like this. Kan mi nɛn wal kä ta̱a̱ Nuɛri. Kan mi nɛn kan mi jɛn the first time. Nuɛri, Nuɛri kɛ lat bi däman lat jɔɔr kan mi nɛn jɛn the first time bɛ liŋ Nuɛri bi na ya dhɔl kɛ. Jɛn the first time bɛ mi liŋ bɛ bi nɛn. Nuɛri ciɛŋ la li̱w kui̱ cuŋkä. Nuɛr cä loc kä mi cɛ lo̱k. Karɛ mi jɛ ben with the so-called politic and politician. I know politic. Yɛn gua̱ri kɛn mɔ kac kac. Bi raan lɛ la duŋdɛ la wä ji̱n kac politic ɛ kac kac. Ku mi ciɛ thuɔk ŋi̱i̱c jɛ ciɛ thuɔk bi lan jɛ yɛ thuɔk bi defend. Kä ŋi̱i̱c jɛ lɔcdu ciɛ thuɔk bi lar yɛ thuɔk. Mi ken mi ci bi lat impossible thing bi lar bɛ lat. Kä ŋa̱c kɛ jɛ kä ŋi̱i̱c jɛ ciɛ bi lɔŋ lɛni. Kac cä gɔaa ni ciɛ rɛ cak naath kä na cak rɔ bi na ji̱ ka̱a̱cni. Kac ba bi ŋi̱i̱cni jɛ raan cɛ cak la thuɔk. Ku dap ji̱ la ti kɛ image ti kɛ puɔ̱ny ti kɛ jɔw. Same thing ma lat di bɛ pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ jäl kɛ ji̱ ku bi lan thuɔk. Wuni politic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ilɛŋ li̱th nööŋɛ. Jɛn däk wi̱c muɔ̱ɔ̱n yieth na every country ku kac kac after kac. Kul kui̱ kɛnɛ diaal tɛnɛ ɛn ŋu ɛn governor ɛn ni county commissioner ɛn MP kä state ɛn MP kä federal. Ti lät ro̱diɛn kä bi kɛnɛ bi kac nɛnɛ. I̱ kuay yɛ represent. Ku na represent wal in fact riɛŋ ni ji̱n te ni ji̱n kɛ yio̱w thilɛ ni car thilɛ car thilɛ duel wal thilɛ duel gɔr kä insecurity is too much getting worse every minute. Kuay lɛ pɛy kɛ lät nuŋu mi ci lät nɔɔdu kä. Ku mi ji̱n MP kä wec mi tekɛ democracy mi tekɛ rule of law tekɛ constitution mi ca gɔr. Ba ji̱ dhil kuany kɛ election. Bi campaign cɛ ɣän mi kuany rɔɔdɛ kɛ state of Upper Nile kɛ governor kiɛ county commissioner kiɛ MP. Cɛn dee go̱r, ɛn cɛn dee go̱r dee a puɔ̱ny raan kɛ guäth tɔni. Cɛn dee nhɔk dee no. Ɛn ba kuany kɛ tɛt kɛ how they are puɔ̱ny on people dee kui̱cä. Thɔmɛ cɛn lar mi ŋäc kɛn a kuac kɛ how they left kɛ. But ɛn ba kɔn volunteer, ba kɔn ŋac. Ku raan guan bi kɔn volunteer ba kulɛ ŋac ko ci duɔm tɔt ciɛ la. Ca dee know from nowhere. It take a master degree, it take a PhD, i̱ ta kɛɛl kɔr gamɛ mɛ. No, ca go̱r nɔmɔ. So system te mi ci Riek Machar ma thin duŋ Salva Kiir. Mi tok na John Garang. A wrong system for South Sudan. Thil wec ni juɔc yɛ dee te ma la forget it. Lia mɛ luk mɛ bɛ na jɛn bi na bɛ South Sudan bɛ change bi na la di nɛ ko system mi jiɛk la nɛk na nɛk rodiɛn ko luk tha̱a̱ŋ na kiɛ luk majority jɛ. Ɛŋu luk ko bi na ba bi ruac kɛ democracy ko wudi wrong people ti kɛ top ci wec tok. That's why they don't like democracy. Thil kɛ brain diɛn. They don't have it in their culture. A rule of law. Ɛ yieth kɔn kɛ jɛ lap kun nɛ wec ba wec nɛni diaal banɛ wec bi kɔn ci South Sudan. Ciɛ democracy di mɛn mɛ görkɛ. Mi ci jɛ lap lo̱k ci kɔn walk away, ci kɔn bo̱o̱r kɛ South Sudan independent. That's why kɔn independent state. Before ba kɔn declare la a Republic of South Sudan. Run bäkɛl wut pɛl bäkɛl. Ca run baŋ thil ŋuɔ̱n mi ca gɔr. Ca kɛ kɛl. No constitution mi ca gɔr. Salva Kiir ir wec kɛ ŋu? You knew it, bi kui̱ jɛ a transitional constitution of South Sudan. Transitional a temporary. Absolute power ca kam Salva Kiir, jɛn kul kuacɛ kuanyɛ MP kä federal, MP kä state, county commissioner kä state, kä county ni, state county ni. Kuanyɛ kɛ ŋa̱t kɛ presidential decree. Presidential decree a dictatorship. Ko ba ram ca ŋäc a state ba wä kuany. Ram ca ŋäc kɛ county ba wä kuany. Ba wä nööŋ ni cuɛr mi gua̱n kac kɛ thil liŋ a naath. Ko ram mi nööŋ ni ciaŋ jɛ la guic mɛ ko bi jɔk bi ku lɛ kiip ko nööŋ kɛ decree. Kuany ji̱ kɛ presidential decree. So mi kuany ji̱ kɛ election kɛ wä bi campaign so hard kɛ run da̱ŋ rɛw kiɛ 1 year kiɛ 6 month. Bi dhil focus kä ji̱ state kä kiɛ county gua̱ kuany ji̱ thi̱n. Ku wat ŋu bi lat ɔ ci mi ana näk rɛy lɔɔkä kä dhol lɔɔkä tëë kuany kɛ kɛ election kä county lɔɔkä diaal. Dee kɛ tek kä ground right now cieŋ kɛ kɛ naath kä ni ya näk ni ya moc kɛ buɔɔt. Dee kɛ security improve, transportation dhol wal, dee kɛn busy ti ana lo̱k Juba ki ji̱ lo̱c kɛ Bor Town. Kiɛ kä county mi ti thi̱n mi ji̱n commissioner. Ci di ma lo̱c jɔk ku di ji̱n busy gua̱a̱th ɛn a näk thi̱n. Ku ji̱n job pay in kuay lɛ pay ji̱ ku ɛ ji̱n governor kiɛ ji̱n representative, MP kä parliament kiɛ bi kä state kiɛ bi kä county. Yɛn diaal di yɛn wä buɔy ana näk thi̱n. Ku kuany yɛ kɛ tet ku mi ken yɛ lat mu election ben mu muɔl kɛ next 2 years. Bi ŋa̱c kuany. That's why South Sudan mi tekɛ 64 tribe ku kɔn deserve ni democracy, rule of law, constitution mi ba demand mi ba car nɛ diaal kɛ one time, one time vote referendum. Ku constitution of South Sudan go̱r kɔn one time referendum bi na vote kɛ jɛ. Mi ci ca vote mi ca nhɔk nɛ diaal, which mean ba ci cɔl permanent constitution of the land. A jɛn ku la symbol of the country. A jɛn ku president la create. A jɛn ku president la produce. A jɛn a ŋa̱t produce state governor. All this kɛn diaal a good constitution. Kä land thilɛ jɛ kä South Sudan. We don't have it. That's why yieth na näk na kɛ rodiɛn. Wec mi tekɛ constitution, wec mi tekɛ law. I mean, wec mi tekɛ government. Tëëkɛ thok duëël mi one tribe cikɛ Murle bɛ jiɛɛn bɛ Nuɛri attack, bɛ Dinka nɔ attack, bɛ Nyuak nɔ attack. Ci mi jɛ kä Ethiopia. Ci mi jɛ kä Kenya. Ci mi jɛ kä Sudan. Ci mi jɛ kä Uganda. Ci mi jɛ kä Tanzania, kä Rwanda, kä Congo, Central Africa. Ci mi jɛ anywhere kä Africa. Di ci mi jɛ. Only in South Sudan ku thil government. Look at the so-called president of South Sudan. Jälɛ kɛ airline ŋa rɛy nhial Ethiopia, bɛ lɔ jal rɛy Rwanda, bɛ lɔ jal rɛy Kenya. Thilɛ mi cɔal presidential jet. Kä ti kɔn kɛ oil. Yo oil yo wuni. Cakɛ kual. Cakɛ da̱a̱k kä akani. Wec mi kuäär wec gɛɛth yɛ kɛ riey wec dädiɛn. Wec mi thil riey. Run wäärɛ wä thilɛ riey nhial. Thilɛ presidential jet. Nööŋ ni rɛy Uganda, rɛy Rwanda, rɛy Ethiopia. Wa i̱ gul gɛr rɛy jɛ. Wi̱c mi di yi cɔl ti kɔn government yɛn ni diaal a wä kä Juba ti ni ti government kɔ ɛ lar kɛ government. Kua gua ciöt ko gua ciöt bi youth nɔ ko jɛ just ko ɛ ciöt ni gua. In reality, meaningless. Thilɛ mi a thin mi lɛt. So kɔn ideality ni the only way ko dhɔran gɔaa. Wuni yɛn a lat bɛ nyɔk repeat ben a lat ni ciaŋ kɛn ŋaŋ a jɛ. Mi go̱r kɔn bi nyiŋ Nuɛɛr riɛk Nuɛɛr bɛ thuɔ̱k. Wuɔcni rɔ jiök nɛn tin ci kɔn moc kɛ buar tin te under Salva Kiir cuanɛ kɛ support. Thim kɛn nööŋ kɔn bi kɛn nööŋ ni disaster after disaster, disappointment after disappointment. Ti mi ruac a lat repeat lam bä. Min jɛ lat Taban kɛnɛ Riek Machar. Jal kɛ thur Salva Kiir. Ruac a lat kɛ kök ruɛ. You name them. Ɛn tamɛ cikɛ tekä Jubɛ kɛn diaal kɛn gat tëë lo̱k rɔ. Cikɛ yiëë, cikɛ mi nyieny. Tet kɛn tet ti ɣöö bi raan nyieny thilɛ jɛ. Kɛ bikɛ riam kɛn thilɛ jɛ. Ci rɔ duac mac kɛ mɛ thilɛ jɛ. How? Why bi rɔ lo̱k kä ti ka under control ram kɛlɛ cikɛ jiɛn thin. Ci rɔ thin. So community mi ca tok ni di jiɛk politic. Ko politic tok rɔ cieŋ. Ko system pa jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. To be a good politician, bi naŋ kɛ way ti kɛ nature dhɔrun. Ta̱a̱ nak community nyɛ bi naŋ politic jɛ. A jɛn the good way ko bi good politician. Ci dee mi ci dee tok kä community ni kiɛn kulo di mɛ, kulo dee mɛ ni dhɔrun. Kua ilɔ wä nhɔk kɔk naar ko bi lat kulo jek, bi lat kulo keep. South Sudan kɔn Nuɛri tëë di kɔn ben lat di kɔn kɔk kɛ position di kɔn lat go̱o̱r kɛ kɔk ni na ne kunɛ. Participation kɛ war ci kɔn ti thin kɛ tukdɛ amɛn guudɛ. Mi lat kɛ wunɛ nɛ bi nɛ tekɛ big post, bi nɛ bi ŋuan position kɛ based on war kɛ wɛ tɛn tɛr kor tɛ ram di kɔn lany nɛ dial tekɛ Jordan di kɔn ti nhiam. Di kan di kɛ ti jɔ di kɛ number 2. Di kɔn number 1. Cɛn kac ni mi participation kɛ war kɛ tɛr kor kɛ lɔc kɛ objective kɛ kor ba tɛr kɛ bi na yieth kɛ ci na bar kɛ no banɛ rɛk ma attack. Tam de kɔn lany Junub kɛ liw mi jɛ kɛ participation. Min ci thiat kɔn kul dhɔŋ ci nɛy buɔm buɔm tin gɔw de Nuɛr kul nööŋ nhial. Cikɛ liw cu duɔth ni thiat. Ku ŋäc ni ciaŋ mi wun a ko̱r la li̱w ni buɔ̱m buɔ̱m wun ni tin ŋäc kɛ ko̱r. Bi nɛy bi survive kiɛ ca nan dee bɛr kɛ nɛy thilɔt. Ben in cop ni wi̱c yɔɔk ku kɛn la rɔ ci nɛy kɛ jiɔ juc jiɛ kɛ la ruacni kɛn wee thiat ruacɛ. Ram tɛr ko̱r ca ruacɛ la ruacni thiat. Again the same kä South Sudan kä kɔn Nuɛri kɛn thiat di thilɔt ti ca ŋäc. Ci rɔ ji̱ kɛ la politician. Ca yi wä nööŋ kɛ window through ca yi wi̱r ji̱ kɛ kui̱. And then ba yi use against your own community. That's why ci big position ci jek. Ama tekɛ Nuerism mi ci ku kä South ca gɔr kä Jub, ci Jub ca gɔr ji̱ Jub. Ama tani ta Nuer mi wal kä good politician, kä politician kä gɔr ca gɔr kä Jub. Ku ca bi kɔk yio̱w, ca bi implement. I mean, ca bi implement. So ŋäc na rɔ̱diɛn. So image dan guic ni kɔn gan Nuɛri. Kual guic ni itini. Ite kɛ SPLM. Kä te under Salva Kiir. Muɔc kɛ ni kɔn buar after buar. Lo̱k kɛ rɔ̱diɛn. Ci jɛn ni kɔn, lo̱k din kɛ rɔ jɛn ni kɔn. Ku ɛn raan tëëkɛ nɛɛk kä Canada. Ɛn bɛ thin. Kɛ state bɛ thin. Tëëkɛ ciɛ man ba support. Mi kɛ politician ni. Ŋäc kɛn the language of politics. Wɛ lat kɛ ŋɔak. Ci na dee busy kä rɔ̱diɛn, ku na la attack. Ku na la attack. Ku na la attack. So, Mister SG kɛ SPLM, you are wrong. I think diri apology, diri lat Nuɛri. The same thing to Riek Machar kɛn Taban, you are deadly wrong. Di yɛn apologize. Kä gan Nuɛri ti ci di luc kä Salva Kiir, ram kɛl, wut kɛl ca gat da̱ŋ rɛw ca näk kɛ da̱ŋdun. Ciek kɛl ca gat da̱ŋ diɔ̱k ca näk kɛ da̱ŋdun. Ram kɛl ɛ disabled kɛ politic dun. Cɛ ciöt bi nyɔk jiäk. Ci wɛŋ dɛr wä cakɛ lɛl. Cakɛ bɛr kɛ mac. Ram kɛl a duel wal ŋɔth a bɔtdɛ kɛ kui̱c ko bi na yieth kɛ 2013 ko ca Salva Kiir cɛ kul, yini wa ci kul at kɛn kul at ca Nuɛr nɛk dɔr dɔr kɛl in. Mëë cup yɛn gat diaŋ ji̱n Taban yɛ Riɛk Macar lor yɛ Nuɛr community thil dap diɛn ci yɛ lor. Malakal, Bentiu, Bor Town mëë kapɛ kɛp Nuɛri kɛ ko̱r. Objective ɛ go̱r kɛ ba regime ba remove. Kɛn yɛn a la thuɔ̱k. Ca tekɛ plan kɛ ba Salva Kiir ba joc. Go̱r yɛn your way back into the system. Jɛn a gul yɛn lat. Jɛn a bi lat ka yun ni i̱ ca lar international community. A lo thilɛ ra ki East Africa thilɛ ra bol ba support. Kac ŋa lar mɔ. Ca gɔr kä ŋa̱t kä lɔ kä constitution in kä bylaw in dia guami. Te ram derɛ ciɛr kä social media guɔth mɛ bɛ lar guɔth mɛ kä IGAD country ca lar guɔth kä section mɛ. Mini gor kan mɛ nɛn. Thilɛ jɛ dɔŋ kia bay. Lies. What about Oromia, I mean, Oromia Revolution, OLS, Liberation Front? Lok gɛ kɛ Eritrea. Eritrea part of IGAD. Ŋu kɛ in duay mac. Ra boli Roman te agen ma less than a we te Asmara. Ŋu kɛn IGAD yiëë Asmara. Ku pɛl. TPLF ɛn tekɛ Tigray region. Luak yɛ Egypt kɛnɛ Sudan. Egypt kɛnɛ Sudan ci part of IGAD. Kac. Wuni kac cɛ gɔaa. Bana lat kac politician ko is lying, they lying after lying. Rebellion a business. Thil ram tekɛ wi̱i̱ liŋ kɔ dee lat bɛ stop. Only ni ŋuan kɛ mɛc. Ɛ kac. Kanɛ gɔr kä 21st century thil ra bol ba luɔk. Thilɛ jɛ. Ɛ kac. Ɛ kac inɔ. Ciɛ thɔk. So, ɛ ɣöödi kɛn gat mëë dan juɔk inɛ kɛ SPLM. So mëë ben na mëë ben kɛ ci cuk Addis go̱r kɛn way the back, the way to go back to the system. Thil yɛn kul guic ci kɛn go̱r bi kɛn ra boli. Ci Riɛk Macar cɛ go̱r ba loc kä buc cɛ ko̱r go̱r. Go̱r way bɛ loc jɔk bɛ kɔn bɛ jɛk. Mi ci loc jɔk ci kɔm den jɛk. That's it. A jɛn i̱ peace ben. Peace is finally come. Loc ji̱ kä kɔm ti run thin, run ba dɛk. Run ba dɛk. Anyway, so ma ladä ya buar after buar. Thur mɛ buar, Nuɛr mu kɛ Nuɛr ja dhɔl kɛ ni kiɛn. Ruac a lat ɛ SG, Peter Lamb, Secretary General of SPLM, ruac a lat ɛ very shocking. It's so bad. Pɛr kɛ ni thur Riɛk Macar kɛn Taban. Ku Salva Kiir ca kɛn diɛn nyuth yɛn na ci nɛ jɛ la you are Mister President, we back, tɛp luny the system. Kɔn nɛy ti yar Nuɛr kar ŋuɛn nɛy dee nhial kɛ mɛr dee kɛ wä wä. Ko nɛy dee gɔw cikɛ li̱w. Nɛy dee Nuɛr luɔk kiɛ luɔk ci duɔth thil luɔt cäŋ mɛr nhial kɛ nɛy dee nɛy mɔc na ba cäŋ mɛr nhial dee kɛ li̱w in diaal. Than a cikɛ dee an ci an dee wiɛɛr di na köök. Mi ken math kɔaŋ di math kɔaŋ cäŋ mi ko jɛn ti jɛk Nuɛr yɛ thuɔk. I don't even care about them. 'Cause they don't care about the Nuer. Ti kɛn moc riɛk kɛ kui̱diɛn. Ca ko̱r tɛr ɛ gaat Nuer, ca Nuer ben puɔl. Duundɛ loc kɛ ram ci na moc kɛ buar. Ram ci na näk. Cikɛ Nuer la ki mec mi jiɛk ɛn a dhɔl. Wuni. Ram mi ŋot guur politician. Mi guur guan kac kɛ. Wi̱i̱ dek bi jiɛk mi go̱o̱ri ji̱. Politic ɛ kac. Ci jɛn way of life. Ci jɛn way ci Kuoth kɔn cakɛ kɔn Nuɛri. Ci tëkdan. That's why kɔn guay nɛy ŋuan. Ko kac cɛ gɔaa. Right now, zigzagging like this. Ci cɛ gɔaa kä Nuɛr culture. Ci philosophy Nuɛri. Right down direct. Kɛ way yi nation kɔn cakɛ jɛ jɔc ji̱ ba lat jɛ luanɛ raan. Banɛ yiëë run, banɛ yiëë run, banɛ yiëë run. Jɛn way ci nation a ca ba thok ba lat. Ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ a ca cak kä nation riɛn ca cak la gua̱n kac kä, but kä ta̱a̱dan go̱o̱r kɔn thuɔ̱k. That's why politics, it ba very difficult kä Nuer community kɛ ba survive along. But the thing, but cɛ ma survive. Ku Tekɛ ci nation kɔn cakɛ jɛ. Other politics is not a good place. Kɛ Nuɛr community cɛ gɔaa kɔn. Ɛ wrong. That's why ji̱ ka̱a̱cni bikɛ jump to the top. Bi kɛn bi an ji̱ ɛn politician. Bi na ti identify. Bɛ ka̱a̱cni diaal bɛ kac from where ni am wini guut wɛni diaal kac after life. Bi ŋu ɛn cɛn kɛ bi liŋ mɛn guic ɛn mi tëë mi lat bɛ lɛ wa din bä lɛ bɛ tëë mi lat bɛ lɛ jiɛn. Ku cɛn tam mi weth kɛ kac. That's why thilɛ time bä weth kɛ te politician bä politician ben ba pa tet kiɛ ben a meeting. I don't, thilɛ time kui̱dɛ no more. We spend a lot of money. Kɔn support mɛ dan. USA, Canada, Australia. Nuɛr diaal te US and Canada, Australia. A lot of money ti ja contribute. Mɔ yɛ kɛ puɔ̱nikiɛn kɛ minɛ ni three or four puɔ̱ni kanikiɛn bi kɔn kɔk. We put a lot of money. Kɛn i̱ dee kɔn kam yio̱w kɛn diaal cikɛ riŋ i̱ Juba. Tam wä kam ni Salva Kiir jɛ la kiŋ. Ku rol i̱ yiath kuoth kä ro̱o̱diɛn ninɛ ku kɛn attack. Mi ti kɛ brain ji̱ Nuɛr mɔ ni kɔn ci dee mi ti we can never support them. Dee kɔn cuɔ̱ŋ thok duël an nakä Murle. Murle mɔ yɛ mɛ yɛ Salva Kiir ni wan diɛn thim lɛl kɛn. Ɛ mi ci ran yɔri kä. Ɛ thilɛ tam no ruacɛ mɔ cɛn mi riɛth thin. Ko dual raan ko dee ji̱ wec la duk ko mi ca ji̱ ko ruacɛ kɛ naath ko liŋ kɛ puɔ̱ni. Mi duali, how do you make, di change make mi duali? Change di make mi duali. Change make ji̱ ko ci dual kɛ any human mi tek ciök da̱r wä ciök ji̱. Ko buɔ̱m go̱r yɛ kɛ tɛt di ri go̱r mi tëëk buɔ̱m di buɔ̱m di nyɔ overthrow. Di yi la kan ko lat anything lat yɛ kɛ tɛt. Anything lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lat yɛ kɛ tɛt. Anything mi lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a human creation. La tëëk kɛ time bi yɛn bɛ cieŋ bɛ lɛ jiɛn. Think about the Ottoman Empire, all those, the Western Empire cikɛ jiɛn. Ta US la ben bä bɛ lɛ jiɛn kä US Empire bɛ wec dädiɛn. Iran Soviet Union ŋäc an dee joc, you know, British Empire, all this Roman Empire. Ɛ power la jiɛnɛ. US bɛ lɔ duɔth jɔk mɔl bɛ duɔth jɔk bɛ kɔn bɛ ŋa US tëëkɛ power bɛ jiɛn bɛ ram diɛn bɛ nhial. China is coming. It's coming soon. So ti dial a tëëkɛ tet. Kɔn ci kɔn bi guɔ̱ɔ̱r ni ku kɔn moc kɛ buar kɔn ga Nuɛr lɛm ni wɛŋ kɔn ci kɔn ni dit ti kɛ gaat ti kɛ high school ti kɛ university. Kulɛ bi kulɛ cɔl ram tɔl di. Ba kɔn cɔl ni dit. Inɛ nɛ kɛ yɛn young people kɛn ci ga too old. Cɔl ni ɛ grandpa mra yɛ mɛ ci nɛ lɛm ra ila dim. Ko tam riɛm ca kɛn grandpa. Ci na bi taban ci a grandpa ca na bi lɛ keep busy. Equal trust ni kɛ 34 years. Ŋu dee expect ram ci fail kɛ 34 years. So wake up. Ji̱n lɛni la ji̱n. Mɛn dee gɔaa kɛ Nuɛr cu guic Riɛk Macar Taban kiɛ nɛy ti kä Jubɛ. Mɛn dee gɔaa kɛ Nuɛr cɛ bä tuɔɔk kɛ nɛy ti kä Jubɛ. Mɛn mi gɔaa kɛ Nuɛr ben kɔn ni diaal te West kɛ ni diaal te ground kɛ Nuɛr land. Tin ku cuɔ̱ŋ kä Nuɛr defend. Mi ci kɔn mat la gaan Nuɛri kɛ system kɔn dɔɔni kɔn ila kɔn yieth kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn wee bi Nuɛr community bɛ rɔɔdɛ change. Yɛn gua̱a̱th political bɛ rɔɔdɛ change. So politics kɛ a lat kɛ ni yɛn dɔ dual ti cam jiɛc. Politics gɔaa kä ram tekɛ principle community kä. Mi ci rɔɔdɛ wuk kɛ politics ŋäcɛ something mi kua create ni yɛ kɛ tɛk. So tekɛ than in the delete, we don't need this kɔn diɛl kɛ nonsense. Right now ba lɛl nɛnɛ. So anyway, dee lar wun ni ti kɔn ko̱r kɛ Murle ni ciaŋ kiɛ breaking news ni tuɔɔk rɛy lɔkä. Yɛn Lɔw Nuɛr Ji̱kɛny kɔn Ji̱kɛny kɛ ji̱ Fangak bi Arlet. Murle cɛ jiɛɛn dhɔrɛ ka ja̱rɛ ruɔ̱ɔ̱p rɛy Ji̱kɛny, ja̱rɛ ruɔ̱ɔ̱p rɛy Lɔkä, ja̱rɛ ruɔ̱ɔ̱p rɛy Fangak. Anytime bä kɔn attack ku kɛn diɛl kɔn kɛ terrorist. Ci kɔn diɛl kɛ nɛy ti ba engage, kɔn engage kɛ ba kɛ nɛn kɛ lip kɛn kɔn. Mi ci kɔn wä, ci kɔn jiɛɛn. And then bikɛ röödin, bikɛ disappear, bi kɔn wäth jiɛn, kiɛ bikɛ disappear, bikɛ jiɛn, bikɛ ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p. And then yɔ bi kɛn lɔ ben kɛ jɔkdan ba gat ben attack, kɛ ŋäc kɛn ina jiɛn, kiɛ ci kɔn ran jɛ luny jɔk mi na ko̱r, kɛ ci kɔn rit, bi kɛn a nyɔk follow. So we are dealing with the terrorists. Ko terrorist la ja luɔ̱ŋ caap. So Murle ciɛ Murle alone. Murle ɛ Juba regime. Juba regime jɛn ku Murle support kuɛ supply kɛ ti nyuɔn. So ɛn a näk rɔ̱diɛn is then the best jɛn bi change nööŋ. Nak kɔn bi kɔn kɛ näk. So yɛn dhɔri lɔɔkä tin ca naŋ Gadiaŋ. Mɛ na nɛ politic. Ca mi bi yɛn a nhɔk ca kul create. Mi bi yɛn a nhɔk ca kul create. Ku ba yɛ mi yo $100 ti kɛn mi nɛ. That's why kuat kuɛn division rɛy lɔɔkä ku mun lɔw te Nuäär tek division. Yɛn wei bi Murle bɛ cop wi̱c kɛn regime bɛ cop. Through ŋa̱ni gaat Nuäär in tek regime. I̱ wä na naŋ Gadiaŋ i̱ ba car bä gaŋ. Where is the national army? Where is the state police? Ci lat ji̱ wec. Kui̱ lɔ gaŋ tetkun kɛ mɛckun, kun mɛckun gaŋ yɛro. Kä mëë nak yɛ Murle, where is the government? So division ca nöŋ rɛy lɔkä nɛmɔ division ca create. Ndɛ lɛ gaat Nuääri tin kui̱ wi̱diɛn. Ɛ kɛn dɔ̱ ca i̱ kam lat mi di̱i̱t. The long run bɛ wä guut ko dak ko destroy ni dhɔrun. Ku ni ji̱ ŋuan ji̱ kɛn the big picture ji̱ kɛn a guic. Kɛn ni than ni ji̱ ŋuan kɛn bɛ guic kɛ through emotion. Wa jɛ kɛ yothin bä nöŋ ni ci mari wa bä kuɔr jɛ bä ŋak bi kɔn kudɔŋ bi kɔn dhiec ba kɔn kam 500. Okay, next month bi kɔn tekɛ $2,000. Jɛn wa yɛ guic jɛ. That is the division. Ku ba yɛ mɔ kɛ interest mi nhɔk yɛn ɛ bi yɛn bi duŋ ju lathin. Bi Murle bi cua piece cɛ na bi näk. Cia jiɛn cia wä Gadiaŋ kɛ mɛc ca na bi ca cieŋ bi destroy. Duŋ ti yɛn thin ca na den näk. Do you know why cia wä kä Gadiaŋ? Kä do you know why ca na bi näk kä ŋa̱t kɛ dhɔr ca na bi näk cieŋ Murle? Wu Murle tëëkɛ liŋ kɛ Juba. Yɛn ba yɛ moc kɛ mɛ bi wi̱dun ko̱thin. Cik mi mɛ na yiër mi mɛ na yɛrɛ wä na näk. Yɛn maath di yɛn maath kä puak yɛn kä di yɛ go̱l. That's why ba yɛ moc mɔ nhɔk yɛn ku bi lɛt ku näk mɔ bi kuɔr jek. Payɛrɛ wä dee bi kurɛ wä jek. You know, ku diɔk kɛ pɛth diɔk, kur ŋuan kɛ pɛth ŋuan, pɛth di ku di dɔlɔ. Yɛn gaat ku kɛ mɛn ku daŋ rɔ dɔŋ bia cu ba yɛ moc yɛ wä dɔŋ. Wi̱dun jɛ ko̱r kä nɔmɔ ba cieŋ nyɔk destroy. That is the destroying of power kä Nuääri, power kä Lɔw Nuäär kua destroy, power kä ji̱ Pa̱nkä kua destroy, power kä ji̱ Kɛny. So wec nɛnɛ iden lɛt la tɔtɔni ti Nuääri, la ti Nuääri. Kɛ ni ca kɔk ni kui̱ wi̱diɛn ku bi dhɔrin destroy ci kɛn ŋäc. Ram kɛ lɔŋ derɛ kui̱c ba than in ŋäc kɛn. So be mindful. Guano banɛ car kɔr rijim kɛɛliw. Cuan guur ni Riɛk Taban ni diaal yala kɛn diaal cuan guur thim kɛlɛ ti kɔn. They are making their money. Kɛ cuɔ̱c Nuääri. Cikɛ lo̱c jɔk, cikɛ lät kɛn jek. So what? Ca kɔn jiök kɛn. Kuɔth support ku jiɛn mi go̱o̱ri ji̱ ci loc kä my to be a president, vice president. Taban duŋ kɛn kac dɔɔr cɛ dee cɛ vice president cɛ jek. Riɛk bä duŋ kɛn Nuääri cɛ support bä cɛ dee loc kä kɔm dee. Ca kɔn nyɔk pal pɛn. And then bä kɔn nyɔk guur kɛn ri la tɛr puɔth cɛ ni kiɛn. Lɛp waŋdu. Na ca lo̱k ni kɛ lo̱k kɛn na. How did na kuɔk ni ri ci na nhɔk? So ɛn cikɛ nɛy kɔ̱kiɛn, the only solution kä South Sudan through military, South Sudan ba change kɛ ko̱r. Puɔ̱ny mal kɛ thilɛ jɛ waste of time ca lat kɛ. Thilɛ dictator mi dee change kɛ peace. Mi ci riɛk wä kɛ peace. Nyuuth na kɛl ci rɔɔdɛ change. Ni di in dee jäl kɛ riɛk ca kɛ moc kɛ mɛ, ca kɛ moc kɛ yio̱w kɛp kɛ. Ŋi̱i̱cɛ ɛn thɛrɛ nɔ. Kä nɛy ti Riɛk Macar moc kɛ guɔ̱r mëëdan mëë tëë kɛ SPLM-IO, mëë tëë kɛ Bush, mëë tëë kɛ Nasir. Cikɛ loc ca guɔ̱rkiɛn ku kɛn ki ca ki ca naŋ guɔ̱rkiɛn kɛɛl. The answer is no. Peace ɛ tha̱a̱ny kɛ mi ti guɔ̱r kɛ SPLM, loc kɛ guɔ̱r ku. Mi guɔ̱r jɛ ku ci Riɛk kac dɔr, sorry. We are sorry about you. Nɛ mɛ ŋäc kɔn kɔn diaal. Ku pɛlɛ ni mɔ, the key point, the very important point. Ɣöö mi ci mal ben, ɛŋu pen ni dee ni Riɛk Macar ɣöö bi kamɛ kɛ kap kɛ yio̱w? Ŋu ci kɛn kap kɛ yio̱w? Kɛ kɛp ni Salva Kiir kɛ yio̱w. Ku mi kɛp Riɛk kɛ yio̱w kɛ Taban. Kua̱r Riɛk lat. Riɛk mi kɛp kɛ yio̱w, ɛn jɛ kɛ yio̱w, kap mi kɛp kɛ yio̱w. Kɛp ciek dee yio̱w mi kuɛ dee. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn lät kɛ office kɛ jɛ kɛɛl. Ɛŋu pen dee ni kɛ ɣöö bi kap kɛ yio̱w? Baba limɛ na kɛ yio̱w mi ti wat kä wɛth. Bi yɔt kɛ kɛn ma yaŋ ni war mi dee mi jal la thiɔŋ ni kɛ thilɛ war kɛnɛ kɛ jal in bi jal kɛn war. Gari ram mi ŋi̱eec kɛ National Army kä wa i̱ pi̱th ben. Kä lim ni naath thilɛ kuɛn ni cam ɛ lip raar in bieyni. Ɛ ji̱n bi lat ji̱ ram mɔ kä social media Riɛk Macar wek mal. Gari wen mal ɛn a bi ciɛn mi lat jɛ kä ciɛ thuɔk. I̱ ci mal jal thi̱n ji̱n puɔ̱ny ci dee tek buar ci dee tek riɛk. Di mal mɔ kɛ kac kä ciɛ thuɔk. Wek bi lat i̱ ci mal ben. Ci bi lat i̱ ci mal ben bi kɔn na understand bi kɔn ŋa̱c i̱ wek kari i̱ thuɔk bi ku lat i̱ mal jal thi̱n. Mal lɛ na ciɛn ko ba lar ci mal ben kä ciɛ thuɔk. Bi kɔn ŋa̱c all those things nɛy dee ci wek Riɛk Macar din kɛn ci kap kɛ yio̱w. So thilɛ nɛy näk naath Murle ci na bi attack. Thilɛ ram bi na attack in anywhere, thilɛ rebellion mi ŋuɔ̱n no more. And then bi cu lar ci mal ben. Kɛ tɔk diaal mi kɛn kɛ happen ɛ ŋäc jɛ jɛn the same thing getting worse more than before. Cu mal moc kɛ mi ciɛ thuɔk. Mal wɛt ala puɔ̱ny mal lɛ na ciɛn. Ca bi lar mi ciɛ thuɔk. So mal ku ba lar bɛ fa̱a̱r ku ti diaal bi kɛn kɔn lɛt kɛ thuɔk ba ku lo lar ci mal ben. Okay, yɛn ɛ diaal tɔni. Nɛ mɛ cɛ thuk, cɛ bi thuk. Kor kɔrɔ. A jɛn bi nɛ mɛ ciɛ nyɔ. So dee lar wä ci lɔcdɛ tɛth yɛn diaal. Ɛn banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. So mɛn di̱t ni jɛn wä banɛ ciɛn ɛn banɛ gaŋ. Ti diaal lat kɛ kä South Sudan kɛn diaal thilɛ kɛ ciëny dɔ̱diɛn bi lɔŋ ko̱r. Mi kɛn ko̱r kɛn ben, mi kɛn ko̱r ben. So thilɛ ciëny. So ɛn i̱ bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Nɛy ti Nuäärä ca bak mal cäŋ nath. Nɛy ti Nuäärä ca bak mal cäŋ nath. Ca bak mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Ca bak mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyɛr puɔl wä bol kɔ, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Jaŋ jiäk ŋa puɔt kɔ a duɔɔk, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Nuäär, Nuäär, ku mar Nuäär, jaŋ ni jaŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wä jiɛ, tak tuny ma nyaŋ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, ku mar Nuäär, jaŋ ni jaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wä jiɛ, tak tuny ma nyaŋ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, ku mar Nuäär, jaŋ ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛth ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ, la naŋ na tekä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛth ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ, la naŋ na tekä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär, cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär, cäŋ cia da̱w ma yɛn. Nuäär, Nuäär, wä marɛ Nuäär, cäŋ ni jaŋ Nuäär. Nuäär, Nuäär, wä marɛ Nuäär, cäŋ ni jaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wä jiɛ, tak tuny ma nyaŋ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, wä marɛ Nuäär, cäŋ ni jaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wä jiɛ, tak tuny ma nyaŋ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, wä marɛ Nuäär, cäŋ ni. Wi̱i̱ ben mi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɣɔw mäc ni gaŋ wä cieŋ Nuäär. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɣɔw mäc ni gaŋ wä cieŋ Nuäär. Tak ɣɔw ko̱r wä gaŋ wä cieŋ Nuäär, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ Nuäär. Tak ɣɔw ko̱r wä gaŋ wä cieŋ Nuäär, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ Nuäär. Nuäär, Nuäär, wä marɛ Nuäär, cäŋ ni jaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wä jiɛ, tak tuny ma nyaŋ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, wä marɛ Nuäär, cäŋ ni jaŋ Nuäär. Gat mac ma nyaŋ kɛ wä jiɛ, tak tony ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r ɛ Nuäär wä maar ɛ Nuäär, yɛn ni. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram mi cam yio̱w kɛ. Thilɛ jiɛc thilɛ ram mi cam yio̱w kɛ. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram mi cam yio̱w kɛ. Thilɛ jiɛc thilɛ ram mi cam yio̱w kɛ. Thilɛ tɛm thi̱n thilɛ ram mi mac go̱r kɛ. Thilɛ cap la nhɔk tëk nɛɛkɛ, yɛn jaŋdan ɛ wen. Thilɛ tɛm thi̱n thilɛ ram mi mac go̱r kɛ. Thilɛ cap la nhɔk tëk nɛɛkɛ, yɛn jaŋdan ɛ wen. Kɛ Nuääri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, yɛn mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal, yɛn la wa̱a̱ a kuɛn ɛ South. Nuääri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, yɛn mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal, yɛn la wa̱a̱ a kuɛn ɛ South. Wa̱a̱ rɛ Nuäär wä maar rɛ Nuäär, ciaŋ nɛy kɛ ciaŋ Nuäär. Gat mac ma nyaŋ kɛ wä jiɛ, tak tony ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Wa̱a̱ rɛ Nuäär wä maar rɛ Nuäär, ciaŋ nɛy kɛ ciaŋ Nuäär. Gat mac ma nyaŋ kɛ wä jiɛ, tak tony ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Wa̱a̱ rɛ Nuäär wä maar rɛ Nuäär, ciaŋ nɛy.